góða kvöldið og verið velkomin í fyrsta Marvel Rivals mót tölvulistans og bara fyrsta Marvel Rivals mótið á Íslandi. Ég heiti Óli og ætla að vera með ykkur í kvöld og með mér hann Rúnar, verður velkomin. Takk fyrir það og gaman að fá að vera með hérna í fyrsta Marvel Rivals mótinu þar sem að allir eru að prófa þetta í fyrsta skipti. Það eru allir að koma inn í þetta nýtt og það er bara ótrúlega spennandi. Það eru örfáir einstaklingar hjá okkur sem hafa tekið þátt í mótum yfir neti erlendis. Annars er þetta nýtt fyrir okkur öll, við sem erum hérna á tækninni, við sem erum að lýsa og bara við erum virkilega spennt. Þetta er í raun og bara nýtt yfir höfuð. Já, ég meina þetta er glænýr. Leikurinn kom út hvenær? Ég ætla ekki hérna að gera með fíbli. Nei, hérna seint á síðasta ári. November cirka. Hann er kannski 4 mánaða gamall. Já. Einhver sniður í chatinu sem að hérna. Það er ekki komið hálft ára allavega. Nei, það er ekki, alls ekki. Þannig að allt nýtt. Hérna erum við með bracketið svoleiðis eins og það lítur út, sjáum það hérna. Þetta var sítað, þessu var raðað eftir styrkleika. Að Reykvíkir eru settir efsta styrkleikaflokk, svo koma Valiant, Grindavík, Svalarnir og Fenrisúlfur og það er sá leikur sem við erum alveg að fara í núna, Svalarnir og Fenrisúlfur, fyrsti leikur. Hverjir fara í round 2 á móti Reykvíkum og hverjir fara niður í losers bracket af því þetta er tvöfaldur úrsláttur. Já, þú þarft að tapa 2 til þess að detta alveg út úr keppni. Já, þú færð 1 séns, þú færð 1 auka líf til þess að halda þér. Já, færð nefnilega 1 auka líf, þannig að eftir henni með 2 þegar þú byrja mót. Yes. Það má fara hægt á stað, en þá er eins gott að þú klikkir ekki eftir það. Já, það er svolítið vont að fara hægt á stað að því leyti að þú hefur bara 1 leik sem mátt fara hægt á stað, ekki 2. Já. Það er samt þröngu tímarami, sko. Já, og við ætlum að vona að leikmennirnir okkar séu nú orðnir heitir. Allan nægilega. Já. Það er erfitt að mæta í glænýtt mót og vera ekki tilbúin. Það gengur ekki. Nei. Og það er engin, eins og segi, það er, þú veist, 1 leikur, þú tapar honum bara 0-1 og ert ekki tilbúin og þá bara ertu á loka séns. Já, og þá ertu líka komin á það stig að þú bara annarkvort verður að rífa þig í gang og spila og vinna eða þú bara dettur alveg út móti. Já. Og það lákar það engum. Þetta er svona allt eða ekkert. Já, algjörlega. En við byrjum á leik einmitt Svalarnir og Fenrisúlf og þeim liðum er skipað af Svalarnir, þá er Funky Microwave fyrir liði, svo kemur Patrikur Máni, Eplasafi, Reportate, Bogahestur og Pugli. Og meðan Fenrisúlfur eru með Elvarno sem fyrir liða, Danny Dog og Hrútspung, Sigfusion, 20 Bet og Blitzbolt. Blitzbot, ekki bolt, bot. Það stendur bolt á skjalinu. Ok, ég skrifa bot, þannig að skiptir ekki máli. Já, spurning hvort að Danny geti hérna kveikt á hundinum í sínum mönnum, Mr. Dog. Já, það er sko, samkvæmt blaði eiga Svalarnir að vinna. Þeir eru hærra rankaðir í heild. Já, sem að nemur 17 + 16, 32 stigum af 5.000 mögulegum. Þannig að þetta er ekki mikill munur, en þó að þetta er gríðlega lítill munur. Já, og ef einhver af þeim voru að grænda rangt áðan, að þá eru þeir mögulega komnir ofar heldur en liðið. Þetta er bara svona þegar skráningu lauk, að þá leiti þetta svona út. Það er náttúrulega skráningu lauk í gærkvöldi og þá var allt sett niður á blað og allt sem við höfðum fyrir framan okkur og vorum að skrifa niður og punkta, það er allt frá því í gærkvöldi. Yes, upplýsingarna sem við höfum. Þannig að ef leikmenn ákveða að spila mikið eða ákveða fara að rífa sig í gang og verða betri fyrir mótið, þá gæti öll stigataflansöfur verið kolröng. Og hún geti verið orðið úrelt, það er alveg rétt. Þú veist, ef einn leikmaður tekur sér gott rönn og vinnur bara 30 leiki, og leikurinn er max hálftími, þannig að þetta er alveg hægt. 5-25 hver leikur og það eru svo margir að spila að það er ekkert Q-tími, engin Q-tími. Nei, þú bara ítir á start eða find match og þá er bara áður en þú færið upp tölu að telja hvað þú ert búin að bíða lengi, þá ertu farin í leik. Já, og gaman að nefna á það, koma inn á það, að þetta er map
random selection map map selection er random, þannig að það er alltaf, við veitum ekkert hvað map kemur, við veitum bara að það er ekki sama og mappið á undan. Já. Það kom ekki sama mappið 2 leiki í röð, en í hverjum einasta leik umferð þá er bara eitthvað mapp. Alltaf rúllað, þannig að liðin geta ekkert undirbúið einhver sérstætt möppi eða strategi á hverju mappi fyrir sig. Það er ekki eins og ef þú tapar ef að segjum sem svo að Fenrir tapir leiknum sínum og fari niður í losers bracketi, það er ekki þannig að þeir töpuðu fyrst, það er ekki þannig að þeir fá að velja hvað þeir spila. Nei, ekkert. Þannig að það er engin með neitt forskot á neitt. Nei, það er engin undirbúnari nema þá bara að hann sé góður á fleiri möppum. Já. Þannig að það eru allir á sömu hæð. Þetta er jafn leikvöllur. Já. Það er svo, getur komið, já. Eins mikið og við gátum gert hann jafnan, þá gerum við hann jafnan. Það er skemmtilegt. Mjög, algjörlega. Skemmtilegt fyrir alla. Förum örugglega alveg að detta inn í leik, en liðin eru ready, þá erum við bara komin, þá förum við bara inn í lobby. Alveg að detta inn. Já. Taka kannski fram að það eru hetjubönn. Þannig að þú getur komið í veg fyrir að leikmenn fá að spila ákveðnar hetjur. Já. Þannig að, og svona ef við ættum að gíska, þá myndum við halda Luna Snow, Wolverine, eitthvað svona. Strange, Magneto. Já, þetta eru svona hetjur sem maður ætti vona á að yrðu mögulega bannað. Þetta eru svona klassísku sökudólgarnir sem sem koma vel til greina. Ó, já. Hérna koma einmitt og sjáum það að Fenrisúlfur fær að byrja á að banna og þeir banna Storm sem hefur verið virkilega sterk núna. Sem ekki óvart. Alls ekki, og þá fá Svalarnir að banna á móti. Skemmtilegt að sjá hvort það verði mjög mikið bann á DPS-hetjum. Nei, Hulk, og þá fá þeir að verja einu hetju líka hjá sér sem að andstæðingarnir geta þá ekki bannað í sínu næsta banni. Eitthvað sem að þeir vilja... Já, eitthvað sem þeir vilja spila. Sem vilja vernda. Og eiginlega þurfa að spila upp á að láta restina virka. Já. Eða, svona, maður gerir ráð fyrir því. Já, undirbúningur þeirra hafi... já. Luna Snow. Þeir verja Luna Snow sem að kemur engum óvart. Nei, í raun ekki. Luna Snow var hetja og er hetja sem að ég og flestir örugglega áttu vona á að yrði bönnuð. Þannig að ef þú bannar hann ekki fyrsta... og Fenrisúlfur protect að vernda Wolverine. Þetta... hetja sem að þeir sem hafa spilað leikinn vita að er ekkert, getur verið erfiður við að eiga. Og svo banna Fenrisúlfur Star-Lord. Það er sömuleiðis hetja sem er mjög erfitt að díla við ef þú ert ekki með svona kjarna. Já. Ef þú ert ekki með kjarna þá er Star-Lord út allt. Hann er líka hann með dash sem er á mjög stuttu kúldáni. Og þú reloadar í hvert skipti sem þú notar það. Já, og þeir Dr. Strange banna doktorinn. Og þá út þetta mapp geta liðin, hvorugt liðið valið einu af þessum 4 hetjum sem að ef þú bannar hetju þá ertu ekki bara að gera það verkum að andstæðingur getur ekki spila hana, þá getur þú ekki heldur spila þá hetju. Hvorugt liðið getur spila þá hetju. Já. Og liðin eru svolítið á svipuðum áttum. Samt sem áður eru þau aðeins öðruvísi en frekar svipuð. Þannig að Fenrisúlfur eru með Magneto, Mantis og Namor, Luna Snow, Wolverine og Groot. Og Svalarnir eru með Rocket, Namor, Penny Parker, Groot, Lunu og Winter Soldier. Sem er svolítið, hvað ég var að segja, hann er svolítið áhættusamt. Eða sko, þegar hann virkar, þá, hvað með góður, hann virkar. En horfum líka á það, Svalarnir eru að taka Rocket með honum þar sem að hann getur fengið endalaust ammo. Hann þarf ekki að reloada. Já. Ég held að það verði game changer í liðinu hjá þeim. Það gæti skipt miklu máli og sömuleiðis bara er healing outputið hjá Rocket sömuleiðis virkilega sterkt. Setur mikið heal út. Sjáum það að þeir eru búinir að nota hérna strax Infinite Ammo sýnist mér
bogahestur. Hann líka hentu honum bara út. komin í 45% ult charge á Winter Soldier. Sem að Danny Dog alveg að deyja þarna, að fá healing frá þarna Sig Fusion eða Blitzbolt, tekur niður Pugli á grútunum á móti sér, virkilega vel gert þarna hjá honum. Svalarnir eru eilítið í undirtölu hérna og Peninsula verða núna að fara að reyna að nýta sér þetta eitthvað að komast inn einhvern veginn, en Penny Parker stendur bara þarna á punktunum og virðist ekki vera að taka mjög mikinn skada. Þeir eru ekki, Hrútspungur þarna tekur út Lúnu Snow og núna hýlið ekki eins mikið hjá svölunum þar sem að það eingöngu bogahesturinn eftir. Ekki að vera að taka mikinn skada þarna. Sjáum að Patrikur að setja út skada þarna og komið með ultimatið sitt. Blitzbolt svarar bara með Lúna ultinu og þeir taka fyrsta punktinn. Það var ekki mjög mikil fyrirstaða í svölunum þarna þessu sinni. Nei, og kannski frekar erfiður punktur að ætla að halda. Hann rosalega opinn að því leyti ef þú þarft að snerta punktinn, þá allt opið. Já, það er ekki veggir eða horn eða neitt, heldur þetta hringur og hann veggjarlaus. Já, og hann dó einmitt Pugli á grútinum mjög snemma sem að getur verið að breyta mappinu og myndi að setja veggina fyrir liðið sitt, en virkilega slæmt þarna fyrir hann að falla svona snemma. Sjáum að þeir eru komin aftur í nýja fætirna. Það eru mjög mikið ultimatum í boði hjá svölunum. Það eru 4 og 2 í viðbót á leiðinu. Spurning hvaða lið tekur í gikkin hérna á undan. Ætli vörðin reyningi bara að bregðast við. Mér finnst það líklegra. Þeir ætli ekki að líta inn allt í einu heldur að bregðast við þegar að en á sama tíma eru Fenrisúlur bara að íta kartir hérna hægt og rólega og lítil fyrirstaði í svölunum. Ég meina, það kemur út hérna út núna frá Rocket Raccoon. Spurning hvað þeir gera við það. Sig Fusion nota Mantis-ulti þarna til þess að svara. Og kemur eins og stór úrundana frá Danny Dog. Hrútspungur fylgir því eftir á Namor. Tekur út 4 þarna. Danny fylgir eftir og tekur út annan í viðbót og þetta eingöngu reporterið eftir á Lúnu þarna sýnist mér sem að reyna að sleppa og ætti nú að gera það. Lúna Þetta var rosalegt. Þetta kallar maður svo sannarlega að vinna saman. Team combo á... Þarna voru bara Hrútspungur og Danny búinir að stilla sér upp. Búinir að ákveða nákvæmlega hvað þeir að gera. Já, þetta var ekki handahóf skemmt þarna hjá þeim og Patrikur Máni fellur þarna fyrir alveg verðn að snemma. Og spurning hvort að Fenrisúlur ná að nýta sér þetta, íta bara hreinlega fastar inn hérna og Svalarnir eru bakka undan þeim. Sjáum það eru 2 út í boði hjá Fenrisúlur þegar Danny Dog reyndar fellur. 20 bættir voru mjög low, Funky Microwave setur útið sitt út þarna á Penny Parker og þeir ættu nú að vinna þennan fætt núna. Svalarnir hérðan af en reyndar tekur Elvarno út Funky Microwave. Kannski full brattur þarna að Funky Microwave með útið sitt. Spurning hvort að hann hafði mikla trú og kemur út útina núna frá Patriki Mána. Spurning hvað hann gerir, hann hitt eitthvað þarna en virðist ekki vera ná killinu til þess að fylgja því eftir. Kemur út núna frá Eklastafa, nær engum hins vegar. Sjáum að reportið búinn að setja út Lúnu úti þannig að það ætti enginn að vera að deyja í svölunum akkurat núna en þegar þeir segja það þá falla 2 þegar leið og úti klárast. Fenrisúlur líta vel út hérna, þeir eru með 3 pick, núna þurfa þeir að halda áfram. Bogahestur notar hendur últið sitt þarna, spurning hvort þetta hefði ekki verið besta tímasetningin þar sem að lið hans var nú þegar 2 færri en þeir Fenrisúlur eru alveg að vera komnir en þeir eru ekki með neitt ultimate og Pugli að fá grút ultimate. Reyndar fellur Eplastafið þarna á hörnu sér. 0,3 metrar eftir. Hrútspungur eiga virkilega góðan leik hérna á Namor. Bogahestur restar Pugli en þeir snerta ekki punktinn og Fenrisúlur ná alla leið með 3:26. Það er bara allt að gerast á sama tíma. Þetta svolítið virkuleikur, já. Svolítið, já, liðin eru einhvern veginn bara öll á fullu allan tíman og ég held að það sem hafi orðið svölunum pínu að falli þarna var bara að snerta punktinn. Já. Það vantaði aðeins það að bara stoppa punktinn. Ekkert endilega það að þú þurfir að vinna fætinn. Nei. En bara til þess að kaupa þér tíma og uppsetningu mögulega það að stoppa punktinn. Já. Af því þá ertu loksins komið með eitthvað pláss á mappinu. Og í raun og veru
var þetta fyrsta ránd allt saman spilað á hraða og tempói sem að Fenrisúlfur vildi að það væri og Svalandi voru svolítið að elta og náðu einhvern veginn aldrei að koma sér inn í leikinn og þegar það gerist að þá sjáum við svona rosalega stóran tímabanka eftir fyrsta ránd. Já, Fenrisúlfur spilaði bara sinn leik, sinn hraða, stiltu sér upp fyrir sín úl og Svalarnir áttu bara ekki svar við því. Nei. Þeir náðu ekki að steimpla sig út úr hraðanum hjá Fenrisúlf eða inn í hann. Já. En urðu bara undir. Og þetta er svolítið erfitt á defensið mitt. Þú verður stundum þarft ekki nema eitt stopp, alveg full stopp og þá getur þú komið þér aftur af stað og reynda að diktata leiknum aðeins. Þá er alltaf erfitt fyrir árásina að gera árás. Já. Þá er þú alltaf komin í uppsetningu sem þú vilt fylgja í. Sjáum við erum komin hérna aftur af stað. Áfram með Ríkjarfjöldarinn. Já. Patrik Jóhann, Sick Fusion tekur út Funky Microwave hérna mjög snemma og Svalarnir þurfa að bakka undan þeim, ekki gefa þeim of mikið útsérs. Þetta er bara að bakka hratt og vel, ekki þess að þeir voru orðnir einum færi svona snemma. Sjáum það að Reported og Bogahestur eru að hlaða upp þessi ultimate alveg ótrúlega hratt, sömuleiðis sem þetta Elvarn á hinum megin. Böggli hérna á Spiderman kominn í baklínuna en fer inn á Elvarn og tekur hann út snemma, virkilega vel gert þarna en sama tíma þá fellur Fitball Microwave. Það er allt í gangi, það eru 4 á móti 4 hérna, þetta er vinnabúl, reyndar fekk Fenrisúlfur hérna, nei, restið var hinum megin, Funky Microwave fellur aftur. Funky Microwave er búinn að deyja núna 3 svar á rúmri tæpri 1,5 mínútu og það er ekki eitthvað sem þú vilt fá frá tankinu þínum. Nei, þessi Venom virðist ekki alveg vera að virka. Eða bara Fenrisúlfur tilbúnir í hann og Sick Fusion og Blitzbolt eru þetta support-hetjur sem geta sett út mikinn skaða líka sömuleiðis og eru með sleep og freeze þannig að þeir geta hægt á honum. En var hann líka á skörðarskóðum sem Reported kemur út með ulti sitt þarna og eftir sömuleiðis til þess að verjast þessu grút út þegar fellur reyndar eplastafinn þarna. Þá kemur Patrikur Máni með ulti sitt, hittir hann einhvern. Ég sé það ekki, það sýnist hann ekki hafa náð að hitta neitt þarna og þarf að bakka út, nær ekki einu svona að halda lífi. 20 bett með 2 mjög flott kill þarna. Þá kemur Funky Microwave með ulti sitt á punktinum, Böggli tekur út Elvarno. Þá er þetta jafnt í liðum núna, ætti að vera. Og Sick Fusion tekur út Böggli, en þá eru 4 á 4. Árásinn á alltaf að vera með styttra lapp úr spánið, þannig að þetta ætti að vera að henda svölunum, en Fenrisúlfur virðist vera að ná að jafna sig. Kaupa sér tíma, þetta er duglega bara. Mikinn tíma og það er bara 1:20 eftir á klukkunni fyrir Svalana. Þeir þurfa að fara að halda áfram hérna. Mikið að lústa í boði. Þá fer Böggli inn með ultimatið nær engum að það vel gert hjá Sick Fusion að taka hann niður. Blitzbolt er enda fellur þannig að það er 5 á 5 og vantar bróðurhluta healsins frá Fenrisúlfur. Þá fellur Reported sömuleiðis. Funky Microwave er enda með 2. Kemur út eplastafi með ultið þarna. 20 bett sömuleiðis. Hrútspunkur eplastafi er enda lifandi á púltinum. Hrútspunkur er það sömuleiðis. Það virðist vera sem að Svalarnir séu að ná þessu þarna. Það er bara 20 bett eftir. Hann ætti ekki að ná að lifa lengi. Fer einhver annar inn á punktin eða hreinlega bíða. Mér sýnist þeir vera að stilla upp til þess að fara til þess að snerta punktin alveg rétt áður en að þeir ná að kappa hann alla leið. Og þarna kemur einmitt það touchið. Fer Sick Fusion einn inn á punkt og notar ultið sitt. Ultimate á Mantis þarna fellur undir snemma og þá nær enginn annar inn á punkt. Vel gert það hjá svölunum. Þeir náðu loksins fyrsta punktunum og núna er spurningum að fylgja þessu eftir. Hvernig gerir það? Já, Blitzbolt. Já, fellur reynda fyrir það en það ætti ekki að hafa of mikil áhrif á Svalana núna þar sem að þeir eru bara að íta payloadinu og Fenrisúlfur eiga langt lapp úr spán. Já, nefnilega núna kostar það sig meira til Fenrisúlfur falla heldur en Svalan. Já, algjörlega. Það er ekki fyrir á endanum á punktanum þegar það snýst við.
Kemur hérna út frá Reportate á Lúnu, ætti enginn að deyja núna þurfa þær að spila vel í kringum þetta. Kemur út sömuleiðis frá Bogahest, þeir ætla að ná einhverjum killum hérna, taka út báða turretuna frá Namor. Það er ekki nóg, þeir verða að fylgja þessu eftir. Rútspungur er að taka skada Blitzbolt, Elvarno sömuleiðis og þá svara Blitzbolt með útspilinu sínu og Fenrisúlfur reyna að snúa leiknum við. Namor út þarna frá Rútspungna, gerir hellinga skada og endar á því að taka út Reported og Eplastafa. Funky Microwave verður að bakka. Blitzbolt tekur út Patrik Mána, vel gert þarna og nú eru þeir komnir með stoppið mögulega Fenrisúlfur eða hvað. Funky hérna tekur út Blitzbolt, nær ekki að sleppa. Rútspungur ætti að taka hann út hérna eins og hann gerir. Og hér fáum við að sjá stoppið sem að Svölunum vantaði en Fenrisúlfur er að ná hérna á miðjum öðrum punkti. Það er alltaf einhverja punktir. Rútspungur tekur út Boga þarna. Mikill skaði að lenda á tönkum hjá Svölunum. Þeir eru báðir rosalega lágir og Boga er ekki lifandi til þess að halda þeim uppi. Pugli fellur. Reported verður að reyna að halda Funky Microwave og Eplastafa á lífi. Eplastafi er með ultimate. Reported sömuleiðis. Gætum verið að fara í síðasta fight hérna. Kemur út frá Bogahest og Reported sömuleiðis. Sigfusion svarar á Mantis. Danny Dog náði engum hérna með útslýðmyndinu sínu, náði mögulega neyða út Lúnúti frá Reported, ég sá það ekki. Eru fullt af útlum að koma, Eplastafi tekur út Blitzbolt, rosalega vel gert þarna. 20 bet tekur út Bogahest sömuleiðis, það eru 5-5. Eplastafi nær ekki killinu sem hann vildi þarna. 20 bet er rosalega lág á punktinum, kemur út ultimatið frá Rútspung. Þetta virðist vera að falla fyrir Svalana hérna en þeir þurfa að halda áfram að ná þessum killum sem þeir vantar upp á þannig að þeir sem eru að respawna hjá Fenrisúlfur komast ekki aftur inn. Nú erum við í overtime og það þarf bara að halda sér á punktinum. Já, við sjáum þarna stikan efst þegar hún tæmist að þá er tími Svalana liðinn, þeir verða að vera á punktinum þangað til þeir ná að fara alla leið á punkti B. Eplastafi mjög lágur hérna, Funky Microwave að taka mikinn skada, er að reyna að kontesta punktinu sömuleiðis en þeir eru bara svo taka mikinn skada. Danny Dog reyndar fellur, Sigfusion með risastórt Lúnúti-bytta þarna til þess að halda liðinu sínu lífi eftir að hafa mist eitt tank. Patrikur Máni fellur, þetta var ekki það sem að Svölunum vantaði. Spurning hvort að Pugli nær einum þarna, mjög vel gert, fer aftur út að nær ekki Rútspung, gerir hann virkilega lágan þarna samt. Bogahestur með ultimatið sitt á Raccoon og þeir eru að ná þessu sýnist mér. Sýnist það á öllu að þeir náðu að íta á þriðja punkti. Þá fá þeir 1,5 í viðbót. Það tók svo sannarlega sitt til þess að komast allarlega á þriðja. Ójá. Og hvorugt lið með einhvern banka af últum en svo allarnir aðeins hærri. Já, Prósentu. og Reported þá fremstur í flokki með ultimate á Lúnu. Og Lúna-ulti náttúrulega bara, ef þú ert með Lúna-ulti þá átt ekki ná að falla. Þá á enginn að deyja og Danny Dog er einmitt með Groot ultimate sem hann mun reyna og Reported mögulega bara er að bíða eftir að ultimate komið þarna út frá Danny Dog, veitur örugglega af því. Funky Microwave tekur út Rútspung með ultimatinu sínu. Elvarno búinn að skipta allir yfir á Mr. Fantastic til þess að reyna að vera aðeins meira tanki. Blitzbolt fellur. Patrikur Máni með risastórt út þarna á Winter Soldier tekur út 2 og nær á þriðja. 20 bet er að halda lífi ennþá en virðist ekki ná að lifa lengi. Reported þarna heldur sínu liði á lífi og gefur þeim smá damage boost. Það er samt hellingur af vegalengd sem að payloadið á eftir að fara ennþá. Þetta er alls ekki búið. Aðeins 15 sekundur á klukkunni eftir. Og út í boði fyrir Svalana næstu í 2. Fenrisúlfur með 3. Já, og bæði supportútin sem eru risastór. Namor og svo líka máli gleyma því. Já. Það er þetta engum í þetta skipti. Bogahestur setur út ultimatið sitt. Blitzbolt og Sigfusion nota bæði ultið sín á sama tíma. Danny Dog tekur út Pugli. Rútspungur er standandi á hækanandinu að bara algjörlega frjáls
að skjóta þarna niður, tekur út bogahest og bara hvergi nærri hættur. Rosalega lítil pressa á hann. Ójá, þeir eru allir að fylgjast með punktunum og töngunum og geta bara ekki gert neitt í Hrútspunkt sem var að ná enn öðru killinu. Og þetta það síðasta sem að gerist í þessu mappi og Fenrisúlfur kominn 1-0 yfir í þessari viðureign sem fyrstur í 2. Núna þurfa Fenrisúlfur bara að fá 1 stig yfir. Já. Þá hafa þeir lokað þessu. Hrútspunktur, mikilvægasti leikmaður þessa leiks eins og við sjáum hér. Funky Microwave í veitir honum harðast samkeppni þarna í öðru. Sjáum samt skaðatölunar. Það eru allir nema 2 eða 3 í 5 stafa tölu. Já. Já, Hrútspunktur grísleiksins. Já, með 51-4. Já, og 20 af þeim 51 voru final hit, þar sem hann gerir síðasta skaðan til þess að fella andstæðinginn. Já, þar sem hann klárar. Já, sem ótrúlega mikilvægt að vera með sjáum það að það 1 með 10 í liði Svalana, en það eru 3 í 2 stafa tölu hjá Fenrisúlf sem segir svolítið sögu leiksins í þessum tölum. Já, svona í heild sinni. Já. Sjáum samt að í liði Svalana sjáðu healing tölu. Healing outputið miklu meira. Já. En þegar skaðinn og killinn eru ekki til staðar, það verður að púsla þessu öllu saman. Já, þú verður að hafa eitthvað að velja. Þú getur ekki bara verið með mesta healingi heimi og síðan bara hitlið bara með miklu meiri skaða. Já, eða með mesta skaðan og ekki neitt healing. Það hvorugt gengur upp. En það sem mér finnst mjög gaman að sjá þarna Hero Bans. Já, þetta var svolítið bara það sem við spáðum fyrir. Já, eina var að við tókum ekki alveg til greina hvernig þeir geta bjargað þeim. Nei, já. Miðjunni, þeir banna 2 og halda 1. Og vernda 1. Já. Sem mjög mikilvægt til þess að passa upp á þitt og þitt lið. Það er allir með svona sinn þægindaramma og það verður bara að hafa það þannig. Já, og það eru alltaf einhverjar hetjur sem eru sterkari en aðrar og þá eru þær líklegri til þess að vera valdar í bann og þá er mikilvægt að einmitt vernda þær. Já, ég meina bara halda þessu algjörlega út af fyrir sig. Þú veist, fyrir sitt lið, halda sínu. Og já, núna erum við á leiðin í map 2. Við vitum ekki alveg hvaða map það kemur hérna upp eftir smá og þá fá leiðin að banna upp á nýtt. Spurning hvort að Svalarnir hugsa sér til þess að með Namor í þetta skiptið. Já, spurning. Þetta virkaði virkilega vel fyrir Fenrisúlf. Já, virkilega vel. Hrútspunktur var að fá rosalega mikið. Og sáum að þeir björguðu Wolverine. Já. Spilaðan 1 round. Ekki hitt. Nei, já. Spilaðu á attack en ekki defense. Já, ekki defense. Þannig að það er góð spurning þar hvort að þeir líka bara ákveða að bjarga Namor en ekki Wolverine. Já, það getur vel verið. Því að það er spurning hvort að Svalarnir hafi verið búin að undirbúa sig fyrir Wolverine. Já. Wolverine er alltaf bara gríðarlega sterk hetja núna og þá áttu Svalarnir kannski bara vona á því að honum yrði haldið fyrir eða slíkt og hafi þá bara undirbúið sig fyrir það að countera hann. Já. Kom í veg fyrir að hann fái það sem hann þarf að fá til þess að virka. En við getum haldið áfram að spökulera endalaust en förum bara í næsta map ef að liðin eru tilbúin. Liðin eru ekki alveg tilbúin, það er eitthvað, þau eru smá smá fiffir í. Spurning hvort að Svalarnir séu eitthvað að reyna að endursetja upp sína taktík, eitthvað að breyta aðeins til. Já, spurning hvort þeir vilja bara líta yfir vörnina. Já. Þú veist, þeim gekk ekki træðilega á attackinu. Nei. Þeir komist alla leið á 3. punkt, næstu í alla leið, það munaði, ég veit ekki, 10 metrum eða eitthvað. Já. Þannig að þeir voru alveg að loka metrunum. En vörninu þeirra bara stóð ekki fyrir sínu. Nei, þeir svolítið... Fenrisúlfur komst þarna alla leið með 3 mínútur og 26 sekundur. Já, þeir svolítið brotnuðu niður hérna í vörninni og eiginlega veittu voðalega litla fyrirstöðu fyrir Fenrisúlf. Þeir einhvern veginn veittu fyrirstöðuna þarna á 1. punktinum og svo féll vörnin þar og hún bara byggði sig aldrei upp aftur. Hún bara hélt áfram að verða undir. Nei, við fengu ekki eins og tölum sem
menn leikurinn var í gangi, þetta stopp. Já, þetta eina stopp, sem þarf til þess að koma þér bara og koma þér fyrir. Já, og þá getur þú farið að stjórna leiknum með þínum ultimatum í staðinn fyrir að vera alltaf að leika af andstæðingnum, heldur reyna spila þinn leik. Já. Þetta er svona þar sem við höfum mest verið með Overwatch, sem gengur út á það sama. Já, svipað. Þetta er bara að þú spila þinn leik á þínum hraða eins og þú vilt hann. Ef að það virkar ekki, þá þarf það að skoða eitthvað annað. Já. En ef það virkar, þá áttu aldrei að breyta því. Nei, alls ekki. Ef andstæðingurinn nær ekki að búa til svar, þá bara... Þá heldur þú bara áfram að valda yfir hann. Já, það er bara það einfalt. Já. Það er ekki flóknari það að spila þennan töluleik. Nei. En ég held að það sé bara alltaf verða reddi. Alltaf verða reddi og þá bara erum við á leiðin inn og við fáum þá að sjá rétt innan skams hvaða mapp verður fyrir valinu. Það sem að þetta eins og við komum inn á áður og munum koma inn á oftar í útsendingunni, þá er möppin öll handaofskend valin og það er enginn sem fara að velja neitt og það er enginn, já, við vitum ekkert hvaða möpp, þetta er bara höfum enga hugmynd en núna fáum við að sjá það og það er Hall of Dialia. Já, og það er Convergence sem er sama game mode og fyrsta mappið, þar sem að þú þarft að ná punktinum og svo þarftu að íta payloadinu 2 punkta eftir það. Fyrir þá sem hafa spilað Overwatch þá heitir það Hybrid. Já. Svona ef það gefur ykkur einhverja tengingu. En þá erum við komin aftur í skemmtilegsta partinn af mínum mati. Það er að sjá hvað fólk bannar. Já, þetta er mjög áhugavert. Ég elska þennan part. Það er, sjáum líka hvað fólk kannski vill velja. Það er búið að banna Star-Lord. Það eru Fenrisólus sem að banna Star-Lord aftur. Sáum það áðan líka. Og Wolverine. Búið að banna Wolverine núna. Hann er ekki verndaður eins og í fyrir umferð. Nei, þeir ætla ekki að lenda á móti honum núna. Þeim leittist hann greinilega eitthvað. Já, fannst hann erfiður en sko Namor. Við vorum að tala um það. Já, og núna venda Fenrisólfur, Doctor Strange, já. Þetta er svolítið öfugt fyrir það sem var áðan. Alveg við, nema Star-Lord er eini. Storm var bönnuð áðan en núna er henni bjargað. Doctor Strange var bannaður áðan en núna er honum bjargað. Já, Wolverine var bjargað og nú er hann bannaður. Já, en Star-Lord einmitt bara heiti sem fær ekki að spila greinilega. Groot. Ekki eitthvað sem ég átti með endilega vona. Ekki frá Fenrisólf allavega. Þeir voru að spila Groot. Og hann var að gera virkilega gott mót. Ég átti frekar vona því að sko svalarnir myndu bannan þar sem að þeir áttu erfitt með að díla við banna. Og þeir voru sjálfir að spila Magneto og Venom. Já, sjáum hvað. Og það er Hulk aftur. Það á ekki að spila Hulk í þessum. Greinilega mikið hattar í bili. Já, allavega milli þessara tveggja liða. Þá er hann ekki í upphaldi. Svolítið svipað line-up áðan nema hvaða eplasefi er komin á Storm. Já, og Pugly er á Doctor Strange. Já, Doctor Strange komin inn í leikinn. Já. Sem að bæði lið spila núna Doctor Strange. Já, og Storm. Sjáum það fyrst að Luna Snow var ekki bönnuð, þá er hún valin báðum megin þar sem hún er einfallega sterkasti strategist í leiknum. Svolítið spesk og munurinn á milli liða núna sem að er aftur náttúrulega Namor og Winter Soldier og síðan er það sko seinni strategist þar sem að Rocket Raccoon og Mantis. Já, Mantis ekki mikið spiluð þegar hún komin ekki svona level eitthvað. Alls ekki, hún er ekki verið mjög vinsæl, hún er það hefur til dæmis held ég fáir haft fyrir því að banna hana í mótum hérna úti. Nei, alls ekki, það hefur ekki þurft en á meðan að Luna Snow er eiginlega bara alltaf bönnuð. Já. Þú færði eiginlega ekki tíma til þess að bjarga henni. Nei. En sjáum hvað liðin gera nú. Fenrisólfur byrja á sókninni rétt eins og í fyrsta mappi. Þeir eru að nota teleport hérna frá Danny Dog, koma sér fyrir hérna á bakvið á.
Þeir voru nú virtust vera að búast við þessu eitthvað aðeins. Sjáum að Eklas að vera að setja inn rosalega mikil skada með því að einfallega skjóta inn í herbyggi þar sem allir Peninsúlarnir er komin hálfa leið í útimitið sitt þarna. Spurning hvort að Peninsúlu sé nokkuð að pæla í því. Þetta að gerast mjög hratt hérna. Mikill skadi sem að fara niður á Peninsúlu. Þeir eru allir hálfir nánast nema Secfusion. Blitzbolt og Secfusion eru að reyna að híla þá upp á meðan að Svalarnir eru bara að halda áfram að labba og að komast bara hérna ágætlega vel fyrir á punktinum og að raun og vera að íta Peninsúlu á punktinum og endur á því að Eklas tekur út Elvarn og þetta var pikið sitt upp 20 bett orðin mjög lág þarna. Að reyna að lifa, nærði ekki. Patrik og Máni tekur hann niður, vel gert. Patrik og Máni með annan, mjög vel gert þarna hjá hann, tekur út hlúðspunkt og þá eru sportarnir eða starfðinshúsnir báðir þarna alveg til niðar að reyna að halda hver öðrum á lífi. Spurning hvort þið séu einfallega að fresta því sem að er að fara að gera hvort þið og þeir falla og þá ætti punkturinn að fara. Nei, þeir voru, Svalarnir auðvitað eru á. Þeir eru að vernda. Já, þeir eru að vernda. En þá sjáum til dæmis bara horfum á Storm í báðum liðum. Eplasafi 0-2 kominn bara með ultið. Hann er búinn að vera með hann held ég í 15 sekundur eða eitthvað. Já. Á meðan Elvarno er bara komin í 70%. Já. Sjáum að hrútspunkur gafst upp á Namor sem að virkaði vel bara náðan, komin á Hella. Storm mögulega valdurinn. Já, þar sem að Hella er auðvitað hittan og Storm er auðvitað bara fljóðutum alltaf. Kemur út núna frá Benki Mækra og fyrst úti og Boga eftir fylgir eftir. Aftur nota Peninsúlu báði supportutinn sín, þarna Blitzbolt og Secfusion. Spurning hvort þeir verið refsað fyrir það í þetta skipti þar sem að hrútspunkur fellur. Og Patrik og Máni er endurlífgaður þarna við hjá Stölunum þannig að þeir eru strax á móti 5. Þeir eru að koma að funda útlum en flest öll killin eru að falla fyrir Stölunum þarna. Peninsúlur eiga hreinlega ekki svör við því sem er að gerast. Nota þarna 3 ultimate Peninsúlur fá lítið sem ekkert fyrir það, einstakar kill en það bara er ekki nóg. En sko útbanginn núna í höndum Peninsúls. Þeir eru með, já. Það 3 að verða komin þar á meðan Svalarnir eru 2 og ekki nálægt öðru. Og í raun og veru hafa Svalarnir ekkert svar við stormúltinu frá Elvarno sem hann gæti. Og bara ekkert svar við neina og svona. Nei. Þeir eiga ekki supporter. Og Patrik og Máni tekur bara út 2. Elvarno er virkilega lóg hérna. Er búinn að íta á ultimate-takkan sinn sýnist mér hérna. Er ekki að ná nær einum reportate. Og Elvarno tekur út Boga hægstærundar líka þannig að það eru 2 fallnir og engin strategistar eftir hjá Spölunum. Spurning hvort að Peninsúlu geta nýtt sér þetta eitthvað og halda áfram að íta inn. Kemur út þarna frá Patrik og Mána, tekur út 2. Ítir á útið sitt í 3. skiptið, ítir á útið sitt í 4. skiptið þarna. Danny Dog er að reyna að vera með skjöldin uppi, hittir ekki hrútspunkt þarna en kemst ekki út lifandi í þetta skiptið. Hrútspunkur kominn á Moon Knight. Virkilega sterkur duelisti sem að... Eitt sterkasti duelistin eins og ég. Og engin fá hero í leiknum sem eru jafn fljót að byggja upp útimitið sitt eins og sjáum þarna. Hrútspunkur er komið með það nú þegar. Kemur út og lokar þarna niður fyrir Svalana það þeir þurft að bakka út í gegnum þetta. Kemur sér þetta fyrir inn á Boga til þess að bakka út. En Benki Mækra og Patrik og Máni með sitt kort byggja og Danny Dog tekur út 2 þarna núna með ultimatinu sínu á Dr. Strange. Virkilega vel gert. Spurning hvort að þetta ná að snúast við en þeir eru ekki enda konir með tikk á puntinu og 2 falla í viðbót og Danny Dog einfaldlega verður að bakka og Svalarnir eru hreinlega að svara því sem að Peninsúlu voru að gera. Þetta er nákvæmlega kannski það sem við vorum að vonast eftir frá þeim eftir þetta fyrsta map. Eina sem ég hef að segja er að þetta var bara svolítið svalt. Þetta var ótrúlega svalt. Þetta var gríðarlega svalt. En minna, Svalarnir tóku bara allt sem þeir gerðu vitlaust í fyrra mapinu og sneriðu við. Og fóru að gera það rétt. Spurning hvort að sko Stormpickið og Dr. Strange hafi bara breytt öllu. Gæti verið að það hafi haft meiri áhrif á það heldur en við vissum fyrir. Já, mögulega Eplasafi og Pugli þarna með sínar hetjur loksins. Já. Kannski vorum við að horfa á Pugli spila, þú veist, Groot
eða... Nei, hann var reyndar á... Nei, á Spiderman. Já, hann var á Hann Dúli. var Spiderman og það kannski bara ekkert hans. Nei, það geti verið. Það var kannski bara að reyna að klóra í bakkan á eitthvað sem hann hefur aldrei verið eitthvað þægilegur á. Og Eplasafi sömuleiðis sem var á Magneto komin á storm núna og að standa sig virkilega vel. Já, sjáum einmitt, Eplasafi hefur haldið sér reyndar samt með sko Projectile. Já. Hann er greinilega ekki mikið í hitkanninum en Funky Microwave núna á Venom. Já, sem var ekki að ganga vel. Nei, það var ekki áðan. Ekkert sérstaklega gott fyrir á og núna reyndar mögulega hendara betur þar sem að þeir ætla bara að íta inn á punktinn og ekki gefa hann aftur. Já, þetta byggist bara hjá þeim núna. Þeir ætla með þess að bara senda þetta alla leiða inn með TP. Já, þetta á ekki að vera nema bara mínútan. Við ætlum bara, þetta á að valta yfir þetta núna með þeim sem að þeir eru að spila. Það svona reyndarlega góða staðsetningu fyrir á móti þessum. Það er mjög eins og þeir hafi verið að búast við því mögulega. Sjáum að hreiðri þarna hjá 20 bettir loksins að falla núna. Högli tekur út 20 bett. 20 bettir reyndar restaður af Blitzbolt þarna á Deacon. Sáum það reyndar Högli fellur fyrir Elvarno. Þetta er fínt og núna eru Svalarnir komin í svolítið erfiða stöðu. Þurfa að bakka þarna fyrir aftan þá. Elvarno. Algjörlega eitt síns liðs þarna upp á hægrandu. Leysir að þið niður þarna Eplasafa á Storm. Engin pressa. Og nú er Rocket og einhver einn annar í liði Svala fastir þarna einhvers staðar á bakvið og eru algjörlega skortnir frá sínu liði. Rocket og er ekki Patrekur á gott ef ekki. Á Winterfell. Funky Microwave verður að bakka út núna, notar sitt til þess að reyna að halda sér á lífi í þessu slag við Danny Dog. En sjáum það að Punisherinn þarna frá Hrútspunkt Elvarno segir, að gera ótrúlega mikið upp á hægrandinu og alveg og sömuleiðis til Hrútspunktur að ná helling hérna núna. Reported kemur tilbaka með Deacon frá koma út helling af útum hérna frá báðum liðum. Þetta algjörlega að fara sitt hvað. Þetta tveir á móti þremur hérna eftir, skýnist mér. Funky Microwave tekur út Blitzbolt. Danny Dog rosalega lár þarna inn í útinu hjá Reported og ætti ekki að deyja. 20 betur komin aftur á Penny Parker. Það kemur út útið frá Elvarno. Og Funky Microwave verður að bakka. Reported kemst hann út lifandi. Ég ekki viss. Jú, gerir það og 20 bet fellur, fer aðeins of framalega þarna. Aðeins of hungraður kannski í killið og skilur liðið sitt eftir 6-5 fyrir... Já, refsað svolítið fyrir að íta bara sko metranum of langt. Já, og Elvarno sömuleiðis kemst ekki út þarna frá Eplasafa og nú komin 2 pikk hjá Svölunum og þeir verða að nýta sér þetta með að fylgja þessu eftir. Sefusion kemur með Mantis út í þarna, tekur út Eplasafa sömuleiðis. Þetta getur verið byrjunin af stoppinu sem að Fenrisúlfur þarf. Það lítur út fyrir að vera þannig bara. Kemur út þarna frá Högli nær 2, ég veit samt ekki með þetta. Ég held að tímfætið hafi verið tapað áður en að hann ítti á kúttakan í þetta skipti. Hrútspungur hérna, skipta hitju einu þannig með hann. Já, komin yfir á Psylocke og búin að byggja sér upp ult sem getur verið stórt fyrir síðasta fætt þar sem að svo sem eru að detta í 4 ult af Svölunum. Já, ég meina 30 sekundur. Það þeir verða bara að drífa sig. Já. Ef þeir ætla að ná einhverju, þá bara dögðið að drefa. Og það TP beint á punkti hérna sýnist mér frá Högli. Og þeir laupa allir í gegn núna. Eplasafi kemur með stormúti, fer á baklínuna þarna hjá Fenrisúlfur, tekur út einn, Hrútspungur sömuleiðis tekur út einn. Þetta Fenrisúlfur eru full mannar, menn Svölunum vantar ennþá 2. Þeir eru 4 á móti 6 þegar Danny Dog tekur út Eplasafa og þá eru 3 eftir hjá Svölunum og þetta virðist vera að enda hérna og við fáum draw í fyrsta leik og í öðru mappi
Þú veist, þessi leikur að gefa okkur allt sem við gætum mögulega beðið Já. Það bara frá spennandi möppum yfir í nagla bítara. Alveg Út í 1. Og staðan ennþá 1-0. Já, staðan ennþá 1-0 og við erum á leiðinni í 3. Við spilum 8 mínútna leik. Já. Og við erum ennþá í sömu stöðu og við vorum fyrir 8-10 mínútum. Nei, en það sem að kannski verst að segja að það stígandi í liði Svala eftir... Já, rifur sér svolítið í gang. Já, eftir svona ekki góða byrjun. Svolítið svona, já. Sjáum líka bara, þú veist, Eplasafið hana á Storm. Já, fékk að spila sína hetju og það var bara það. Já, og hann MVP. Já, og bæði lið kannski svolítið bara. Já. Þú veist, þá við enduðum í jafntefli á þessu mappi. Já. Ég hugsa, núna fari fólk að hugsa út í, já, býtu, hvaða hetju voru í fyrirleiknum sem voru bannaðir en ekki núna? Algjörlega. Af hverju unnum við áðan og töpum við núna? Af hverju töpum við áðan og jafntefli núna? Algjörlega. Núna erum við komin í svona, hvað maður að segja? Nú fer svo kannski smá hugarleikfimi í gang hjá báðum liðum hvaða taktík þeir noti. Þannig að í fyrri umferðinni vorum við með Doctor Strange bannaðan, Hulk bannaðan, Wolverine var bjargað. Já. En svo var Wolverine bannaður í seinna mappinu og Doctor Strange kom inn. Já. Storm kom líka inn. Já, bæði lið með Doctor Strange og... En núna fer maður samt svolítið að hugsa, af hverju eru fenrisúlur að banna Star-Lord svona mikið? Ætli þeir fari núna að breyta því? Ætli þeir viti eitthvað sem við vitum ekki lið fenrisúl? Já, ég er að segja það. Já. Af hverju ég sé allavega ekki miðað við þessi tvömu ástæðu fyrir að banna Star-Lord? Nei. Sérstaklega ekki eftir seinna mappi. Þú veist, Svalarnir greinilega þægilegir á Storm. Já. Og á Doctor Strange. Já. Vinna mikið með teleportið og vinna mikið með Storm últið sjálft. Ójá, og Storm Eplasafi var að... Það greinilega uppsetning í gangi í kringum þessar hetjur. Algjörlega. En af hverju þá Star-Lord þarna bannaður í bæði skiptin? Er það bara því að Fenrisúlur þolir ekki spila mótið? Það er möguleiki. Við svo sem erum að renna mjög blind í þetta, við vitum ekki... Nei, ég er að koma með svona smá brainstorm. Já, þetta eru góðar, fínir punktar. Ég nefnilega minnst að pínu skrítið af hverju, þú veist, af því að þeir ákváðu að breyta til bannpicks. Já, snúðu svo algjörlega við. Af hverju ekki þá að breyta Star-Lord líka? Já. Þú veist, þeir höfðu í raun og veru engu að tapa, af því að þeir hefðu ekki alltaf getað látið leikinn fara í 1-1, banna síðan bara aftur eins og í fyrstu umferð og verið á byrjunarreit. Já. En þeir ákváðu að breyta bara helming. Já. Og þetta, kannski skref ég rétt átt fyrir eitthvað fyrir Svalana heldur en Fenrisúlf. Ég myndi segja það. Já. Af því þeir breyta algjörlega til á meðan Fenrisúlfur heldur í Star-Lordin að halda honum úti. Þeir kannski bara orðin rosalega þreyttir á honum á ladder. Já, ég er að segja það. Mér finnst það bara spennandi hvort þeir hafi meiri upplýsingar heldur en við Svala liðið og vita bara að það Star-Lord main hann einhverstaðar sem að yrði þeim að skaða. Já, það er bara ekkert ólíklegt. Nei, ég tel hann ekki ólíklegt. Þess vegna finnst mér spennandi núna þegar við förum í 3. mappi. Já. Hvort þeir haldi ennþá áfram að banna hann eða ákveða leyfunum að... Það er spurning, hvort þeir takki sénsinn. Og hvað með Hulk? Já, Hulk núna tvisvar í röð. Ætli Doctor Strange verið bannaður? Já, Hulk verið leyfður. Og Hulk kom inn í staðinn. Já. Það verði þá, Doctor Strange og Magneto mögulega bannaðir núna. Já. Magneto búinn að vera mikið spilaður núna. Já, þó nokkuð. Og Groot var mikið spilaður í fyrirleiknum. Já, á báðum liðum, svo var hann bannaður. Og þá kemur Strange inn og hann er mikið spilaður. Já, og hann eiginlega bara, þú veist, mér finnst bæði lið verið að spila í kringum Doctor Strange og Storm. Já. Og reyndar Punisher. Já, Punisher. Það var svolítið, var við eplasafanum á Storm. Það var svolítið bara, heyrðu kallið minn, þú ert búinn að fá að gera nóg núna, það er komið að mér. Sest hans niður ég ætla að fá að spila núna.
Ja, þetta verður ekki auðvelt. Ég ætla að gera þetta þess erfitt fyrir það og ég mögulega get. Ég sá líka Sig Fusion á Mantis. Mantis greinilega góð í þessu að koma að því að hún er hitskan. Nei, hún er ekki hitskan. Hún er projectile. Nei, hún er projectile. Luna Storm er hitskan, en Mantis er projectile. En Sig Fusion og Mantis, bara hann var trekk í trekk að gera lífið erfitt. Já, það er líka, þú getur auðvitað alveg hitt Storm að því að þetta eru bein projectile, þetta er ekki boga. Nei, það er ekki falla á því. Nei, það er ekki. Við vorum að fá svakalegar fréttir í eyrað rétt í þessu. Talandi Underdog. Þar sem að þriðja sítaða liðið Grindavík vann LA Valiant sem að er annað sítaða liðið í mótinu og LA Valiant frá okkar tölum eru 600 stigum af 5000 mögulegum lærri rankaðir heldur en LA Valiant og Já, LA Valiant 600 stigum herri og töpuð á móti Grindavík, virkilega velgert hjá Grindavík. Og sko, áður en við fórum inn í að horfa á þessa leiki, við sáum þá bara tölurnar. Já. Og á hverjum og einu spilara sáum hvaða rank hann er búinn að ná og þá horfum við á og hugsaum bara, já, heyrðu, Rikuir á móti LA Valiant verður svona aðal leikurinn. Lítur út þannig, ég menna... Já, á blaðinu fyrir allt. Já. Þá var staðan þannig. Og núna, Grindavík bara... Ég heyrði þetta reyndar ekki. Það er verið að spila með stjórnina inn í herbyggi. Það er verið að spila með okkur en það. Smá miskilningur. Það er gott spaug en LA Valiant vann. LA Valiant vann. Já. Þegar þú ert með Finns á tank, þú veist, þá bara mátt ekki tapa, sorry. Nei, þú ert með Frankie Boxing líka. Já. Ekki til að gleyma því. En það fór 2-0 í þeim leik fyrir Valiant. Fyrir LA. Þess að hafa það hreinu þá var það Valiant. Ekki Grindavík. Frankie Boxing aðeins að stríða okkur í tækninni, gera lífið erfitt. Já. En við erum ennþá þá að bíða eftir að komast inn í map 3 í leik Svala og Ferrisúlf. Spurning hvort að liðin séu ekki að verða tilbúin. Já, og taka þá kannski fram. Hérna sjáu þið mitt breytinguna þar sem að stigin eru komin inn. Já. Að LA Valiant færist áfram í semifinals og Grindavík færist niður í losers bracket. Já, og fara þá á móti liðinu sem tapar í Svalarni Ferrisúlf og með lið sem vinnur Svala Ferrisúlf fer á móti Rikuum. Já. Og við erum að leiðin í byrjun til T'Challa sem er Domination. Það er King of the Hill fyrir aðra og Control fyrir Overwatch. Já. Þannig það er mikið, núna er þetta svolítið bara allir á sama stað. Já, þá er þetta þrír punktar þar sem að punkturinn speglast alveg eins báðum megin og liðin mætast í hring sem þau þurfa að ná að koma prósentur upp í 100. Sjáum við strax, Storm farin. Já. Og Wolverine farin. Ég átti von á að honum yrði komið út úr leiknum. Já. Erfitt á... Þá venda þeir Starlord, þá fáum við að sjá mögulega það sem að þeir vilja. Þetta er með bannkerfið, þú getur ekki bannað alla. Nei, þú veist, þú færð að banna 2. Þú getur ekki bannað alla sem þú vilt banna. Nei. Og við hefum sjáum það núna að þetta var það sem við vorum að tala um. Ferrisúlfur var með fleiri upplýsingar en við. Já. Að þeir vilja spila Starlord. Já. Og nú Luna Snow úti sem að gæti sett frekar að ég myndi halda Svalana úr jafnvægi. Ég hef samt eiginlega bara eitt að segja við því. Loksins. Já. Við erum búin að taka 2 heila leiki þar sem Luna er allan tíma. Í báðum liðum. Og Luna hefur öll völdin. Já. Groot og Doctor Strange bannar af Vanguard-hutjónum. Pick your hero. Nei, Doctor Strange er protected. I'm not judging. Doctor Strange er verndaður. Hann er ekki bannaður. Já, fyrirgefðu. Grootinn er eini Vanguardinn sem er úti. Svo eru 3 duelistar og 1 strategisti. Fáum hrútspunkt á Iron Man. Sjá líka núna í fyrsta skipti í þessari viðureign að Hulk er með í dæminu. Já, og er það
nú gætum við verið að sjá kannski svolítið Iron Man kemur þá líka hvernig bæði Fenrisúlfur og Svalarnir vilja spila þar sem að nú Star-Lord komin inn hjá svölunum og Hulkinn komin inn hjá Fenrisúlf og við vitum það að Danny Dog vill spila Doctor Strange og Doctor Strange fær team-up með Hulk sem að gera hann ennþá sterkari sömu leiðis hefur líka team-up með Hulk. Já, þannig að þetta var kannski bara setur Fenrisúlfinn svolítið vel upp á meðan sko Svalarnir einhvern veginn hafa engin kombo nema þá eppasafi á Punisher og bógahestur á Rocket Raccoon. Já. En auðvitað það gríðarlega sterkt. Það gríðarlega sterkt, já. Og það verður gaman að sjá Patrick Mána núna á Star-Lord. Spurning hvað hann getur gert hérna. Iron Man. Iron Man. Verður við eiga. Eppasafi verður þetta kemur út á Punisher. Þetta skelfilegt crossplay hérna hjá 20 bet við velvirðingar áhörfundur að þurfa að fylgjast með þessu en við getum ekkert gert hérðan af. Við sjáum einn þriðja skjánum en það alltaf leið. Já. Bogahestur fékk rest þarna og það 6-6. Það hvorugt liðið búið að ná punktinu með það. Fenrisúlfur virðast vera svolítið að stjórna plássinu og svolítið að ýta svölunum í svæðin sem að þeir vilja hafa það og meðan Svalarnir að reyna að koma sér inn og Pugli að taka virkilega mikinn skada, það verður að bakka tilbaka, þá hoppar hann inn, Patrick Máni virkilega lágur, Pugli sömu leiðis, Patrick Máni fellur, Pugli mjög lágur, 2 kill þarna fyrir Fenrisúlf og fyrsta kappi komið 21% eftir fylgjast eftir bógahestur þetta með seint útbytt þetta, ég veit ekki alveg með þetta. Gerðum við ekki ráð fyrir að Funky Microwave myndri falla þarna. Nei, og þurfa að bakka. Þetta fer í vaskinn í þetta skipti, en svo sem ekki lengi að byggja þetta út bógahesturinn, þannig að kemur Danny Dog með út þarna núna. Nær einum bógahest þarna og kemur sér vel fyrir, en að taka virkilega mikinn skada þarna frá Pugli sem bara stendur keikur og að setja mikið út þarna á hrútkum sem verður að bakka tilbaka sem komið út mittir hendar. Kemur út frá hrútkum, nær engur Fortnite var með Mattis út uppi sem nýfæri niður. Þá svarar Pittsburgh með Raccoon útlumitinu, fá þeir og Punisher út þarna svarar en fellur þarna snemma bógahestur tuttum. Þetta virðist vera að fatta fyrir Fenrisúlf, þetta allt allt hérna. Sjáum að Star-Lord að gera virkilega mikinn skada í útlumitinu sínu núna. Leiðir 20 bætarna til þess að nota ultimate sitt á Hulk sem gefur honum meira líf. Patrick Máni að valda virkilega miklu skada og að vinna punktinn fyrir Svalana, leyfir mér að segja, nánast upp á einstæmi. Já, í raun og veru upp á einstæmi. Fekk auðvitað stuðninginn þarna frá strategistunum sínum en sá öll killin alveg sjálfur. Algjörlega. Virkilega líka, úti hjá Star-Lord virkilega sterk, en það mjög auðvelt fyrir verkefna. Já, hann veikur. Ef hann aðeins út í stöðu, þá fær það ekkert fyrir útfyrir. Já, og hann verður að fá mikið hít á meðan hann hann í loftinu að húta. Já, mikið hít, eða þá að taka enga aðtíkla. Hrútspunkur þarna vel gert, tekur út Patrick Mána í einvíinu þarna 1 á móti 1. Ástæður sem að hendar yfirlega Star-Lord betur. Já. Það kemur bógahestur með ultimate sitt. Bógahestur taka mikinn skada. Danny Dog með ultimate Eppasafi tekur út hrútspunkum á sama tíma. Blitzbot sömuleiðis, fellur og Svalarnir ætla að halda. Danny Dog að reyna að halda sér á lífið þarna á punktinum, ætla ekki að halda sér lifandi lengi. Þeir eru allir að falla í kringum hann. Þarna Patrick Máni bara að setja endalausan skada af öllum stöðum mögulegum. Já, og sýnir bara algjörlega af hverju hann vill fá að vera á þessari hetju sinni Star-Lord. Sjáum samt að hann ekkert með mesta skaðin í lífinu. Nei, en hann að klára. Hann að trufla. Já. Og hann að klára killinn og hann já. Hann að gera hellingsvinnu, en það sýnir líka að hann þarf ekkert að búa til allan skaða. Nei, alls ekki.
Eplasafi í perretti þarna. Sparkað út úr því, Danny Dog tekur út Eplasafa. Pugly honum með cancela þegar hann ítti á Q þarna á Doctor Strange og þeir eru að snúa sig við og það er 88 á klukkunni, 90 komið og það er spurning hvort að svalarnir eigi komist reynilega á punkti núna. Spurning hvað þeir gera, ég sé ekki. Þeir eru með 3 últ. Þannig að ef einhver kemst á punktin frá hann, þá er það stórt. Patrekur kemst ekki inn á punkt. En hann notaði ultið sitt. Það er verðt að minnast á það að í þessu þá heldur ultinu þinn á milli punkta. Já. Þannig að þar sem hann notaði ultið sitt þarna, þá byrjar hann ekki með það. Byrjar hann ekki með það. Sem að hefði getað verið stórt. Þetta er svona sömu mistökk að þú gerir. Já, ég... Sjáum það mitt að Fenrisúlur með þarna 3 ult. Já, gegn engu. Nei, af því að sko, þeir íttu allir á Q. Já. Þeir notuðu allir ultið sitt í lokin. Já. Án þess að komast inn á punktin. Já. Ég hefði skilið þetta ef þeir hefðu náð að snerta punktin. Já. Þá er þetta... En þeir snerti ekki punktin. Nei. Notuðu öll ultið sín og eru þá bara á eftir Fenrisúlum hérna núna. Já. Hreinlega. Bara þeir eru algjörlega í öfugri stöðu. Já, og Fenrisúlur konir 1-0 yfir sömuleiðis og eru lappa inn í þetta með 3 ult, bæði Vanguard-ultin og sömuleiðis Elvarno á Namor sem að getur nú gert ef að Danny Dog nær fínu ulti á Doctor Strange þá getur Elvarno klárað þetta með Namor. Já, fyllt eftir. Þeir hafa 3 ult og tala nú ekki ef þeir spila þeim saman. Já. TP beintin á punkt er að valda virkilega miklum skadna. Patrekur Máni þarf að bakka, Fengi Microwave þarf að bakka sömuleiðis og þeir eru bara komnir með punktinn og þeir bara halda áfram að ýta og þeir vita það. Þeir eru með 2 ultimate þarna og hann kemur 20 back og Danny Dog með 4 dömur og herrar Elvarno fylgið eftir með hina 2. Bogahestur var búinn að henda út Beacon þarna og Patrekur Máni fékk revive sem að gerir bara algjörlega ekki neitt. Sem að hann langaði bara ekkert að fá. Nei, en svo sem betur fyrir lifur af, getur bakkað út. Hann gefur ekki meira út sér. En sjáum það, Elvarno er ennþá með ultimate sitt. Þurfti ekki að nota? Nei, Reported reyndar með Mattisóttir Blitz og tekur út Fengi Microwave hérna mjög snemma. Vel gert Bogahestur með Beacon uppi og þeir eru aftur orðin 16-6. En þessi leikur er að spilast inn í fyrir Fenrisúl og Danny er að gera allt rétt þarna og sömuleiðis hrútspunkur. Sjá ekki hérna uppi til vinstri, jú, sjá hann reyndar og er ennþá með ulti, hittir reyndar ekki þetta skipti en Pugly ætti ekki að komast út lifandi að þessu sinni eða hvað. Ekki fara of framarlega Fenrisúlur, ekki láta tæla ykkur í gildru sem að þeir gera ekki, þeir eru að bakka út. Já, það var Núna fer Patrekur Máni neitt að fá út af þetta og vill koma í bakið á þeim. Já, og fer hérna á hæglandi og er að koma í bakið á þeim þegar þetta kemur á söma tíma Blitzbot með ultimate sitt, Elvarno og hann bara fær ekki tíma þetta til þess að nota ultimate sitt því að þeir eru í raun og veru búin að tapa tímafættinu áður en það byrjar. Verðan minnst aðeins líka bara punkturinn er komin í 68% og við erum búin að fá rosalega litla fyrirstöðu eða mótstöðu frá svölunum. Það er bara eiginlega gjörsamlega fyrir þeim að þeir áttu ekki ult þess að komast inn á punktinn í byrjun. Já, og teleportið frá Danny Dog líka. Það bara leyfði Fenrisúli taka allt pláss í heiminum frá svölunum. Og svo fylgdu þeir eftir með ultimatinu. Það kemur út Patrekur Máni með ultimate. Spurning hvað hann getur gert þarna, fer 1-1. Reported svarar með ultimatinu sínu og eftir sömuleiði. Spurning hvort að Danny Dog nær hérna nokkrum, nær hann að klára einhvern, nær að klára Reported. Patrekur Máni er ennþá á lífi, virkilega lág og Danny Dog sömuleiði sem það bestur með fyrir Patrekur Mána. 20 best er á lífi á punktinu. Er með ultimatinu sitt sömuleiði. Krossverði fyrir honum. Og við erum að loka hér og Fenrisúlfur 2-0 á Binninjala og í leiknum yfir höfuð.
erfitt að segja til hvað hafi verið áhrifavaldurinn þarna í fyrra rándi. Já. Seinna rándið var bara þetta að Fenrisólfur eignuðust allt plássið út af nákvæmlega þessum spilara hérna Já, nákvæmlega. að komu inn í seinni punktinn með allt pláss í heiminum. Teleportuðu bara hérna þvert yfir punktinn. Já. Fórum með þess að sko svala megin við punktinn. Já, mættu þeim strax Og þegar þeir voru að koma inn. íttu svo bara lengra. Já. Inn í hérna hurðina eða hliðið og þar voru þau bara með ult. Já. Það var bara munur. Já, og við sáum það, þeir voru náðu að íta sölunum í hot þarna og svo kemur Danny Dog með ultimati sem hann var búinn að geyma frá rándinu undan og nær 4. Já, sko, Bara- svalarnir mögulega bara gleyma því að þeir geta haldið ultinu sig. Já, gæti verið. Voru kannski bara að nota það af því að í Overwatch er þetta ekki hlutur. Nei, alls ekki. Þeir hafa mögulega bara ætlað að nota þetta eins og í Overwatch þar sem að maður notar það í lok leiksins bara af því að það er þarna. Já. Það er engin ástæð til að sleppa því. Nei, þar hefur ekki ástæð til þess að ætla að game ulti að þú færði það ekkert að meira. Nei, og þetta er eina game-mótið í Marvel Rivals sömuleiðis að þú getur geimt ultimatið þannig að það er ennþá Já. erfiðar að muna það. Muna það. Svona svo ég sé aðeins að að því að ég er Það sem jafnað fyrir þig. Já, ég Já. er þekktur fyrir það innan þeirra sem ég hef spilað með að íta á Q. Hvort sem ég er að vinna þetta, skiptir engum máli. Ég bara íta Q. Já, að þú ert með það. Af því Já. að hann er svo fallegur takkinn þarna Já, í hotninu. já, Hann og- er svona gulur og það eru þrumur á honum. Já, og ég meina, þú veist, Þannig að hann býður upp á það. í Overwatch, þegar þú ert að vinna, þá er þetta líka bara svona, kallið minn, við erum að vinna, ég ætla bara, Já. ég er bara að íta Q, bara fyrir ekki neitt, af því að það skiptir engum máli, við erum að vinna. En það er aðeins meira áhætta í Marvel Rivals að gera það. Já, sérstaklega á einmitt svona domination mappi. Já, þar sem er einmitt eina game-mótið þar sem þú getur geimt ultið þitt. já, Ég hef alveg gert þetta líka, að Já, gleyma því að já, game já. ultið, en svo hef ég líka verið svo eini í liðinu mínu sem geymir það. Já. Og ég heyri bara í öllum hinum ult voice line og Já. það er bara allir að nota og við erum ekki eins og á punktinum, sko. Nei, já, Við erum að skítapa rándinu já, og allir nota ultið sitt og ég mæti einn inn í næsta ránd með ult meðan hitt liðið er sennilega allt með ultimatið tilbúið. sitt. Og sjáum núna hvernig staðan er, núna förum við í verður leikur Rikuga og Fenrisúl spilaður í bakgrunni Já, á af bakvið streymi á meðan að við erum að leiðin í leik Grindavík og Svala sem að, Já, við ætlum að halda áfram að fylgjast með svölunum. já, þekkjum þá aðeins og fáum inn Grindavík tiltölulega, já, óþekkt lið þó að þetta séu þetta einstaklingar sem að við könnumst Já, Könnustum einstaklingar við sem við þekkjum úr úr Overwatch. tölulistabyggar. Já. En algjörlega, þú veist, ég spila með, held ég, einum af þeim. Þennan leik. Þennan leik, já, Já. sama hér. Þannig að ég þekki ekkert Nei. hvað þeir eru að fara að gera. Já, ekki hugmynd. Þú veist, til þess að reyna að gefa áhorfendum eitthvað svona inside info Já, sem að við gætum haft af því að við erum partur af samfélaginu. já, Við bara höfum ekki neitt. nei, þetta er svo nýtt. Þetta er bara Það veit glænýtt enginn fyrir neitt. öllum Já, og við erum að reyna að klóra í bakkan. já, við erum bara að starta. En já, samkvæmt blaði eru Grindavík sterkara liðið Já, en eins og maður veit. ég meina, Svalarnir voru já, settir fyrir ofan Fenrisúlf. já, og Þeir endaði að falla sjáum fyrir hvernig úlfurum. það fer. Þannig að Já, ég býð bara átekta í rauninni. og kannski förum yfir það núna, fyrst við erum á leiðin í leik Grindavík og Svala þegar leiðin eru tilbúin, að í liði Grindavík er Kelly Kaldi fyrirliði, Giljagaur, Snella, Hreyrim, Ótrólíi Hölken, Skaufur, Stúfur og Endertad. Já, taka beint úr Marvel Incredible Hulk nema á sænsku. á sænsku. Já. Ótrúlegi Hulk Ótrúlegi Hulk. á íslensku. En í svölunum náttúrulega bara eins og áður. Alveg sama, þeir Já. eru ekki með skiptingar, þeir eru bara þessi 6. Já, þeir hafa ekki fleiri leikmenn í liðinu sinu. Nei. Á meðan sko Grindavík eru með 8 leikmenn. Já, skráða og geta þá Geta þar af leiðandi breyta aðeins til. breytt á milli. En ég held að við séum bara að fara að halda áfram að sjá það sama frá svölunum. Já, Þar sem að þeir greinilega vilja fá að spila þennan Star-Lord. já, og Storm. Þeir fara mögulega í það núna að vilja taka út Doctor Strange
Já, hleypa honum ekki inn aftur. Þeim leið greinilega betur. Það sást á spilamennskunni þeim leið betur á Groot já, og áttu bara auðveldar með að vinna í kringum hann. já, virðist vera þeir hafi verið undirbúnari fyrir það eða kannski bara, eða lendu upp á móti vegg með Danny Dog, spurning hvort að hvort að það Strange hafi alveg verið planið hjá þeim en þegar þú mætir spilara sem er að stjórna leiknum algjörlega upp á einstæmi að þá verður þú bara að leita annara leiða þó að þetta sé planið þitt að þá verður þú bara að breyta, þá verður þú bara að skipta plan það er ekkert í boði að vera eitthvað. Nei, þú verður bara að taka því. Já. Það er ekki flóknar það, þú verður bara að taka það á kassan, játa því, sigraðan og bara finna eitthvað annað. Áframgakk. Leita bara í rassvasan og taka út hérna trompspilið og segja bara já, heyrðu, ég ætla að vinna þetta. Já, ég get þetta líka. Já. Já, allt sem þú getur, get ég betur. Já. Nema Dr. Strange. Nei. Já. Að þessu sinni. Já. Nei, það er bara, þetta er svona hugafari sem að leikmenn þurfa að hafa ef þeir ætla sér virkilega að vinna þó þeir lendu undir. Og það eru bara svo margar hetjur í þessum leik að það er svo ótrúlegur fjölbreytileiki að það er hægt að gera hvað sem er. Já, og það eru svo margar réttar leiðir og mjög fáa rangar til þess að spila leikin. Það er í raun engin röng. Nei. Nema Jeff. Við viljum sem spá. Já, eins mikið og við elskum að sjá litla hákarlinn okkar að þá reiknum við ekkert endilega með því. Er hann bara frekar veikur hlekkur? Já, hann er það. Hann er ekki með mikinn skaða, hann er ekki með mikið healing. Últið hans er frekar lélegt. Já. Þú veist að hann verður að ná öllum inn í það til þess að verði einhvers virði. Já. En alltaf krúllegt að sjá hákarlinn sildandi hann. Alltaf gaman samt að sjá hann og heyri í honum. Nei. Já. Okkur leiðist það ekki neitt. Nei, en það er svona af svona keppnislegu hliðinni þá er hann örugglega ekki kosturinn sem að liðin munu vera að reiða sig á að þessu sinni. Nei, ég veit að það verði mjög lítið spilað. Já. Erfitt að ætla sér líka að spila hann inni þegar það er í boði Luna Snow. Það er í boði Mantis. Það er í boði Loki og við erum ekki svona búin að sjá Cloak and Dagger sem að hefur verið gríðarlega sterk. Já. Og mikið spiluð líka. Já. Hún er spiluð allstaðar. Á laddir, já. Og öllum röngum, skiptir ekki máli. Já. Hún er eiginlega bara alltaf. Já. Og talandi duelistana, þar er Moon Knight hvað bestur núna. Já. Og þau eru með combo attack sem að heitir, man ekki alveg nákvæmlega hvað. Nei. En þú færð skugga í kringu þig og hverfur sem Moon Knight. Já, og auka 15% skaða ef ég man rétt. Cloak and Dagger fyrir auka 15% healing. Já, er það svoleiðis? Okay. Já, þannig að þú veist, Cloak and Dagger er að bústa Moon Knight í skaða. Já. Og Moon Knight er að bústa Cloak and Dagger í healing. Já. Eða Cloak. Já, Cloak. Ég þól ekkert meira heldur en, nei, ekkert minna heldur en Dagger meins. Já, það er óþolandi. Já, það er það. Og Moon Knight, ég meina, þú veist, mér líður þegar ég er að spila leikinn á móti Moon Knight eins og hann þurfa að hitta svona 4 skotum og þá var hann bara komið með ultimate. Það er svolítið svoleiðis og það er líka ef það standa allir hlið að þá bara drittar hann á einn og það fer á milli þeirra alla. Já, og svo er Ankið og það er enginn að taka niður Ankið og Ankið er að gera svona billjón skaða á mínútu. Já, það má nefnilega engu muna sko. En sjáum við hérna að strax eru Storm og Wolverine tekin úr leik. Já. Sjáum hvert Grindavík verja hérna hafa einungis 5 sekúndur til þess verja Penny Parker. Sjáum líka að Gilligur vill spila Penny Parker. Já, lítur út fyrir það. Spurning hvort þið fáum Star-Lord eða Storm er farinn. Það er reynda 2 hjá Svölónu sem að vilja spila Black Widow. Já, hérna er nú eitthvað glens og grín. Og það er einmitt eins og okkur grunaði. Það er Star-Lord. Líkt á áðan. Já. Þannig að það er algjörlega eitthvað sem þeir vilja vinna með. Dr. Strange einnig frá Svölunum tekin út. Það nákvæmlega það sem við vorum að tala um. Já. Þeir voru alveg örugglega að fara að hugsa út í þetta að taka út Dr. Strange. Og þá eru 2 Vanguard farnir.
Já, ekki þægilegt, þeir eru bara hvað, 8 hetjur Í í leik. boði þar eða eitthvað. Já, ég held Ég að held það séu að sé 8. 8 og, já. Já. Þannig að það er ekkert mikið úr að velja núna. Þetta er allt frekar svona standardnið og það sem við séð. Já, og Luna, vinkun okkar, Hún er beggja vegna Já. fram. Það er Cloak-and-Dagger reyndar hjá Hreyrim og bogahestur ennþá á Rocket Raccoon. já, bogahesturinn hann er með rest, hann er að Hann bara, pumpa hílinn. já, últið hans er líka svo mikils virði fyrir þetta svala lið. Já, Þeir eru með Starlord og Hel núna og það bara er leikbreytir að fá allt í einu út frá bogahest sem að bara breytir því hversu aggressiv eða ákaft þú getur spilað. já, af því að það eigur sem sagt skaðan hjá öllum þeim sem eru nógu nálægt eða eru inn í, Eru inn í Vissum radíus. Já, vissum radíus og sjónlínu. já, En svalarnir byrja á árás. Skauður á Magneto með tímappið, með snella. Stúfur að taka skada, þeir hílaður upp aftur. Snella taka mikinn skada þarna. Og snella fellur fyrir Pökkli, vel gert þarna í byrjun hjá svölunum og þeir ættu að reyna að nýta sér þetta og reyna að færa þetta yfir í kannski bara nánast fyrsta punkt. Allir bara í jafnum. Killekur enda tekur út Microwave þarna sem að fær bíkonni frá bogahest og er kominn inn aftur og erum í 6-6, erum að styttast í ultimate hérna, bogahestur er fyrstur, spurning hvort að hann íti ekki bara strax á Q leið og hann fái ultimatið. Þú er ekki langt frá honum. Þannig að það er spurning hvort það sé þess virði ef þeir lýsa að stúðu sinni úti. Þeir hingar hann að Killikaldi tekur út Pökkli og bogahestur setur út ultimatið sitt. Funky Micro taka smá skada þarna á punktinum. Bogahestur að halda öllum á lífi. Funky Micro reyndar að taka mikinn skada og Bripote þarf að nota ultimatið sitt og Hreyrim svarar með Cloak-and-Dagger ultimatinu þarna. Mikið af ultim í boði fyrir Grindavík. Öll nema Hreyrim sem var að nota ultimatið sitt. Og nú er Reportið búið með sitt ultimatið og spurning hvort að Grindavík setji þá ekki fótinn niður á bensíngjöfuna og íti inn á svalana. Þeir hafa ekki Luna ná ultimatið til þess að bakka sig upp. Snella tekur út Pökkli þarna. Funky Micro reynir að svara með ykkur en nærði ekki. Skaufur með ultimatið til þess að verja liðið sitt þarna og reyna að ná einhvern smá skada þarna út. Eplasafi þarf að bakka Skaufur stömmu leiði þess að taka mikið. Kemur út ultimatið frá bogahest núna. Það er ekki mikið af killum. Killekur reyndar tekur niður Eplasafa þarna. Og Stúfur með ultimatið og núna verða Grindavík að fylgja eftir þessu ultimatið sínu og Snella einmitt notar ultimatið sitt, kannski meira svona stóning, fekk þá til þess að bakka undan. Og þá kemur Patrik og Máni með ultimatið sitt, þeir bakka allir undan hann og Killit Kaldir enda bara tekur hann út, fær ekkert annað fyrir sinnsnú Patrik og Máni sem að reynda fær restið, fljótlega á eftir. Eplasafi að henda út ultimatinu sínu, núna Hreyrim fellur af því Eplasafi með 2. Killekur þarf að svara, Killikaldi tekur út Patrik Mána aftur. Funky Microwave reyna að halda sér á punktinum þarna. Það er bara allt í gangi. Killekur tekur út Funky Microwave enn og aftur. Verður mér samt á það að punkturinn dreifist frekar lítið bara. Já, og það eru 45 sekúndur eftir á klukkunni og voða lítið búið að gerast hjá Sölunum. Pökkli með ultimatið tekur út Stúfum, fellur þarna kannski gæti verið þess virði ef þeir ná að nýta sér þetta svalarnir þar sem að fell strategisti og Hreyrim þarf að nota ultimatið sitt til þess að reyna að halda sínu leið á lífið. Þegar Reportið kemur út með ultimatið sitt og bóga eftir stömmu leiði. Funky Microwave, þeir eru að henda öllu í þetta hérna núna svalarnir þar sem erum einnig í 20 sekundur eftir og þeir verða að fara að fá okkur kill þetta. Þau eru bara ekki að falla killin fyrir það. Snella með ultimatið sitt, nær hann einhverjum þarna, nær Eplasafa, fellur fyrir það. Þarna fjall Vanguard fyrir dúlista, reyndar fekk Eplasafi restið þarna.
gæti verið mjög mikilvægt, en það bara, þeir virðast ekki vera að komast í gegnum þessa vörn hjá Grindavík og Pöggli fellur fyrir Kela kalda. Eina vonumina að Patrik Máni að fá úrspilsið þetta. Hann lítur að henda því bara út. Skaufur tekur út reportið, Keli kaldi með útlumiti sitt, Stúfur með útlumiti Giljagaur. Þetta virðist vera allt að klárast. Patrik Máni nær engum enn og aftur Keli kaldi að taka hann út. Eftirstæði reyna að verja liðið sitt þarna og ná einhverjum smá skaða með Magníto útlumutinu sínu. Tekur út Hreiðin, virkilega vel gert. Eftirstæðin þetta virkilega láratna og Skaufurinn virkilega heilbrigður og bara hlaupandi inn í gegnum lið Svalana þarna með tímappið frá Snella og Keli kaldi enn og aftur og fengi microwave að deyja finnst mér virkilega oft á vangardunum. Spurning hvort að það sé liðan sig ekki fylgjörnum eftir eða hvort hann sé aðeins of ákveðinn hérna. Og 54,31 metr Þetta frekar stíft. Þetta dræm uppskera fyrir fyrsta round hjá Svölunum. Þetta erfið staða fyrir Svalana að vera í. Já. En þeir sýndu okkur það svo sem áðan á Domination, að þeir kunna alveg að verjast. Já, þeir geta það. Já. Ekki það, sá leikur fór þeim ekki alveg í gróða, en þeir sýndu alveg sína takta. Já, algjörlega. Minna seinni punktur enda hérna 99-100. Já. Það munaði engu. Nei. Fengum full hold frá Grindavík, spurning hvort við fáum fuller hold frá Svölunum. Já, Snella ætlar að breyta til mögulega. Nefnum hann sé bara að fylgjast með hvað Svalarnir ætla að gera. Gæti verið að spæja á Svalana hérna úr glugganum. Svalarnir að breyta svolítið til. Það fara í Penny Parker og halda Magníto. Já. Fara yfir í Hel og halda Starlord og supportlæðinu til það. Voru með Hela til þess að byrja með. Þeir fóru yfir á Spiderman. Já. Og breytaði aftur yfir í Hel núna. Já. En enga breytingar hjá Grindavík. Skaufur komin á Venom og Snella komin á Spiderman. Þeir eru með fullt Ragnarök tílar. Það sem eru með Venom, Spiderman og Penny Parker. Já. Stúfur tekin út snemma af fengi microwave sem reyndar að taka svolítið skada þarna og fellur fyrir Giljagaur. Vel gert hjá Giljagaur að taka hann út þarna. Stúfur verður komin á undan fengi microwave aftur inn í fætið. Snella reyndar fellur, Patrik Máni vel gert. Og þetta búið. 1-0 fyrir Grindavík. Þetta var svolítið, já, hvað maður að segja? 42 sekundur sem þetta tók. Já, attackið frekar leik til að byrja með hjá Svölunum. Já, og Keli kaldi grís leiksins. Keli kaldi bara setti svolítið fyrir á fótinn fyrir hann Patrik Mána. Já, sem var sterkasti spilari einmitt á Starlord í síðasta mappinu áðan á móti Fenrisúlf. Þar sýndi hann algjörlega sína takta og hann svo sem að því núna líka. Hann er mesta skaðan í öllu liðinu sinu. Já. En ég meina, Keli kaldi samt næstu að tvöfalda. Já. Nei, 1,5. Það 15 og 9,6. En já. Já, en alveg sama. Hann samt. Já, hann að standa sig, já. Þannig að og þessi 0-death hjá Kela kalda auðvitað setja líka tóninn fyrir Grindavíkur liðið. Núna samt spurning bara hvað ættu Svalarnir segi ég að fara að banna núna. Penny Parker út. Það að fyrsta sem ég myndi gera. Já. Giljagaur Klókadagar mögulega. Já, ég veit ekki hvort að þeir hafi hvort þeir meti Luna eða Klókadagar sem meira vandamál eða hvort að þeir kannski meti þessi vandamál að því að þeir spila Luna. Já, af því að þeir vilja halda Luna fyrir sjálfan sig. Já. Ekki öfugt. En Þetta er erfið stað að vera í. Já, ég myndi segja bara Penny Parker, 100%. Þetta er svolítið mental leikur núna bara. Já.
þar sem að já, Svalarnir að lenda undir aftur 1-0. eftir að hafa tapað fyrsta leiknum að lenda undir 1-0 núna Já. að þetta er erfið staða og leiðileg staða að vera Jú, þetta er það þegar þú gerir svona aftur og aftur. en svo er bara spurning hvort að þeir horfi ekki bara á þetta eins og við ætlum að horfa á þetta hérna. Þetta er bara ennþá meiri ástæða fyrir þá að rífa sig í gang hérna og að vinna. Algjörlega. Það er bara að duga að dreipast og við ætlum að duga. Já. Það er bara... Það er, ef það kemur til þess að bogna eða brotna þá bognum við. Já. Brotnum aldrei. Nei. Við ætlum alltaf ekki að gera það í kvöld. Ekki núna. Já, en eins og ég segi, ég myndi segja sko, Kili Kaldi, ef þú tekur hann af Winter Soldier þá fer hann bara á eitthvað annað. Giljagaur. Já, en það er mögulega samt eitthvað sem við myndum vilja skoða af því að þeir vilja greinilega halda í Star-Lordin hjá Patriki. Já. Kili Kaldi á Winter Soldier sett hann svolítið bara til hliðar út Reyndar, já. Hleypta voru 2 eða ef ekki 3 ult sem hann kom í veg fyrir þarna. Já. Að það er mögulega eitthvað sem þeir vilja skoða. Já. Þannig að ég held að þeir séu með þessa 3 valmöguleika. Þetta er Penny Parker, Winter Soldier og Cloak and Dagger. Og við erum á leiðinni á Royal Palace X-Guard Domination sem er, eins og við komum inn á hann, King of the Hill eða Control. 1 punktur og það er bara allir á hann. Já, og ekki nota útlið sitt í endan. Nei, minnum alla á það núna. Þú getur geymt últið þitt á milli ránda. Yes. Og þá byrja salarnir að banna og nú vil ég fá að sjá Penny Parker eða Cloak and Dagger. Já, ég vil sjá þá breyta frá Doctor Strange. Þeir mega alveg leyfa þeim pikka Doctor Strange. Þeir áttu greinilega auðveldar með það. Já, banna Wolverine. Já, okay. Wolverine. Þá er komið að Grindavík að banna. Þeir mögulega vita hérna að Stúfur vildi spila Wolverine. Það er Storm. Aftur Storm. Aftur Storm, já. Eplasafinn fær ekki að vera á Storm. Og verja Doktor Grindavík. Verja Doctor Strange. Ok. Og þá eru Svalarnir með vendun og spurning hvort það hefur verið Star-Lord eða hvað. Já, en mögulega hefur átt að breyta eitthvað til. Ég veit það ekki. Já, og nú fá þeir bann. Já, þeir fá reyndar að vernda og banna bæði í röð. Já. Það er svolítið hentugt en já, sjáum hvað ég gera. Og það er tekin Winter Soldierin frá Kila Kalda. Já, eins og mig grunaði að þeir myndu vilja prófa það bara. Já. Þeir hafa engu að tapa hérna. Nei, þeir já. Það sakar ekki að prófa það þegar það var svona erfitt fyrir þá. Og það er Groot aftur. Grindavík vill ekki spila á móti Groot. Nei, Grindavík eitthvað ekki til í þessa veggi og stönn í últinu. Já. Verðumst vera að fara að fá Cloak and Dagger frá báðum hliðum. Já, bogahesturinn búinn að skipta núna. Skiptum skoðun og ætlar mögulega, nei, eða hvað, það kemur í ljós. Ja, en það alltaf er eitthvað sem að ekki óvart. Ég er nokkuð vissum að þetta sé eins og það er hjá Grindavík. Þeir eru búin að ákveða sig. Hjá Grindavík þar sem að er Luna Snow, Namor, Doctor Strange, Iron Man, Cloak and Dagger og Hulk. Hjá Svölunum er bogahestur á Rocket, Funky Microwave á Venom, Eplasafi á Magneto, Reportrate á Lunu, Patrik og Máni á Star-Lord og Pugly á Hela. Reyndar sjáum að Funky Microwave skiptir yfir á Captain America. Já, annars er þetta í raun og veru óbreytt eða ekki? Jú, þetta er það. Það er engin breyting nema Funky Microwave á Captain í staðinn. Mikla breytingar hjá... Punisher, Pugly. Taka það fram. Punisher, ekki Hela, ok. En það er Iron Man sterkur á þessum punkt og kannski reiknaðir með snella, ég veit það ekki. Já, mögulega. En við sjáum bara hvernig það fer. Spennandi round hér. Snella að taka virkilega mikið skada. Það fær mikið híla þarna fljótt. Vel getlustu portum þarna hjá Grindavík að halda honum á lífi. Hann er enda að taka meiri Patrik og Máni sömu leiði þessi startandi sem þeir gera virkilega vel þarna að halda dúlutunum sínum á lífi.
Þessir turretar frá Namor eru algjörlega óþolandi ef þú lendir í þeim. Getur verið erfitt að eiga við á. Grindavík fær punktinn til að byrja með. Já, til að byrja með. Þetta er samt 5-5, spurning. Högli á pönnu sér þarna, gera virkilega vel, Stúfur er mjög lóg, tekur hann út, Reyrim kannski tók ekki eftir hann þarna fyrir allan stig. Nær að bakka út sömu leiðis og Giljakur kominn hérna inn á bogahest og ætlar sér að ná honum og engin ástæða til þess að hætta við. Og Snella með 2, virkilega vel gert þarna hjá Snella og kemur út Namor út frá Kela Kalda þarna. Og þeir eru bara að fylgja þessu eftir. Og eru að klára. Þetta er svona það klassíka, það sem maður kalla bara handinn í tvöfaldar. Já, lappa þá bara niður. Þetta virðist bara eftir að halda áfram eins og fyrri umferðin, eða fyrra mappið fór, segi ég. Já. Úrbankinn líka í höndum Grindavíkur. Munar reyndar ekki miklu en það sem að breytir öllum núna er bara að Grindavík er komið 60%. Já, mikill skaði þarna frá Snellu, nær engum svo sem með ultimatinu en Stúfur fylgir eftir á Funky Microwave og Giljakur með ultimatið nær ekki að finnast að killinu þarna. Patrik og Máni er virkilega lág, Akmasafi sömu leiðis. Kemur út frá reporterið til þess að halda þeim á lífi. Geta þeir nýtt þessu eitthvað og Skaufur með ultimatið nær mörgum þarna, nær fullt og tekur út 3 þarna. Virkilega vel gett hjá Skauf. Eplastafi að reyna að klóra í bakka tilbaka því að punkturinn er að detta í 90%. Snella fylgir eftir á reporterið. Eplastafi fellir fyrir Kela Kalda. Það er einhver þarna á punkturinn Funky Microwave all-einn á móti öllum, notar ultimatið sitt þarna til þess að reyna að halda sér á lífi en Snella ætti að ná honum þarna með leysernum eða hvað. Patrik og Máni tekur út Snella. Högli með ultimatið sitt sömu leiði. Spurning hvort það séast, þú verður ná að snúa þessu við hérna virkilega Svalarnir. Þetta leit alls ekki vel út fyrir það á tíma. Ná út báðum túlistunum hjá Grindavík en það er ekki, Reyrim núna fellur sömu leiðis, það eru bara 3 eftir hjá Svölunum, nei Grindavík og Svalarnir þurfa að klára Skauf og Giljakur sem fyrst og það virðist vera að ganga upp. Stúfur bakkar út, ætlar ekki að hlaupa inn í þetta, Snella aðeins að reyna að pota í þá og ná kannski í smá útjart af því að hann er alveg að detta í útið sitt, er eftir hérna reyndar uppi af Patrik Máni. Spurning hvort að Patrik Máni nægur hann ekki, hann var rosalega lágur þarna Snella rétt svo kemst í burtu að þessu sinni. Það mátti engu muna fyrir Svalana. Alls ekki. Þeir voru komnir þarna í 99%. Funky Microwave rétt snerti punktinn með ultinu sinni, þá kemst Patrik Máni aftur inn með ulti frá sjálfum sér og finnur einn ef ekki 2 eins og Snella gerir núna. Snella í gegnum teleporterinn frá Skauf, virkilega vel gert hjá þeim en Patrik Máni tekur hann út. Þetta eru 4 á móti 3 og þeir eru Grindavík nær að snúa punktinum við þarna, eru með ulti frá Skauf ef að reporterið kemst á punktinn, hann gerir það ekki og fyrsti punktur til Grindavíkur og við erum á leiðinni í Odin's Archive. Ef að Grindavík tekur þennan punkt þá er viðureign lokið. Já, þá er viðureign. Nú er virkilega að duga eða drepa Svalarnir mínir. Það er bara, það er núna, nú eða aldrei. Ég er þetta fyrir Svalana. Já. Nei, ég hef fulla trú á þeim. Já. Þarna á þessum punkti þegar þeir koma þarna tilbaka. Það var staðan sem ég held að þeir myndu aldrei komast tilbaka úr. Nei. Þeir voru þarna 1 á punktunum og svo 2 á móti 6. Já. En Patrik Máni fann þarna 1 ef ekki 2 og það var bara nóg. Já. Það var nóg að Funky Microwave held sem lifandi á Captain America og Patrik Máni á Star-Lord komst aftur inn til að finna eitthvað pick. Já. Finna eitthvað opnun. Ég held að þeir gerir bara sama núna. Reyna að halda því sama. Að Funky Microwave taki bara athygli og haldi sér lifandi á meðan Patrik Máni er bara að gera skada, byggja últið sitt, gera meiri skada þar af leiðandi og
og hann finnur pikk á meðan Funky Microwave er ekkert endilega að leita þeim. Nei, einmitt. Heldur hann bara Hann að á halda bara- sér lifandi. Já, og taka athygli til þess að leyfa Patriki að komast í baklínuna. Svo þetta Kili Kaldi er komin einnig á Star-Lord. Já. Pugli hérna tekur virkilega mikið skada, snælla fylgir eftir stúfurundar, reportið sömuleiðis og bogahestur fella og Patrikur Máni. Þetta er Snella þarna með 3. Það er eitthvað sem er vert fyrir Svalana að bara taka eftir. Já, Pugli Og auðvitað bara- þarna var tekin út fyrstur sem á að vera að díla við Snella á Ironmanu Já, og auðvitað. einmitt bara, fyrir alla bara, reka augun í það bara, Já. herri, þannig er Iron Man að taka 3, Já, þannig er Iron Man að taka 2, þannig er Iron Man að taka 4, já, einmitt, herri, komum við vekk fyrir Iron Man. Það er eitthvað sem að Svalarnir mættu skoða. Þeir eru alveg með hitturnar í það, bara algjörlega. veit honum aðeins meiri athygli mögulega. Já, Eins og Funky Microwave heyrir í mér. Já. Snella með 2 þarna eplastafa og Funky Microwave og engin vanguard eftir hjá svölunum. Þarna, Þeir ættu að hins vegar að halda áfram að íta inn í þetta. Pugli fellur, eru einhverju 3 eftir lifandi núna, hinn er að koma úr spáni. Báðir strandlýsarnir og núna Patrikur, og þeir eru að deyja rosalega seint núna Svalarnir. Þeir mistu báða vangardana, er ekki bara full reset, heldur að vera að láta nappast í þarna svona rosalega seint þegar punkturinn er komin í 60+%. sjáum líka bara Svalarnir nota þarna 3 ultimate, fá bara eitthvað út úr í 3. Já, Fá reyndar risavaxnu Magneto, já, og ná að snúa punktinum við einhvern veginn í einhver að sniglast þarna lengst í burtu og ættu að ná Gillekur þarna úr Hulk-formu og setja hann í bannerinn og hvort þið spurning bara að fella hann alla leið, já, gera það og þá er Skaufur svolítið alinn hérna spurningu hann getur haldið sér á lífi þegar punkturinn er með svölunum og spurning hvort að, já, Stúfur allar að nota ultimatið sitt þarna, fylgja því eftir, Snella tekur út Pugli sem leit út fyrir að vera ekki mjög vinnabúl fyrir Grindavík þarna, þeir eru að snúa því við hreinlega hérna, reportið þarf að nota ultimatið til að halda liðinu sínu á lífi þegar Kili Kaldi er á Star-Lord að dæla út skada að ofan og þeir eru hreinlega bara að falla hérna Svalarnir, kemur Pugli með ultimatið sitt, hann þarf að líklega bakka hérna þar sem að þeir eru bara allir að hlaupa hann niður finna Skauf samt. og taka Gillekur úr Hulk, setja hann í banner og Pugli er revivaður og drepinn strax af Snella sem tekur út annan. Núna þarf Gillekur að fara að koma sér í Hulk þannig að þeir geti farið að íta inn. Funky Microwave á punktunum með Venom-útið nær að setja mikinn skada á Hreirum, spurning hvað það getur fylgt í eftir, virðist ekki vera. Hreirum tekur hann út þarna, Pugli með Skauf, þeir eru 3 á punktunum hjá Grindavík, enginn hjá frá svölunum er komin á punktin ennþá, Eplastafi rosalega nálægt því, kemst ekki, reportið þarf að bakka þarna og þá er þetta komið. Grindavík nær að halda sér inn í mótinu og því miður þá kveðjum við Svalana að sinni. Svalarnir hafa lokið keppni að þessu sinni og eftir hetjulega keppni. En þetta nákvæmlega það sem ég kom inn á í þessari viðurinn að við horfðum bara á Iron Man trekk í trekk taka að minnstakosti 2. Já, og sjáum hann er fremstur í flokki í Final Hit, hann er efstur í Damage, hann er efstur í Elimination, hann dó eingöngu 3 svar. Það er aðal mismunurinn hér ef við horfum á þessa stigatöflu. Þú veist, aftur, eina ferðin enn eru Svalarnir með meira healing. Já. En skaðinn er bara ekki svo sami. Nei, skaðinn og bara Final Hit, að klára killinn er bara ekki heldur. Það virðist ekki vera alveg að ganga fyrir þá. Nei. En virkilega hetjulega barist hér í kvöld hjá þeim. Ó, já. Og við þökkum kærlega fyrir að hafa tekið þátt. Já, þökkum kærlega fyrir þáttöku. Bara
Já, og allir sem taka þátt í kvöld, bara Algjörlega. takk fyrir að vera með, gera þetta veruleika. Og vonum bara að við sjáum Svalana oftar, þar sem að þetta er þetta er fyrsta skipti sem að ég hef séð þá og bara hlökkum til að sjá það næst. Stóðu sér bara með prýði. Já. Bara hafa ekkert að skammast sín fyrir, bara eitthvað til þess að vinna með. Já, og þá erum við á leiðinni í leik 6 sem að við þurfum að komast að hvernig verður. Það er mitt LA Valiant og annarkvort Rikuir eða Fenrisúlfur. Já. Og á meðan hann er í gangi þá spilar Grindavík við hinn. En fyrst að leik Riku og Fenrisúlfa við erum ekki komin með niðurstöðu þar ennþá sýnist mér, þannig að við ætlum að fara í örstuð skilaboð, ekki fara langt. Wait, is he switching lanes?
aftur í þetta Marvel Rivals mót á vegum tölvulistans þar sem að við erum á leiðinni í Winners Semifinals. Já, Þar sem að við fáum Rikuga á móti LA Valiant, lið sem að við höfum ekki fengið að sjá ennþá á þessu móti, en lið sem að við fyrir mótið settum upp sem líklega sterkustu liðin. sterkustu samkvæmt blaði. Eins mikið og við vitum. Já, þá þetta líka bara leikur 6 af 8. Já, Þannig að við fylgjumst núna með einmitt Winners Finals í rauninni. já, og Og á eftir sjáum við mögulega Losers Finals. já, það sem Ef að ekki, þá horfum við bara á algjörlega Grand Finals. já, eftir það, og einmitt verðt að minna meðan við erum að horfa núna á Rikuga og LA Valiant, þá verða Fenrisúlfur og Grindavík að keppa í bakgrunni. Já, nákvæmlega. Fenrisúlfur einmitt þeir sem að unnu á móti Svölunum og Grindavík töpuðu fyrir LA Valiant. Og fóru niður í Losers bracketið þar sem að þeir unnu Svalana og eru að koma sér vel fyrir og þetta verður líklega mjög spennandi leikur hérna hjá Fenrisúlfur og Grindavík. Báðir tveir held ég. Já, ég held að þetta verði alveg Fenrisúlfur, Grindavík og Rikugur LA Valiant. held að þetta verði allt hnífjaft. Ég held að, já. Það verður allt í játnum eins og þú segir alltaf. Allt í játnum. Og kannski koma inn á það núna, fyrst að þetta eru tvölið sem við höfum ekki fengið að sjá áður, að þá eru Rikugir skipaðir af CMD og ILO sem eru fyrirliðar saman, Orion, Georg, Gunnar, Dúkkan og Viki. Já, fyrir þá sem að hafa hort á Overwatch er Dúkkan Ronny Dúkkan. Já, og svo er þetta bara klassíst Valiant sem að er reyndar öðru nafni í Overwatch, en þar erum við með Frankie Boxing sem að er fyrirliði. Við erum með Finsa, Sindra, Krissa, Anduriel og Þeysivagn. Já. Og Þeysivagn að öðru nafni þekktur Númling. Já. Og finnstu þetta sem að var hluti af LA Valiant liði sem að þeir sem að voru að fylgjast með Overwatch League á sínum tíma. Já, það er langt síðan. Það eru komið nokkur ár en hann var þarna úti, spilaði fyrir LA Valiant. Og sömuleiðis á Rikugi þá er þetta í raun og veru bara ef þið hafi fylgst með Dusty í tölvulistadeildinni sem eru núverandi Íslandsmeistarar í Overwatch, þá er þetta bara alltaf sama nema við fáum Dúkkuna og Vikka inn og Egill Ari ekki. Já, Egill Ari dettur út og CMD mögulega spilari en ekki bara þjálfari. Já, hann er svona kannski spilandi þjálfari. Já, spilandi þjálfari. Rétt að segja það. Hjá Rikugum. Já. Og svona fyrir þá sem að tóku ekki eftir að þá náttúrulega Dusty. Hvað þýðir það á íslensku? Það er bara að vera Rikugur. Rikugur, já. Þannig að þetta er eiginlega bara sjálfsagt, en við förum aftur inn á Hall of Dialia. Já, Convergence sem að er það sem að þú byrjar á því að ná punkt og svo ítiru Vagni 2 punkta í viðbót eða það er að segja ef þú nærð alla leið. Já. Heyrðu. Það er bara Rikugur hérna með það eru allir að fíblast í okkur af því að við nefndum það að Jeff yrði ekki spilaður. Já. En já, núna fáum við kannski að sjá svona hvað þessi lið vilja ekki spila með eða móti. Já. Það sem við förum í bann á Doctor Strange, eina ferðina enn. Já, þegar þú ert á móti Finsa þá held ég að það sé mjög sniðugt að banna Doctor Strange. Og Hella. Þegar þú ert á móti Orion þá er líka mjög sniðugt að banna Hella. Sem að er bara mjög algengt pick. Já, og gríðilega sterkt. Vernda Magneto. Já, þeir mista Finsa af sinni heldi og vilja þá að reyna að fá að halda Frankie á Magneto sem er mjög skiljanlegt hjá LA Valiant og sjá hvað Rikugir verja núna. Þeir verja Thor, fáum líklega að sjá Vikka spila þá Thor núna mestan tíman. Já, Wolverine. Það virðist bara að vera þannig að það hata allir Wolverine. Já. Og Luna til þess að... Er þetta ekki bara í fyrsta skipta við sjáum Luna Snow? Hún var bönnuð einu sinni í fyrsta leiknum okkar. Þegar við vorum á, ég man ekki, var það ekki X-Guard, þriðja mappinu, þá var hún bönnuð þar og þá voru bæði lið á Mantis í staði. Já, þegar við vorum ekki á mappinu eftir jafnteflið. Já. Það er...
nákvæmlega það. Heyrðu, fáum við alls konar hetjur sem við erum ekkert endilega búin að sjá í kvöld. Nei. Já, spennandi finnst mér allavega að sjá núna að Luna Snow aftur tekin út. Já, og það er svona kannski algengara í þessum hærri elo og þegar þú ert komin í Grandmaster og að herra þegar þú ert að spila í competitive þá er Luna Snow örugglega án þess að ég sé með tölurnar fyrir fram að mig vinsælasta bannið bara í leiknum yfir höfuð af því að hún er sterkasta hetjan í leiknum yfir bara Já, yfir allt. Já. Luna Snow og að ég held Cloak and Dagger og Wolverine. Já, þetta er svona Ég held að þessir þrír séu svona yfirburðar hetjur eins og staðan er núna. Já, Storm er reyndar að detta inn líka núna, hún fekk buff. Hún fekk buff fyrst og svo var hún nörfuð fyrir en hún er samt ennþá bara á mjög góðum stað. Já, mögulega bara nógu góðum stað. Já. Fyrsta skipti í kvöld að við sjáum Magic spila það. Já, Duncan kemur út á Magic. Líka fyrsta skipti að CMD er að spila Loka. Já, við höfum ekki fengið að sjá hann áður. Annars höfum við séð allar hinnar hetjurnar. Sjáum að bæði lið eru einmitt með Invisible Woman. Ekki búið að vera mikið spilaðar hingað til. Nei, alls ekki. Finnst þið að taka mikið skada sem Drinjó er að falla þarna. En finnst þið hins vegar að taka og eru 4-4 á punktinu núna. Orion búinn að finna 2. Orion búinn að finna annan og það eru bara 3 eftir í LA Valiant á punktinu. Finnst þið að reyna að gera allt sem maður getur til þess að halda sér á lífi. Þetta eru veggina þarna. En Elo bara stendur inni í finnst það og er að setja mikinn skada á hann og Orion fylgir þessu eftir og næra að klára þetta og þetta er punkturinn líklega fyrir Rico. Spurning hvort að LA Valiant nái ykkur recontesti Ég hugsaði reynið það ekki. Nei, í staðinn fyrir að eins og við segjum býta inn að bara resetta og halda strax. Setja sig upp bara fyrir þar sem þeir vilja halda, ekki þar sem þeir ættu að mögulega ef til vill gera. Heldur bara að taka eitthvað sem þeir eru öruggari með. Finnst þið tekur út dukkuna snemma. Orion með ultimate sitt er að fara að virka það núna. Tekur sem Drinjó fellur og eru 5-5 núna. Orion nær engum handa með ultimatinu sínu. Sem Drinjó aftur að falla snemma hjá LA Valiant. Þetta hjálpar þeim ekki neitt. Kemur út ultimate frá bæði Þeystavagn og Georg. Og sér engin neitt og bara einhverjir bara spamma eitthvað. En Elo tekur út finnst það þarna og þá vantar og Duncan fylgir eftir á Andúri en Kristi með ultimate sitt, spurning hvort að ná að snúa þessu eitthvað við. CMD er með ultimate sitt þarna og kopjar Invisible Woman og getur nota ultimate sitt strax þegar hann notar ultimate sitt á Loka. Þá fær hann ultimate á hetjunni sem hann velur að tvöfalda leið. Viki fellur hins vegar þarna pínu seint, þannig að Reykjavík eru einum færri í smá stund. Punkturinn er alveg að verða komin alla leið og Duncan tekur út Finnsa. Kemur út hérna frá dúkkunni. Nær hann einhver fyrir Sinsnú. Elo tekur út Frankie-bóksinn, Duncan tekur út Drinjó og Kristi fellur sömu leiðis. Þetta virðist bara vera þannig að Reykjavík eru bara með alla pressuna. Já, og Þetta Valiant eru einhvern veginn að reyna að standast pressuna en náði ekki nákvæmlega. Nei. Þannig með 3 CMD á kartinu. Já, 3 Loka. Já, þeir eru svolítið að ráða tempóinu og hraðanum í leiknum eins og hann er akkurat núna Reykjavík. Viki með snemma út hérna. Þeystavagn svarar með Invisible Woman. Viki tekur mikinn skada, þarf að bakka út hérna. Orion notar ultimate sitt þarna eftir Þeystavagnin er búinn að nota og tekur út 3 með ultimatinu sínu þarna. 4 og Duncan fylgir eftir á Finnsa og bara Kristi eftir í liði LA Valiant. Orion hendur sér í smá spray. Já, smá fagnuð, en þetta var bara eitthvað sem að Valiant var ekki tilbúið í. Alls ekki, já, bara... Þannig að þegar að Storm últar þá tvöfaldast lífið hennar í 500 ef ég maður rétt og þá verður náttúrulega helming erfiðar að ná henni en það er samt alveg hægt. Já, það er alveg möguleiki. Hún bara gerir samt svo mikinn skada þegar þú fer nálægt henni og Frankie-bóksinn er rosalega lágan og tekin út. Nærendar að taka svarar þarna á Orion. Þeir skipta sér á mitt þarna. Þau eru 5-5 á punktinu. Kemur út Grútótt frá Finnsa. Ná þeir að fylgja svo eftir. Duncan er fest inn í þessu. En punkturinn fer alla leið. Strákar.
þeir gleyma að snerta punktinn. Time to switch things up. Kallarnir mínir, þetta Þetta svona klassísta sem við köllum C9. já, Þar sem að oft líka bent á að bara heyrðu, punkturinn, punkturinn, já. já, Og síðan skrifa maður the point, já, 4 punktar eftir á. Af því að þeir bíða bara eftir að eitthvað komi á punktinn, en þetta ég segi ekki óþarfi en svona, já, kannski einhver þarna samskiptaleysi eða álíka hjá liði, hver átt að vera á punktinum, að Finnsi náði dúkkun inn í grútullumitið sem var utan punkt og þá gæti hann ekki verið á punktinum af því hann ætlaði að reyna að klára og þá treysti hann á að vera einhver annar á punktinum en kannski treysti þeir að Finnsi væri á punktinum og hann er tank. Já, það er svona einhvern veginn bara misskipulöðu sig. Já. En núna virðast þeir vera að skipulöðu sig alveg upp á 10 þar sem að þeir eru að breyta mikið til og aðalbreytingin er að í fyrsta skipti í kvöld erum við að sjá 1 tank. Já, og 3 strategista og 2 duelista eða 1, 2, 3 eins og við kallum það. Já. Þar sem að við höfum ekki séð þetta í kvöld, það hefur alltaf bara verið 2, 2 og 2. Já. Núna sjáum við 1, 2, 3 sem er reyndar mikið spilað út í heimi. Já, og sömuleiðis 2 vanguard, 1 duelisti og 3 strategistar. 3 strategistar virðast vera mjög vinsælt núna og bara mjög sterkt og það bara að þegar þú ert með 2 vanguard og 3 strategista þá á bara enginn að deyja. Nei, það á enginn að falla. Nei. Það á að vera nógu mikið support til að halda öllum gangandi bara. Healing og sustain, þú veist, tankarnir eiga náttúrulega lífið af í gegnum allan andskotan og já. Og síðan koma einmitt strategistarnir bara til að bakka á þau. Algjörlega, og sjáum hérna falla 2, Georg og báðir strategistarnir fallnir hjá Riku LA Valiant eru að halda áfram að íta. Íló er hún low, Íló þarf að bakka, hann er ekki með neitt til þess að bakka sig upp þarna til þess að halda sér á lífi. Orion ætti að falla sömuleiðis, Dúkar enda að gera þarna vel að taka út Finnsa en það ætti ekki að hafa nein áhrif á neitt þarna. En það sem að þeir töpuðu þessu svo fljótt að þá ættu þeir að fá að komast inn á punktinn aftur núna Rigugir og sjáum það að CMD er alveg að fá ultimatið sitt copy. Það getur breytt sér í eitthvað sem er annarkvort í sínu liði eða í liði andstæðingarna. Sjáum hann er komið með það hér núna og notar Invisible Woman og setur bara strax á punktinn þannig að þeir sjáu ekki LA Valiant sér engan í liði Riguar sem stendur inn í hérna hringnum og Dúkan tekur út Andúriel. Þeysuvagn er að reyna með klókútinu sínu þarna að gera eitthvað sem drinni og sömuleiðis. Það eru Þeysuvagn tekur út Dúkuna. Orion er að fara í ultimatið sitt þarna sömuleiðis. Þeysuvagn setur út ultimatið Georg segi ég. Og Orion tekur út Þeysuvagn, Orion tekur út Krista. Orion með 2 og Viki fylgir eftir og ætti ekki að skipta neinu máli þó að Finnsi nái Vikka þarna þar sem að Frankie Boxing verður bara hreinlega að bakka eða deyja. Spurning hvort að Högun þarna agaði Rigugir og ákveða að fylgja ekki eftir. Og þá eru Rigugir búin að koma sér vel fyrir á punktinum. Frankie Boxing hins vegar ætla bara að labba niður Orion. Finnst þeim ultimatið, Andúriel sömuleiðis, þeir eru að engin ulti á Rigum til þess að svara þessu. Íló búinn að nota ultið sitt, spurning hvað Finnsi getur gert þetta, búinn að taka út 1. Fer á CMD þarna á hægrandinu en þarf að bakka og tekur út Íló, virkilega vel gert þarna hjá Finnsa, tekur út 2. Og ætti bara að vera tímaspursmál hvenær þeir ná að klára þetta hér. Orion verður að bakka á Storm. Ætti ekki geta gert mikið, Viki reyna að halda lífi, reyna að tefja eitthvað eins og hann getur en punkturinn vagnin er farin af stað. Orion ennþá á lífi einhvern veginn, ennþá inn í þeim. Er að valda smá usla. Einnig Finnsi, hann bara ítti hérna endalegt áfram og hann fekk bara að halda lífi. Já, og var að fá kill fyrir það á sömuleiðis. Já, hann náði hérna 3 í röð eða eitthvað slíkt og hérna hann er kannski svolítið mikið að reyna að koma bara í veg fyrir það að Coffin eða drónarnir hjá CMD haldi lífi. Frankie Boxing fellur en CMD sömuleiðis. Sjáum að Dúkan er með útleitna, spurning hvað hann getur gert með því núna.
am I? Get that vehicle moving again! Feeling fantastic. Music Psionic surge! Frankie Bóksson tekur úr dúkuna, þetta var opnunin sem að Reykjavík þurfti til þess að halda áfram núna. Núna verða þeir að halda áfram að labba, verða ná fleiri killum. Þeir eru múlinn til þess að bakka sig upp, Reykjavík hins vegar sömu leiðis. Spurning hver tekur fyrst í gikkin að þessu sinni. Frankie Bóksson tekur út Vikka og spurning hvort að LA Valiant reynilega þurfi að nota útlitna til þess að vinna þetta og Reykjavík eru bara að bakka alla leið. Þeir ætla bara að stilla sér upp á ný. Koma sér fyrir eins og þeir vilja, þeir eru með 5 ultimate næstu í 6 og þeir vilja sem bara ít inn þegar þeir vilja en ekki reyna að bregðast við Valiant. Endurial tekur út CMD hérna snemma og þá fylgir Þeysivagn eftir og syndir inn í og sömu leiðis, fá fullt af plássið þarna. Endurial enn og aftur tekur út Vikka, Endurial að ná helling af pikkum hérna núna, virkilega vel gert. Og þá kemur Orion með útumutið nær hann einhverjum þarna, fer bara eiginlega á punktinn og þarf að bakka út. Þú er hins vegar hreinlega ekki bara að halda sér inn í anstæðingunum. Ég hef búin að mista punktinn. Náðu ekki að snerta punktinn áður en að Valiant ítti honum alla leið. Þannig að þeir halda áfram núna að íta inn í þá. Viki, alltaf djúpt inn, út. Já. Nær þeim næstum því, nær þeim ekki alveg. Finnst þeim með úti núna. Íló sömu leiðis, Íló tekur út Þeysivagn og Georg tekur út Finsta, mjög vel gert þarna, tveir fallnir hjá LA Valiant og núna verða þeir mögulega að bakka hérna þegar Reykjavík eru bara að halda áfram að íta inn. Vilja auðvitað ekki fara of framarlega þar sem að þeir eru bara alveg við punktinn hvort þið er, en þeir reyna að halda þessu hérna tjóki. En þá Það er frekar flott hérna og vel sett upp hjá Vikka. Hann fór hérna einn inn en þeim eldan allir. Kristi þarna með Cloak and Dagger copy og notar út sitt strax. Það er engin að deyja en eins og eru fullt af ultum að koma hérna út. Orion endar á því að taka út Finsta, Íló með tekur út Endurial sömu leiðis og Reykjavík virðast vera að vinna þennan fight sem að var rándýr fyrir bæði lið. Þá kannski frekar Reykjavík. Loki hérna sýnir sig alveg greinilega sem hetja hvað hann er sterkur. Já. Þeysivagn notar útlimmitið sitt núna. Syndir inn í á sömu leiðis. Núna ætlar LA Valiant að íta allt svakalega inn. Vilja reyna að koma punktunum af stað. Og þá kemur Orion. Frankie Bóksson tekur út CMD og þá vantar strategista í liði Reykjavík. Finsti og Endurial eru báðir búin að íta á kú. Spurning hvort að Finsti ná einhverjum virkilega lóð. Þarf að nota abilities til þess að halda sér á lífi. En Finsti er engan veginn hættur, tekur út Georg þarna, heldur bara áfram og fær stuðningi sem hann þurfti frá liðinu sínu þarna til þess að halda sér á lífi og hann vill meira að hann er hvergi næri hættur. Það er reyndar að bakka þarna út þar sem það eru margir að skjóta hann í einu en syndir inn og þá bara kemur með 2 kill að fylgir honum eftir. Mjög vel gert þarna hjá duelistunum hjá LA Valiant. Miklu athygli á milli sín. Mikil pressa. Já, og þegar Finsti fer inn og þegar Finsti bakkar þá fer Sindri inn og þegar Sindri þarf að bakka fer Finsti inn. Þetta er svona sikk-sakk, skipta á milli og út og suður. Já, og einmitt. Og þegar liðsfélaginn fer inn þá getur þú verið að bíða með þín ability og annað. Já, þetta er nokkulega. Þetta er vel sett upp og vel agað spil. Já. Virkilega. Og sýnir að þetta er hvað leikmennir eru að tala saman og eru búin að æfa sig mögulega eitthvað. Já, og mögulega saman. Það skiptir ekki miklu máli að þeir hafa spilað saman. Kristi ætlar að opna þetta með Cloak and Dagger úti þarna. CMD sömu leiðis að hann fer á Invisible Woman, setur það á punktinn þannig að þeir sjá ekki neitt núna og eru þarna nokkrir allir svolítið lágir í báðum liðum og Kristi tekur út 3 og Finsti með útlistitt enn og aftur og ætlar í meira. Það er eingöngu Viki eftir og Viki er bara ekki alveg að komast á punkt. Þarf hann að bakka út, hann er svo lágur og þeir eru á eldanlu upp Kristi nær honum og þeir komast ekki á punktinn en í overtime. Ekki með neitt tíma á meðan Reykjavík voru með 4 mínútur. Já, og þá fá LA Valiant 1 mínútu og
Ríkjur sömuleiðis Já. 1 mínútu til viðbótar fyrir þessa 4 sem þeir voru með. Þannig að núna er það 1 mínúta hjá Valiant á móti 5 hjá Ríkugum. Áfram höldum við með sömu bönnin og áður. Þau breytast ekkert. Þau breytast ekkert á milli ránda en þau breytast á milli mappa. Já. Og að mér sýnist þá sko held ég að ef að þetta heldur svona áfram þá fara Ríkugir mögulega að vilja banna Star-Lord. Já, Finnsi Já. er að setja svolítið strik í reikningin. Þeir hefðu, sko, Valiant hefðu ekki komist alla leið nema því að Finnsi fór á Star-Lord. Já. 30 seconds before Ég held að það sé alveg óhætt að segja það. Að hann hafi svolítið, já. Sjáum hrindar breytingum hjá Ríkugum þar sem að CMD ætlar að fara á Cloak and Dagger en ekki Loka. Já, breytingarnar eru ekki fleiri Ríkuga megin. LA Valiant sömuleiðis eru bara með nákvæmlega það sama og þeir enduðu, eða hvað var Andúriel að spila? Andúriel var á Mantis. Já. 3, Finnsi fyrir hins vegar yfir á Hawkeye. Hawkeye, ekki á Star-Lord ennþá. got it? Hawkeye auðvitað getur eingöngu one-shotað úr shot to mid-range, hann getur ekki lengur one-shotað langt frá. Nei. En skaðinn er virkilega skeður ef hann fær að skjóta endalaust. Já. Og einnig þó hann standi langt í burtu þá gerir hann grínaðan skaða en Orion bara gerir meiri skaða. Og Elo sömuleiðis og þá eru 2 fallnir í liði LA Valiant og þeir þurfa bara að bakka því að þeir eru bara með rétt rúma 20 sekundur eftir og þá er einmitt það sem að Ríkugir eiga að vera að gera núna er að íta alla leið til þess að reyna að fá þessi fleiri pick til þess að reyna að tefja þá af því að það verður mjög erfitt fyrir LA Valiant að komast á punkti núna þess að það eru einhverjum 10 sekundur eftir. Vikir enda fer þarna aðeins á framlega en það skiptir bara einhver máli þar sem hann er að koma sér út. Finnst ég strax búinn að undirbúa sig undir að snerta punktinn þar sem hann er komin á Captain America. Já. Og þessi var komin á Cloak and Dagger. Þeir ná að fá OT, Finnst þið þarna komin lár, er komin langt inn, búinn að skipta yfir á Captain America fyrir þetta recontest. Finnst þið tekur út Georg, það vantar núna strax til fyrsta. Orion kemur út mútið með til spurning hvort að hann geti gert eitthvað. Það fer beint á Þeistevag og Krista sem þarf að bakka eða, já, nær að halda þess að Finnst þið enn og að Finnst þið að ná fleiri killum. Þeistevag fylgjar um eftir og þetta virðist, þeir ná punktinum og koma punktinum á stað. Mega hins vegar auðvitað ekki fara af punktinum sem við sjáum litlu gulu stikuna þarna undir overtime þegar hún fer, já þegar hún hverfur þá er þessi sókn hjá LA Valiant búinn. Já, þá er umferðinni lokið. Já. En núna fyrir Valiant skiptir hver og 1 meter máli. Já. Sjáum líka bara overtime-stikan, hún lækkar þó að þeir séu á punktinum. Já. Þannig að þeir bókstaflega megi ekki stíga af. Nei, eitt augnablik og þá er þetta búið, sama hvað. Koma út hellingur af útlum hérna frá LA Valiant, þeir setja út 3 út, Elo svara meinu, CMD sömuleiðis. Georg á enda útið sitt, Andúriel fellir Elo, einhvern veginn þarna, Elo fellur. Finnst þið með ultimatið á Captain America á punktinum er að reyna að búa til einhvers konar pláss fyrir sitt lið þar sem það vantar einn vanguardinn í lið Ríkuga. Kemur Andúriel mól, kemur Georg með ultimatið sömuleiðis. Dúka nær hérna inn liður sem drinni og þetta er rosalega mikið allt í járnum hérna á punktinum og bara spurning hver liðið sem nær næsta killi gæti verið það lið sem endar á því að klára þetta. Og Orion tekur út Þeistevag, Dúkan tekur út Andúriel og þá virðist þetta bara vera að koma. Orion með 2 hérna með útlumitinu sínu, virkilega vel gert af Storm sem er mjög erfitt útlumit við að eiga í einmitt þessu overtime þar sem hann stendur bara á punktinum og þeir verða að lappa inn í hann og ef þeir lappa inn í hann þá bara deyja þeir. Já, skaðinn er svo virkilega mikill þegar hann með ulti líka. Já. Ég tók eftir því að þegar voru þarna held ég 5 sekúndur eftir þá voru báðir duelistarnir hjá Ríkugum í 90% eitthvað. Já. Þá hugsaði ég með sjálfum mér, ég ætlaði bara ekki að trufla þig, að þá hugsaði, já ok, þá er þetta komið í hús. Já, þá. Fyrir Ríkuga, stoppið. Að því að þeir voru í þeirri stöðu að þeir máttu ekki stíga af punktinum. Nei, bara ekki. Ef þeir verið með 5 sekúndur eftir til að stíga af, koma aftur inn á, þá hefðu þeir náði.
Já. En að þeir höfðu engan tíma til þess að fara af punktinum, þá var skaðin skeður. Algjörlega. Útstaðan þar bara breytti því. Breyta þarna aðeins til LA Valiant, fara á Rocket. Finnsir heldur sér á Star-Lord, Frankie á Magneto, ekki mikla breytingar. Rikugir eru ennþá á því sama og þeir kláruðu CMD hérna á Cloak einmitt og reyndar er Viki komin á Hulk en ég held nú ekki að hann fari út á Hulk, ég held að hann skipti yfir á Venom áður en að við byrjum. Það þarf ekkert að vera skipti, en sjáum líka að Sindrinjó er farin af Moon Knight yfir á Punisher. Spurning hvort að eigi eitthvað gera í Orion hérna núna. Já, mögulega setja meiri press á hann, kannski dúkkuna líka. Já. Þar sem að Magic þarf svolítið mikið að komast eiginlega bara inn í þig. Já, hún er meilegi hetja. Og við sjáum það bara hingað til að hann hefur bara verið að finna ótrúlegustu hluti á þessari hetju. Já, algjörlega. Og hann ætla bara að halda áfram sig, sko. Frankie Boxing að taka mikil skada þarna, finnst sér nær út dúkkunni. Rikugir ætla hins vegar enga megin að bakka, þeir ætla að halda sér þarna inni þó þeir hafi mist einn. En þurfa að bakka fyrir resta sem að það bara LA Valiant eru búinir að koma sér fyrir. Þeir þurfa ekki að stressa sig hérna. Rikugir hafa ennþá 4 tíma. Meir en nógan tíma. Þeir eru mögulega bara að hugsa þetta til þess að kaupa út frá Valiant. Já. Þar sem að setja þjálfur út. Hérna fá þeir 1. Orion tekur út Frankie Boxing þannig að núna er engin Vanguard í liði LA Valiant sem eiga reyndar helling af últum. Þar á meðal Deistivak sem er búinn að nota últimiti sitt á punktinu, finnst þið þarna núna að nota últimiti og þá svarar Georg bara últimiti og finnst þið hreinlega sér engan hvert hann er að skjóta. Og þá setur Orion útlið sitt núna út en það eru 2 kill þarna, 3 hjá LA Valiant og þeir eru, þetta útlið á Orion virðist bara ekki ætla að gera neitt og hann fellur fyrir rest og þetta, þeir eru að halda ennþá LA Valiant, virkilega vel gert þarna hjá þeim. Vel gert. Báðir Vanguard hjá Rikugum eru hins vegar að fá útlið sitt og Dúkan líka. Þar sem að Valiant notuði 4. Já. Á meðan Rikugir notuði 3. Þetta er nákvæmlega sem ég var að tala um. Bara að reyna að kaupa sér smá últ forskott. Já, fjárfesta minna en anstæðingunum þegar þú veist að þú ert að fara að tapa hvort þið er. Já, þegar þú þarft ekki að vinna. Já. Þegar þú hefur ennþá, þeir hafa ennþá 3 mínútur. Já. Og Valiant núna Frankie Boxing tekur út Vika. Valiant það er rétt, þeir eru undir mikilli pressu, ná hérna út Vikastand sem er auðvitað hundleiðilegu við að eiga þegar hann kemst inn í þá og Frankie Boxing fylgir því bara eftir á dúkkuna sömuleiðis og núna fer þetta samt að vera smá tímaþröng. Já, við erum að nálgast einmitt bara mjög góða stöðu fyrir LA Valiant ef þetta heldur áfram svona. Þeir sjáum samt að Rikugir hafa náð 45%. Já, þeir náðu einu pikki. Nei, þeir þurfa ekki að byrja, þeir þurfa bara 2/3 í viðbót. Kemur út frá Elo, spurning hvort að ná einhverju nær út Andúriel þarna og þá kemur Finnsson últimiti sitt, hvað gerir hann? Georg hins vegar bara svarar einmitt aftur með últimitinu sínu og þetta virðist núna vera loksins að koma hjá Rikugum sem að þurfa reyndar að fjárfesta í 4 últimit til þess að ná því á móti 4 hjá LA Valiant sem ætluðu alls ekki að tapa þessu. Þeir reyndar ennþá í gangi hérna, Kristi er að reyna eitthvað, spurning hvað hann getur gert hérna á Cloak and Dagger eða Loka. Andúriel kemur inn og út aftur, Deistivak hins vegar er að falla og allir Rikugir eru á punktunum, þeir eru bara ekki að ná neinum killum LA Valiant þó þeir séu að halda sér ágætlega á að ná að stóla aðeins og það er 1 á punktunum eingöngu hjá LA Valiant. Dúkan finnur 2. Og ekki bara einhverja 2. Þetta er 2 strategist. Þá er engin strategist lifandi hjá LA Valiant. Andúriel er ennþá að koma úr sponni og þetta fer af stað og það eru eingöngu 37,01 metr sem að Rikugir þurfa að fara. Hafa mínútu til. Já. Komnir 15 metra. 20, þetta er fljótt að telja eins og þið sjáið og bara
þeir þurfa að Komast þeir á flýta sér hreinlega hvort þeir komist á punktinn. Finnsti að reyna og næri ekki inn á punktina sem hann felldur rétt áður 2-5. og Rikuir komast 1-0 yfir eftir fyrsta mapp og 46 sekundur af 5 mínútum sem þeir eiga eftir. Þannig að þessi vörn, Keyptu endalaust tíma já, þarna. vörnin var hreinlega frábær. Það fóru sko 4 mínútur og 14 sekundur. Já, Ef ekki, já. og þeir fóru alla leið á 4 mínútum í fyrsta rándinu. Já, í fyrsta náttúru Já. hafðu þeir 4 mínútur í afgang. Já, af því að þeir fóru alla leið á 4 mínútum. Þannig að bara rosalegu leikur og horfum á healing. Eftir meðal og jafningja líka- Finnsi 21 final hit. Það enginn í tveggjastafa tölu. Sjáðu líka töluna. 29.000. Já, skaði. Orion 34.000 Já. í skaða. Já, og bara strategistatinn hérna hjá Já, 43. Þetta 38, 25, 23. Þetta eru rosalegar tölur sem við erum að sjá. Það er svo mikil skaði, mikil blokk. Sjáum við Mikið fram í healing. boxing 57.970 í blokk. Blokk, já. Elo ekki langt á eftir með Nei, 53.000 alls en ekki. bara magn af tölum. Ó já, þetta eru svakalegar tölur sem við erum að sjá hérna og spurning hvort að við förum ekki bara, hvort að liðin þurfi eitthvað að taka sér pásu á milli eða hvort að við getum ekki bara Ég hugsa keyrum bara áfram. hlaupið beint áfram. Það er það sem að þú vilt þegar þú vinnur og það er það sem þú vilt þegar þú tapar. Bara áfram gakk. Já, það er bara... Núna ætla ég að koma með svona spurningu fyrir þig. Núna tapa Valiant fyrsta mappi. Þeir með ekki tapa öðru mappi nema að fara niður. Hvað heldur að þeir breyti eitthvað til bönnin? Eða þessi eina hetja sem þeir geta bjargað? Heldur að þeir til dæmis Reyni bara að bjarga Star-Lord? Strange. Eða Strange? Já. Hvort... Ég ætla ekki að segja hvort. Nei, Star-Lordin hjá Finnsa var greinilega áhrifavaldur. Já. Það fór ekki fram hjá neinu. Og þá kannski Orion á Storm Storm. og losna við hann. Losna við Storm. Já, þá fyrir hann á Namor. Viltu það? Nei. Ja, það er nefnilega, þú veist, Já, ég meina, vont eða verra, þú veist, Já, hvort er hvað. ég meina þetta er bara einmitt máli með þegar það er svona mikið úrval af hetjum og þú ert með bannkerfi. Ég meina þú getur aldrei bannað allt en En þú verður að velja úr. þú verður bara að velja það sem að þér finnst mikilvægast Já, bara hvort hverju finnst þér sinni. verra. Já, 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 það er nefnilega ekkert bara, það er bara spurningin það, hvort finnst þér verra. já. Aðalatrið sem mér finnst líka er bara, hvað ætli þeir vilji spila? Ég held að þetta væri svolítið þar sem þeir vildu spila. Ég held þér vilji spila Strange, Magneto, Luna, Luna, Cloak, Luna eða Cloak, kannski Loka mögulega. Já, Krissi greinilega svolítið búinn að spila þessa Loka hetju. Já, Vilja halda honum inni, en förum núna á Domination, eins og hann kom inn og áður, þá er það King of the Hill. já, Og förum aftur inn í að banna Doctor Strange á núleiti. leið, þið þurftu ekkert að hugsa sig um. Hel ennþá. Þá fáu þeir að verja einn hjá, hvort að það verði Star-Lord, nei, Wolverine. Wolverine. Er það þá Sindrinjó eða? Það Sem fer á Wolverine. Það er spurning. Og Rikuir halda Magic. Og Dúkkan ætlar þá, já, Dúkkan heldur áfram. Hann var að standa sig virkilega vel á Magic Dúkkan og þeir vilja greinilega ekki missa þann skriðtunga sem að var að koma með honum. Nei, mikið. Hann spilaði mikið part í að ná punktinum á seinna attackinu. Ég opnaði þetta með Þeir banna ekki neitt. sleppaði í að banna og spurning hvort að þetta sé þá fyrirfram ákveðið milli liðana að banna eingöngu einn eða hvort þetta hafi hreinlega verið, já, CMD kannski að klikka og sleppti því að banna þarna. Pick your hero Þetta or var, villain. I'm not judging. hvað maður að segja, CMD moment. Eða var þetta kannski bara svona, við þurfum ekki 2 bönn, skilurðu? Við þurfum bara að losna við Strange og við vinnum ykkur bara sama, hvað? Já, Viki færi núna fara á Thor. Já, þeir protectuðu Thor áðan og notuðu hann Já, ekki neitt. ég er að segja það. Já. Núna fer hann á Thor
í staðan fyrir Venom. Af því að nákvæmlega það, þeir í Valiant sáu bara ekki tilgangi að banna hann. Nei. Það bara var engin tilgangur, þannig að Nicky segir bara, já ok, heyrðu. Ég skal sýna ykkur af hverju þið áttu að gera það. Sjáum núna af hverju þið munu falla. Já, og þá Finnsti kominn á Groot, Franky á Magneto, Anduriel á Mantis, Þeysevagn á Cloak, Sindrinho á Moon Knight ennþá og Chrissy kominn á Wolverine. I don't like that look, Eric. What's going on? Og hinum einn hjá Ríkugum, þá það dúkkan á Magic enn og aftur, Vicky á Thor, CMD á Cloak, Elo á Magneto, Orion kominn á Psylocke, spurning hvort að hann haldi sér þarna og Georg á Invisible Woman. Þetta eru breytingar en ég hugsa þessi ekki samt sko mikil áhrif breyting. Ekki nema þá helst Thor. Já. Sem svo sem kannski spilar eilítið svipað og Hulk mögulega. Já, og líka bara Venom kannski að fara í baklínuna og reyna að valda austa og reyna að komast út lifandi, reyna að ná út abilityum og öðru. Fyrir sig að það ekki mjög lágur þarna í byrjunum. Þarf að baka Finnsi sömuleiðis að taka virkilega mikla pressu og Finnsti tekinn út fyrir rest af Elo og Chrissy að reyna að halda lífið Sindrinho sömuleiðis. Þetta rosalega lokað þarna, þeir eru í pínu litlu herbyggi allir saman, dúkkarna endar á því að taka Sindrinho og Vicky Anduriel og þá fyrsta kappið farið til Riku og þeir eru að vinna þennan fyrsta teamfight örugglega. Vicky sýndi þarna hvað býr í honum þegar hann fær að spila Þórhellina. Já. Tók 2 og í rauninni 3. Hann átti bara ekki síðasta final mode. Nei. Hann gerði allan skaða. En eins og fylgir bara að vinna fyrsta fæting þá 1% hærri hjá Ríkugum. Já, Anduriel byrjar að taka út Vikka, þetta flott hjá þeim og Elo fastur hérna, eru nokkri fastur og virkilega vel gert hjá Krista og Finnsta að fylgja þessu eftir, taka út þarna 3 og þá dúkkan 1 á punktunum, hann getur ekki gert mikið í því, kannski tekið 1 með sér, nei ekki þetta skipti og Anduriel endar á því að taka út Georg og þetta snýst tiltölulega fljótt við þó að þeir auðvitað fyrsta kappi komið í 46% að þá tók þetta ekki mjög langa tíma fyrir LA Valiant að svara þessu. Nei, þeir í rauninni stiltu sig bara upp einu sinni. Það bara tók örlítinn tíma þarna fyrir þá að byrja því einu. Já. Þeir voru að stilla upp, ákvaða, þú veist, já, höldum þessu svona, förum hérna meginn og síðan bara, já, 3, 2, 1, við löpum. Það kom vekkur frá Finnsta og það kláraði það. Það koma hérna allskar ultimate til dæmis eins og frá Orion. Sindrinho endar á því að taka út Georg. Það eru engir aðrir að falla enda og virðast allir vera frekar heilbrigðir, ekki mikið healing í boði þarna. Þeysevagn endar á því að vera tekið niður og þá vantar strategist að báðu megin og þetta taka þá deyja Anduriel og Finnsti með stuttum millibili og þá eru Ríkugir að snúa þessu við og Sindrinho eftir uppi og nær ekki að komast út lifandi. Sáða Chrissy notar út í sitt, ætlar inn á CMD en fær bara ekkert. Nei. Hann fær ekki eins að gera skada. Hann sendur í útlæg eiginlega. Já. Og Finnsti kominn á Star-Lord aftur, farinn af Groot. Þetta aftur yfir í 1 vanda. Já. Virkaði svo sem ágætlega fyrir á áðan en sáum hvort að við jafnvel núna. Franky Boxing nær engum hérna, Vicky hins vegar tekur út Krista og Franky Boxing sömuleiðis. Vicky hérna með 2, Georg nær Finnsta út líka og þeir eru komnir inn í spawn hjá LA Valiant hérna hreinlega. Og hann reyndar tekinn þarna af Krista, spurning hvort að ekkert eðlilega mikið heal þarna sem að hann var að fá hann Vicky en á sama tíma bara skaðinn frá LA Valiant þar sem að þeir voru eiginlega allir mættir þarna en komast ekki á punktinn og þeir eru 1-0 yfir Ríkugir. Mér sýndist í smástund að Finnsi hefði notað ultið sitt en hann var ekki komið með það. Hann var ekki komið með það. Já. Það var bara animationið rugglaði mig þegar hann ítti á E en ekki Q. Já. En já, Franky Boxing óheppinn hérna
að nota út sitt svona seint í rándinni og komast reynilega ekki inn á punktinn aftur. Já. Þannig að hann ekki með neina prósent í ulti sitt. Krissi reyndar af því að Viki fór svona langt inn í hann. Já. Eiginlega komið með ulti sitt. Já. Ég held hann hafi verið í svona 40% þegar hann byrjaði að lemja hann alltaf. Já, getur vel. En það var líka bara rosalega mikið heal sem hann var að fá þarna Viki frá sínu liði. CND og Georg ætluðu fyrir að halda hann lifandi en hefðu mögulega bara átt að leifa honum falla. Já. Vonin var til staðar. Alltaf hægt að vera vitur eftir á sama. Sindrinni og búinn að skipta hérna yfir á Punisher. Ætlaði að fara út á Winter Soldier en gera það ekki, fer út á Punisher. Annars eru liðin óbreytt. Já, Reykjavík halda sig við nákvæmlega sama. Elo, Viki, CND, Orion, allir með út hérna. Gæti verið stór fyrsti fæti þetta fyrir þá þar sem að þeir eru með 4 út tilbúin. Finnsi og Krissi eru að detta í ultimate núna, þeir strax sömuleiðis. Spurning hvort við fáum kemur út hérna frá Vika nær engum og þetta tekin út af Finnst þess að notar ulti sitt þarna einmitt. Nær Finnst einhverju meira. Hann að reyna að leita, þeir eru að bakka undan honum og Orion þarna í vandastattur, kemst reyndar á bakvið speltar á bakvið cover í síðast alveg rétt fyrir. Sindrinni er búinn að setja upp turretið, á lífi ennþá. Mikill skaði þarna frá Teistvagn úr útmyndinu hans á punktinum. Enginn að falla ennþá, Elo er endar lágur en margir lágir í liði Ríku og þeir eru Orion þarna með sárabóta kill þegar að allir í liðinu hans fjallu og kemst örugglega ekki einu svona út lifandi þar sem að, eða hvað? Já, Finnsi ætlar og Krissi sömuleiðis, þeir ætla að ná honum og Krissi er endar virkilega lágur og fær hérna hjálp frá Teistvagn. Þetta var kannski ekkert svo dýr fæt fyrir Ríku að tapa en samt kannski óþarfi að gefa Valiant. Orion opnar þetta með prikki á Finnsta. Viki reyndar er orðinn hálfur, fær full núna. Og Georg með Invisible Woman ultimatið á punktinu. Viki tekur út Anduriel og sama CMG fylgir eftir og þeir ná að flippa þessu. Ná þeir einhverjum late kills hérna? Nei, sýnist ekki. Sindrinni var reyndar dúkkan hérna kannski aðeins of ákveðin eða já, hungraður í killin í þetta skiptið. Já, ítt aðeins og langt, það kemur fyrir bestu menn, en það er svona langt fyrir liðið það. Já, einu færri. Getur skilið liðið sitt eftir í smá slemru stöðu, en það virðist vera LA Valiant sé ekkert að flýta sér neitt á punkt, en spurning hvort hann sé næstu í komin bara, hann er komin áður en að fætið byrjar. Kemur út þarna frá Sindrinni og þegar það var enginn inni nema Viki, endaði svo sem á því að ná út Vika, en Elo tekur út Krista. Þá er þetta jafnt í liðum, 5 á móti 5, vantar einn dúlista báðum megin. Það kemur út frá Orion og frá Orion tekur út 2, finnst þið alltaf að ná honum hins vegar með ultimatinu sínu. Eltar hann hérna uppi, veit ekkert hvað hann er hins vegar og Georg er að passa upp á félaga sinn þarna og finnst þið þarf að bakka undan þeim og þeir eru komnir í 79-80% Ríkugir þegar dúkkan tekur út Teistvagn á skelfilegum tíma þarna fyrir LA Valiant þegar þeir eru einmitt að svona ekki í miðjum tíma, þeir eru svona að bakka það svo leiðis og fer bara inn hérna núna. Dúkkan með hjálp, notar ultimatið sitt, hvað gerir hann í þetta skipti? Nær hann einhverjum hérna, fer inn á Finnsta sem að þarf að hlaupa í burtu. Dúkkan endar á því að taka út Anduriel fyrir rest. Kristi er á punktinum að valda miklum usla en er að taka svo rosalega mikinn skaða, nær ekki að halda sér á lífi og nú er þetta 3 á móti 3 á punktinum. Spurning hverjir hafa yfirhöndina, Teistvagn er að halda þeim öllum á lífi hérna, Sindrinni og Finnst þið, þeir eru 3 hérna á móti Orion. Orion bara hreinlega verður að bakka en Ríkugir á sama tíma eru komnir í 99%. Rosalega langur fæt þessi. Mjög. Bara dúkkan hérna fljótur að reyndar byrja fætin og fara djúpt inn. En já. Það bara einhvern veginn gerðist ekkert eftir að hann ítt inn. Nei. Allt í einu hérna endaði á því að ná einum alveg fyrir rest í útskjömsinu. Já. En á meðan var bara restina liðinu hjá Ríkugum ekki að ná neitt. Nei. Núna fyrir við hins vegar bara aftur inn. Og Viki er mættur. Viki er að vera
Orion tekur út sinn Drinja þetta með últinu sínu snemma og Elo fylgir því eftir og Dukka, þeir eru 3 eftir í liði LA Valiant og Rikugir eru búnir að snúa punktinu við og núna verða LA Valiant að vera á punktinu þegar þeir eru allir að falla og finnst þið með ultimatinu sínu nær ekki að komast inn á punktin og þá er sagan öll í þessari viðureign. 2-0 fyrir Rikugur. Já. Ég ekkert viss að þarna að einmitt þeir hafi átt vona á þessum manni þarna Nei. á Silo. Nei, alls ekki. Ég held þeir hafi bara átt á von á Storm. En ég meina Storm var ekki bönnuð og þegar Namor. Já. En þeir ákveðu bara að leyfa hún að spila Storm og Namor. Já. Og hann sagði bara, nei, heyrðu, ég er bara komið nóg. Ég Já, bara það er ekki. leika mér hérna. Já, og aftur er Finnsi eini með 2 stafa tölu í Final Hits í sínu liði og sömuleiðis rétt reyndar á undan Krissa í damage, ekki mikill munur hérna á milli. Nei, en sjáum samt sko, ef við horfum á hína tölurnar. Þú veist, Finnsi með 18 kill, Krissi með 10. Já. Finnsi með 4 death, Krissi með 7. Já. Þetta Wolverine pick var ekkert að gera sig. Ekki Hann nóg. gerir skaða. Já, hann gerir heilan helling. Já. En það sem að vantar hjá Wolverine er að halda sér á lífi. Hann er Já, svo rosalega góður að lifa. Já, og það sem vantar þarna er að þeir eru með 3 duelista. Já, þeir eru bara með 1 Vanguard. Þeir fórna Vanguard fyrir annan duelist. Já. Í staðin fyrir þá að vera með 1, 2, 3 eins og við vorum að tala um áðan. Nei, 2 eða 3. Eða 2, 2, 2. Ekki... Já, eða 3. Já, 1, 2, 3. Já. Þannig að það er 1 Vanguard, 2 duelista og 3, já, í staðin fyrir 3 duelista. Já, mér finnst það ekki alveg... Nei. Ekki vera að borga sig. Þetta hefði getað gengið á blaði, en þetta var ekki að borga sig inn í leiknum og... Setur kannski svolítið mikla pressu á Franki sem er þá 1 á Vanguard að reyna að halda plássinu og stjórna... Já, ég tala nú ekki á Domination. Já. Ekkert eðlilega erfitt að vera eini Vanguard og þurfa að fara á punktin. Já, og vera á punktinum. Tala nú ekki þegar þú ert ekki með þá 3 á bakveg sem er að halda þig lifandi. Já, einmitt, ert bara með 2. Já. Það munar. Það er erfið stað að vera í, en loka niðurstaðið þessari viðureign núna er náttúrulega bara 2-0. Já. Og þá fara LA Valiant niður í lower bracket og mæta þar sigurvegara Fenrisúlf og Grindavík, leikurinn sem var í gangi og er mögulega í gangi. Við höfum allavega ekki fengið niðurstöður úr þeim leik ennþá. Hann er þarna. Hann er búinn. Grindavík unnu Fenrisúlf 2-0 og þá fáum við rematch á milli LA Valiant og Grindavíkur. Og Rikugir fara beint í úrslit. Já, Rikugir er búnir að koma sér inn í úrslit. Já. Þannig að það er bara spurning, þú veist, núna LA Valiant Grindavík þarna í byrjun á meðan við horfum á Svalana og á móti Fenrisúlf. Já. Að þá fór Valiant með öruggan sigur 2-0. Já. Spurning bara hvort að Grindavík sé búið að finna einhver svör. Já, hvort eða hvort að það sé bara sama sagan. Eða hvort þeir hreinlega hafi bara engin svör. Já, einmitt. Hvort það sé bara sama sagan og farið 2-0 aftur og ný. Já. Þú veist, það er bara, það kemur í ljós. Við getum ekkert satt til um það. Við vitum ekkert. Við vonum það besta og búum okkur undir það versta. Já. Þannig að, en þú veist, þessi leikur hérna, Rikugir Valiant. Já. Allt öðruvísi heldur en hjá hinum 3 liðunum. Já. Það er einhvern uppsettari og greinilega mögulega bara meiri stúdering á bakvið hverja hetju fyrir sig. Meiri svona ákvarðanatakkan á bakvið, eða svona, ákvarðanatakkan svona kannski aðeins öðruvísi. Já, við sáum til dæmis í fyrri leikjunum okkar hérna í kvöld, þá var verið að banna Winter Soldier, það var verið að banna Hulk. Já. Þar var verið að banna Doctor Strange og Storm. Já, Star-Lord. Já. Groot. Og síðan komum við inn í leikinn Rikugir Valiant og þar er verið að spila Groot, þar er verið að spila Strange. Nei, reyndar ekki. Hann var bannaður. Já, hann var bannaður bæði báða leikina. Hella bannuð báða leikina. Já, en þá var verið að spila Storm, þá var verið að
Psylocke hefur ekki sést. Nei, þá var Psylocke spiluð Já. Winter Soldier hvergi sjáanlegur þó hann Einmitt. hafi ekki verið bannaður Já. eða verndaður. Loki fyrsta skiptið spilaður. Bara einhvern veginn allt öðru vísi. Já, algjörlega. Og Thor, einmitt, fyrsta Já. skiptið. Þór fyrsta skiptið hann kemur hann inn. Já, Venom fjá virka ekki alveg að virka jafn vel og Þór. nei, alls ekki. Við sjáum það setna Þannig mappinu. að- Þorinn var... Þannig að núna er spurning sko þeir sem lenda á móti ríkum hvort þeir taki Þór út, hvort þeir taki Storm út, Já, hvort þeir taki Loka. Það er einmitt. einhvern veginn þeir þurfa að velja sér einn af þessum 6 Já. liðum og bara, já, heyrðu, ég ætla að gera þér lífið erfitt. Já, einmitt. Það er, Það er bara... þeir vantar mögulega bara svona hjóla vegginn sem geta snúið Já. og bara valið, já, heyrðu, hérna er Orion. Ég ætla Ok. að eyðileggja fyrir honum. Já, taka út 2 hetjur sem hann vil spila og Já. bara, já. En ég held að skipta ekki öllu máli sko, með á alla í bæði Nei. ríkvarleginu og Valiant. Já, Það séu þeir eru allir með tilbúnir í að spila hvað sem er. Já, þeir eru með svo stórt hýrópúl að það bara... Það ætti ekki að hafa svo stór áhrif á þessa hæstu spilara. Þessa sem Nei, eru... en ég stendan þetta fyrir því að Valiant núna, ef að þeir taka Grindavík og fara aftur á móti ríkum, að þá er spurning hvort það er vilji breyta til úr þessu Wolverine. Já, og kannski Dæmi. gera... Ef þeir fá fyrsta bann að hérna... Að kannski... Að þá nái Reykjavík ekki að banna hérna Dr. Strange. Já, mögulega að reyna Af að því að bjarga við sáum Grey það- Doctor Strange sem er búin að banna þér alveg Já. trekk í trekk Já. hérna í kvöld. Og við sáum það líka bara Reykjavík fengu að banna fengu fyrsta bann í báðum leikjunum Já. og þeir bönnu Strange fyrsta Þeir. bann í bæði skipti. Já. Þar sem að náttúrulega þeir greinilega bara tilbúinir í að spila eitthvað annað heldur en Strange. Já, Þó algjörlega. að ég þykist vita að þeir kunni líka að spila Strange. Já. En- Að þá bara Finnsi, Þegar þeir þá er bara, það meira virði. þeir halda greinilega að það sé bara eitthvað trompspil sem að þeir ráðu ekki við. Já. Og hérna ákvæmt velja bara einn af þessum og taka hann úr umferð. Já, Það er eitthvað sem að hérna Valiant þyrfti þá að gera gagvart ríkuðum. algjörlega. Alveg sammála. En bara hvernig finnst þér? Ég ætla bara að vera hérna svona þetta Hvernig fyrsta finnst- mótið. Það er bara frábært. Þetta er full kaotíst. Það er svolítið mikið í gangi einum. Maður er ekki í overátsinu er þetta ekki einhvern veginn svona alveg jafn, þú veist, það lendir ekki eins oft í því að séu sko 4 úr báðu megin á sama tíma það er náttúrulega eins og gerist núna. Já, núna eru náttúrulega 6 leikmenn inni og eins og við sáum áðan hjá báðum liðum, það voru bara 6 ultimate í boði. Já, Það kom bara 8 ult, já, 4 frá báðum liðum. Og Það- síðan þegar þau voru búin, það er svona, já heyrðu, ég er í aðeins verið stöðu. Notum hinn 2 líka. já. Það er bara, Þetta er nefnilega, og það virðist líka vera eins og með aðra svona leiki eins og overalls og annað, að það er ult generationi, þú hlaðar upp ultimatið miklu hraðar í Marvel Rivals, þú færð það miklu oftar til þess að nota. ég hef mér tekið eftir í að hérna, overallspilar sem ég hef spilað með í Marvel, að við höldum svo oft í ulti okkar Já. þegar við eigum bara að láta það fara. Já. Láta það gossa. Það bara kemur leið aftur. Bara hérna, já, ég gæti fengið eitthvað. Ok, Já, látum að reyna. En í overalls þá svona, get ég fengið eitthvað, já, svona, kannski, þá heldur því. að það tekur lengri tíma Að að þetta byggja tekur þau. lengri tíma að byggja þau. Já, Og hérna, við erum á leiðinni á Midtown í fyrsta skipti í kvöld og fáum Convoy í sem fyrsta að- skipti. í fyrsta skipti sem er þá bara beint Bara- payload, 3 punktar af payload. Já, bara vagn sem þú þarf að íta alla leið. Og þetta er einmitt nýja hérna, New York mappi, Dr. Doom og Fantastic Four. Já, kom einmitt með þegar Mr. Fantastic kemur inn og Invisible Woman. Já, og við einmitt, og svo koma auðvitað The Thing og hérna og Human Torch, Já, von bráðar. Og sjáum það að þeir fá að byrja að banna Grindavík og þeir banna Hull. já, það er öðruvísi. Penny Parker, Já, fyrsta Og- skipti. já, og doktorinn er varinn. Dr. Strange er tekinn til sín. Yes. Og það er Winter Soldier sem er
spurning hvort að þeir hafa ekki verið að fylgjast með síðasta leik þar sem að Winter Soldier var aldrei tekinn út. En hvað kemur það bara í ljós? Já, þeir fá annað bann og þá er það Magneto. Og það er Invisible Woman. Magneto fyrsta skipti bannaður í kvöld og eins My Invisible heroes Woman can líka. make all the difference. Bæði í fyrsta skipti Já. og hefur Penny Parker verið bönnuð hingað til? Ég bara er ekki alveg viss. Jú, eða hvað? Nei, það þarf ekki að vera. Það held ég ekki. Ég held að hún hafi bara ekki dottið út eða verið tekin út, segi ég, í kvöld. Þannig að það eru 3 hetjur hér sem eru í fyrsta skipti í kvöld teknar út. Núna Snow einmitt kominn aftur til leiks, bæði lið með hana. Dr. Strange í boði, Finnsi mættur og þeir ætla að spila Valiant með 3 duelista. Aftur, já. Nefnum núna er Frankie Boxing á duelist og Finnsi kominn á Vanguard. Ég er skiptað þarna og Frankie Boxing einmitt kominn á Winter Soldier. Já. Sem að Grindavík voru að verja fyrir Kela Kalda. Krissi ennþá á Wolverine, Starts in 5, Andúriel á Mantis, Teysivagn kominn á Luna þar sem að Luna var ekki bönnuð í þetta skiptið og sjáum hana báðu megin núna. Strange. Time has claimed a lot of good soldiers. I won't let it Öðruvísi svona svolítið á milli liða hérna. Já, sjáum það að sett TP þarna frá Finnsa inn í spánið hjá LA, Þeir komast hjá ekki Grindavík, út. þannig að þeir komast ekki út fyrir að teleportin rennur út. Vel gert þarna hjá Finnsa, tefur þá aðeins. Já, hálfa mínútu eða svo. Og Kristi kominn inn þarna, tekur virkilega mikinn skaðan, læt samt að hoppa þarna yfir vegginn frá Skauf. Frankie Boxing tekur út Stu, fyrsta pick. Fær eins vegar hérna res frá og Keli Kaldi Finnsi tekur út snella. Kristi kominn inn, virkilega Charles er hérna inni á þeim. Kristi er ekki að ná killinu einhvern veginn, virkilega vel gert það hjá strategistornum í liði Grindavíkur að halda þeim öllum á lífi. Kristi var hérna kominn inn og var að valda virkilega miklum skada. Þeir eru líka með 3 strategista og 1 Vanguard, þannig að það gerir aðeins einfaldara að halda einum Vanguard lifandi. Já, they made it halfway. En gríðarlega vel gert samt sem áður. Alveg að fara að vera mikið að últum í boði hjá báðum liðum. Grindavík aðeins á undan sýnist mér. Þar að segja í fleiri. já. En Valiant mögulega bara að hækja á það hérna. Kemur út þarna frá Sindrinja og tekur út Stu og Teysivagn tekur út Skauf sömu leiðis. Það eru 2 bakkar hérna núna hjá Grindavík og þá ættu LA Valiant að vera að fá stoppi sem að þeir eru búinir að vera að bíða eftir. Og þeir þurfa að bakka þessi 3 sem að eftir eru 4 lifandi. Finnstu hérna mættir með últið sitt langt tilbaka fyrir aftan Já, búinn. er að elta það og full langt þarna Finnsi og kemur út Kristi með út, spurning hvort að ná einhverjum hreirum svarar með útmyndun á Klókan Dagger til þess að reyna að halda sínu liði á lífið þarna. Þarf svo að bakka út. A nice deep freeze. Thanks so much. Kemur Finnsi með útmyndun sitt núna, nær hann einhverjum inni að Stúr svarar bara með Lúna-útmyndun en Keli Kaldi hins vegar fellur samt sem áður. Snella tekur út Andúriel, þetta er einn fallin báðu megin. Þá fer Skaufur inn, fellur hins vegar þarna fyrir Krista og þeir þurfa enn og aftur að bakka í Grindavík. Teysivagn, já, frysta Skauf þarna og senkað í allt verulega og Teysivagn nær Kela Kalda þarna rosalega seint. Virkilega vel gert þarna og bara 60 sekundur eftir á klukkunni fyrir Grindavík sem eru með 2 ultimate. Já, bæði lið hérna með Winter Soldier ultimateið. Já, svo er Valiant bara með... Kemur út hérna ultimateið frá Frankie og hann deyr leið.
Stúfur tekur hins vegar út Frankie Boxing þannig að og Kristi með 3 þarna, virkilega vel gert. Wolverine að virka öfugt við það sem við vorum að sjá í síðasta leik núna hjá Krista og tekur út, já, fellur þarna fyrir rest en það ætti nú ekki að skipta miklu máli fyrir hans lið. 20 sekundur eftir. Og Andúriel og Sindrinjó sitja á sínum últum og Finnsi og Þeysavagn eru alls ekki langt frá. Þegar eingöngu Kili Kaldi er með ultimati hjá Grindavík. Þeysavagn tekur út Snella, gefur út ultimatið loksins frá Kila Kalda, nær einum inn í það en nær ekki að fylgja því eftir, nær ekki að klára hann þannig að hann fær ekki ultimatið sitt aftur og Finnsi tekur út Skauf sömuleiðis þannig að það er engin vanguard í liði Grindavíkur, fær enda restarna en þá fellur Giljakur og Andúriel og Finnsi með 2, Frankie hreinsar upp og það er eingöngu Snella eftir og þeir ná 125,79 metrum í þetta skipti. Gæti reynst en nóg. Já, Gæti reynst en of lítið. Já, það er hægt að stoppa fyrr. Þeir gætu stoppa Valiant fyrr, en það verður mjög erfitt, skulum við segja, að ná að stoppa Valiant fyrir 125 metra. Já, það verður ekkert lamba að leika sig við, sko. Nei. En það er geranlegt. Já, það hefur alveg, þeir með þess að sýndu það þarna, þeir voru að finna pikk alveg hægri vinstri, en þeir verða mögulega bara að, sko, samstilla sig aðeins meira. Já. Þar sem að þeir verða þá bara að vera meiri heild og íta inn 6 á móti 6. Já. Ekki, og ef þeir finna, ég tala ekki um að þeir finna pikk inn á milli og íta þá bara, skilur 6 á 4 eða 5. Já. Þar sem þeir hafa yfirtölu og mögulega bara betri stað á mappinu. Já, reyna að, já. Stilla sér bara þannig upp. Já. Kaupa sér pláss, kaupa sér tíma já. Og pikk. Og ég held að þessi hafa rosalega mikil áhrif á Grindavík, þetta Penny Parker bann á Giljakur. Penny Parker er virkilega sterk á sérstaklega, eða bara eiginlega á öllu midtown og það er einnig sérstaklega á vörninni á fyrsta punkt er Penny Parker virkilega sterk. Sérstaklega á vörninni bara. Já, hún getur sett hreiðrið sitt á svo erfiða staði fyrir andstæðingarna þeir þurfa að fara svo langt fram yfir horn og annað til þess að koma. Kaupa sér margt og mikið. Já, sjáum hérna Skaufur gerir slíkt þið sama og Finnsi gerði, setur TP í þarna. Komast reyndar einhverjir út hjá í liði LA Valiant og hérna skipta á milli. Frankie Boxing fellur fyrir Kela og Snella tekur úr Krissa. Krissi reyndar með pikkið á Skauf þannig að það er engin tank eftir í liði hjá Grindavíkur. Hann er á leiðinni tilbaka núna á meðan að hljóði bara í því hvað skotin hjá Moonlight skoppa á milli. Já. Hann er líka bara að hrynja niður prósentum hérna komin í 68. Já, hann er fremstur í öllu lobbyinu núna í útprósentu Sindri. Snella að taka mikinn skaða, þarf að bakka út og enn og aftur er Skaufur felldur og þá er engin vanguard eftir í liði Grindavíkur þegar að þeir bara halda áfram að íta og Kristi og Frankie hérna með sitt hvort killið þegar að Stúfur verður að nota Lúnamönd ultimatið sitt til þess að reyna eitthvað að tefja þá þarna og Kristi er með ultimatið sitt þarna þó hann þurfi ekki eins og á því að halda til þess að klára það þykir Heysuvagn hins vegar tekur 2 út vel gert þarna frá Lúnu spilaranum og Kristi er bara engan veginn hættur, hann er bara hlaupandi inn og það gæti verið erfitt fyrir Grindavík hins vegar að hreinlega komast inn þar sem hann er að halda þeim þarna á langt í burtu. Sjáum Andúriel er líka komin á uppangul þarna og punkturinn fer alla leið. 1, 2, 0. Og það er 1-0 Valiant. Erfið staða fyrir Grindavík. Tekin út mögulega, hvað maður sagði, mikilvægast að pikkið á vörninni allavega. Já, Penny. Já, Penny Parker hérna tekin út áður en að rándið byrjar. Og ég er nokkuð vissum að það hafi verið viljandi hjá LA Valiant. Valiant spila á móti þeim fyrr í þessu móti. Það bara var greinilega planað. Já, ég held að það sé...
mögulega við náttúrulega horfum ekki á þann leik en mögulega bara erfitt fyrir Valiant að díla við Gilligaur þarna á Penny Parker. Já. Penny Parker er náttúrulega rosalega defensive hetja. Já. Erfitt að íta inn í hana, mikið refsað fyrir að íta inn í hana þegar þú átt ekki að gera það. Já, og kannski sjá eftir því að hafa ekki bannað Doctor Strange. Já. Af því að þeir fengu fyrsta bannið og bönnuðu Hulk. Já, ég hugsa að Grindavík sjáu mikið eftir því núna að hafa ekki bannað Doktorinn. Doctor Strange. Já. Ég held að komi aftan að þeim núna þar sem að þeir eru núna 1-0 undir að núna þurfa þeir bara að líta yfir þetta map sem þeir voru að spila. Hvað var að gera? Hvað fór rétt? Hvað fór ránt? Hvað var aðalatriði sem fór ránt? Ég held að það sé svona þar sem þeir þurfa að hugsa með sig núna við bíðum spenntir. Já. Við erum örgulega bara rétt á leiðinni inn aftur. Ég hugsa ef að Grindavík byrjar núna að banna að þeir taki Strange strax. Já. Bara leið. Já. Ég held að timerinn þarna, ég man ekki hvað hann byrjar á en hann tikkar ekki eina sekúndu áður en þeir eru búin að íta það. Já, eins og hjá Riggum í leiknum á undan þar sem það var Strange og bannaður tvisvar bara leið. Já, viljaverk. Það er algjört. Það var greinilegt. Já, það var ekkert óvart þar. Nei, en núna komið að Grindavík að gera það sem að Ríkur gerðu og bara setja eitthvað staðar fyrir, bara stoppmerki á einhvern einn og byrjum að stoppa einn og svo já, þú einhvern veginn kemur í veg fyrir að þessi eini byrja á sínum þægindaramma, þá ertu strax búin að koma honum svona aðeins út af sporinu sinu. Já. Og þá allt í einu ertu orðin svona eiginlega 6 á móti 5,5. Já, í raun og veru. Það ertu búin að búa það til smá forskot. Já. Tala nú ekki ef hún að búa þér til pláss í bannfeysinu öllu. Einmitt, þar strax. Já, ef þú ert svona búin að fiska þá í að banna þetta eða bjarga hinu að koma þannig veg fyrir það. Svona smá bara hugaleik fyrir mig. Já, algjörlega. Eins og segi, við bara erum örugglega bara rétt á leiðinni inn aftur. Liðin eru eitthvað aðeins að spjalla og þá bara höldum við áfram. Búa til svona leikhugmynd og plan bara eins og í öllum öðrum íþróttum og setur upp planið og síðan reynir að útfæra það í svo fer það hérna í vaskinn og þá kemur plan B. Já, oftar en ekki. Það er mögulega leikmenn núna séu að búa til sér sitt plan B. Já. Förum aftur inn á Royal Palace. X-Guard Domination, King of the Hill. Spurning, hvað muni, núna held ég að Wolverine verði mikið vandamál. Það gæti bara verið að hann verið bannaður hérna, hreinlega. Já, mér finnst samt eins og Grindavík þyrfti að banna Doctor Strange. Já. Einmitt. En það var ekki nákvæmlega eins og við sagðum, það tók nokkra sekúndur að banna það. Þetta var ekki alveg 0-1 en það var ekki langur tími sem að leið þarna. Þá Groot. Það er bara eitthvað mikið af strategíu í gangi. Hulk núna bannaður. Nei, Hulk verndaður sig, af Valiant. Vilja spila Hulk vegna aftur Winter Soldier. Þeir hafa ekki verið að fá mikið úr þessum Winter Soldier en halda áfram að verja hann. Fengu ekkert fyrir hann áðan allavega. Nei. Þar var bara ekkert fyrir þann snúðinn og Iron Man bannaður núna þegar að Hulk er bjargað. Það er virkilega sniðugt bann. Mjög að loka það út. Loka það kombo út bara hreint og beint. En þær faraðir líklega Hulk og Doctor Strange sem er líka mjög sterkt. Sem er tekin út. Og Luna. Já, Luna Snow núna tekin út. Já. Þannig að þetta eru Luna Snow, Groot, Iron Man og Doctor Strange. Getum svona aðeins byrja að spekuleira að þetta 8 sekundur eftir að þessum skjá, þetta er ekki endilega
alveg hægt að treysta á hvernig liðinu að stilla þessu upp hingað til. En þá heldur áfram Wolverine en Finnsi núna fær ekki að spila Doctor Strange og fer þá bara aftur yfir 30 Star-Lord. seconds before Já. you attack. Get ready. En nú reyndar sjáum við svipað frá Grindavík og við sáum frá Rykugum áðan þar sem er kominn Thor og Magneto. Já. Invisible Woman. Og Storm. Já. Þannig að þetta er virkilega svipað. Breytingarnar er í rauninni bara þær að það er Rocket Raccoon og Winter Soldier í staðinn fyrir Magic og Cloak eða Loka. Já. Þannig að það er svona smá breytingar en þetta er rosalega svipað. Það fer yfir á Mantis reyndar, heldur sig ekki á Rocket. Já, rosalega svipað og Valiant átti erfitt með á móti Rykugum samt sem áður. Og sjáum það að það er engin strategist í liði LA Valiant. Það eru eingöngu dúlistar, það eru 6 dúlistar á móti 2-2-2. Jaha, það er öryggi í mönnum. Mér sýnist það. Kelly kaldi þarna með nefnt á Anduriel og fylgir eftir á Frankie Boxing. Á sama tíma eru 2 sem að falla í hans liði og stúfur núna sömuleiðis. Spurning, mér sýnist nú LA Valiant, nei, Grindavík sem svo vera að ná yfir á punktinum eins og er. Þetta er bara, sko, Valiant eru svona næstu bara að gefa þetta. Já. Þetta er eitthvað sem að mun ekki virka nema þá kannski 1 af hverjum 10. Já, ég óttast það að sé. Já, eða hvað? Er ég bara að fara að geta orðin mín? Já, hérna strax. Þeir ná 30% Grindavík en LA Valiant ná að snúa þessu við strax leið og þá fáum við Jeff frá Finnsa. Velkomin í leikinn, elsku litli hákarl. Ég tekur tilbaka, það er ég vil halda honum að vinna. Alltaf. Okkur leiðist ekki að sjá hann þó við skiljum alveg af hverju hann er ekki valinn. Gríðarlega gaman. En þar með eru Valiant til að skipta af þessu. Það er 6 duelista dæmi með 3 strategista. Já, snúa þessu hreinlega alveg við. Það eru 3-3 núna. Já. En ekki 6-0. Og sjáum að Grindavík er að snúa punktinum aftur við. LA Valiant komist eingöngu í 34%. Snella með pikka á Anduriel, ættu að ná að halda punktinum hérna í einhver tíma núna Grindavík. Þetta er reyndar eitthvað sem ég get alveg hugsað að geti virkað að vera með 3-3 en það er ákveðin staða í því sem að gera það erfitt að vera með punkt. Sko, það verður betra á S-sko. Já. Þetta er nú Stormur í loftið. Finnst þið nær út reyrim og Sindri tekur Sindri að með sér þarna finnst þið og skiptir yfir á Captain America. Við fengum að sjá Jeff á mótinu, ég er sáttur. Já, ég þarf ekki mikið meira. Ég bið ekki meira. Nei. En leikurinn heldur áfram. Frankie Boxing komin á Thor. Skauður er að elta einhvern hérna uppi, nær ekki að fylgja honum eftir. Og Grindavík eru komnir í 90, nær einhver að snerta. Já, hann kemur Finnsi inn á punktinn á Captain America, er hins vegar að taka virkilega mikla pressu, mikinn skada hann og þarf að bakka út, nær hins vegar að tryggra overtime og þá kemst Frankie Boxing sem er líka reynda tekin út strax og Chrissy kemst á punktinn þá og þá vantar næsta til þess að snerta punktinn strákar og það er enginn sem að kemst á punktinn. Anduriel var hann hársbreytt frá því að koma. Þarna voru Valiant held ég bara svolítið að pröfukeira. Já. Þeir voru að prófa 3-3, 0-6-0 segi ég. Já. Og eitthvað sem að, veit ekki allir bara að það á ekki að virka. Jú, þú verður alltaf að hafa einn vanguard allavega. En ég hafði samt smá trú á þessu 0-3-3.
Já, ef þeir hefðu sko, þeir hefðu þurft að ná mörgum killum mjög hratt. Já, Það því að og- sko steinið er ekki til staðar þegar vantar tanki. Já, og eins og ég sagði, ef það væri ekki einn punktur, Já, ef það væri að vera að íta vagninu, já, það væri þetta það væri miklu taka. þægilegra. Já, getur þú tekið sko, það getur þú snúið þessu við í 6-6 og reynda einangra einhverja í sko búa til 2-1 dúl eða 3-2 dúl. Reyna að Svona spila liðin einvígi, eitthvað já. og eitthvað svona skemmtilega Sem er- yfirtölu. Sem er erfiðara þegar allir eru að spila kringum hvern annan á domination punkt. Já, á einum litlum punkti sem að þarf að ná og halda. Það er ekki nóg bara að ná honum og þá færðu 10% heldur þarf að halda honum til þess að fá eitthvað prosentum. Já, algjörlega. Og þá er Vanguardinn bara yfir til sterkur. Til í kaldi, hérna, gripinn, blóðvolgur. Já, Chin up. kemur út útleitna frá Endertar, nær sindrinni og niður, jafnar í liðum og þá fer Kristi inn á Endertar en hann er að fá mikinn stuðning hérna Endertar og nær að halda lífi. Kristi þarf að bakka, snella með ultimatið, ætti að ná Andúril þarna, gerir það, þarf ekki meira að þessu sinni, er reyndar eftir þarna uppi af Frankie Boxinu. Núna þarf hann mikla hjálp frá liðinu sínu og endar á því að vera feldur af Finsta sem er komin á hel. Þá kemur Frankie Boxing með útisti, hvað gerir hann? Nær út Kjalla Kalda og Sindri fylgir eftir á hreim og 3 kill hérna fallin fyrir, 4 kill fallin fyrir LA Valiant, aðeins 1 fyrir Grindavík og punkturinn er að fara yfir til LA Valiant. Aðeins 18% fengu Grindavíkumenn að frekar dýrkeypt held ég fyrir Grindavík að Já. fá ekki meira. Já, 2 ultimate. Þeir hefðu vilja fá meira úr Það er þessu. ultimate á móti einu. Já, Það er aðmunurinn, en byrja að snemma, Are undefeatable. nota Moon Knight últið, fá ekkert fyrir það. Focus on the battle. Þeirinn með Mantis og heldur liðin lífandi og útgeli Kaldi tekur út Krista. Gott Invisible Woman út þarna frá báðum í raun og veru, Þeysavagn og Stúr. Þá kemur Finnsi með ultimatið sitt. Vel gert þarna, nýtir það að þetta sé að þetta springur þegar það lendir projectile, eða skotið sem að helst sendir, að það springur þegar það lendir og þarna var flassið sem að tók það út 3 þarna. næstum samtímis. Fjallu fyrir Og sama bragði fjórir. og 4 þarna núna, skaufur. You needed some help. Það er kannski bara ástæða fyrir því að Hell hefur verið bönnuð trekk í kvöld. Já, ég held að Það er kannski alveg- fínast því svolítið núna. já, Finnst ég komið strax með Ace fyrir liðið sitt, MVP, en það eru fámótt í bóði núna. já, Frankie Boxing og skaufur snella, en þetta er alltaf detta, við erum að detta inn í mögulega stóran fight hérna fyrir Grindavík, einmitt kemur endur þetta út með útfyrst sitt hérna, nær engum hins vegar, Kili Kaldi og skaufur fylgja á eftir með 2, snella notar útfyrst sitt, ætti mögulega að ná einhverjum hérna og þeir þurfa ekki að nota meira núna í þetta skipti, en þeir þurfa að fara að koma sér á punktin og snúa honum við, þar sem að Valiant eru komnir í 93%. Á móti 23. Já. Þeir eru að byrja að telja, þetta er að tikka. Valiant núna í góðri stöðu, hvað var það tíma? Já, Núna mega Grindavíkumenn eiginlega ekkert græð út af. þeir með ekki tapa einum einasta teamfight, þá er þetta bara komið og þarna fellur Keli Kaldi fyrir Frankie Boxing, með þetta tekin út af Stú, vel gert. Mikilvæg að taka út tankin þarna, heldur en að missa 1. Og skaufur hins vegar fellur sömu leiðis og Endertat og þá lítur þetta virkilega vel út núna fyrir liðsmenn Valiant, og þeir eru komnir á punktin og Kristi bara er að ganga berserksgang þarna á Wolverine. 96,7%. Járnjarfurinn hjá, Og enginn kemst inn. nei, Já, járnjarfurinn. Járnjarfurinn, Wolverine. Eða jarfurinn, já. Já, þannig að núna er 1-1 á þessum punkti. Eða Á þessu mappi, já. Og Förum inn á síðasta punkt. Grindavík kemur inn með 2 últ, en Valiant
svona, já. Eiginlega 4. Gott sem 4. Já. Já, Kilikaldi reyndar nálægt þriðja. Jó, já, það er ekki langt eftir. ekki langt eftir. Valiant er bara herslum. Þeir ættu bara að geta breytt þessum 2 /4 últum í fyrsta kapp LA Valiant. Já, þetta eru sko bæði supportöltin hjá báðum liðum. The battle starts in Það 5. Já, þetta eru 4 support. Andúriel, Þeysivagn á Mantis og Invisible Woman og Stúfur og Hreyrim báðum á Sömuleiðis. sömu hetjum. Já. Þannig að þetta er 4 út sem gætu nullað út hvert annað en hinn En þá koma Sindrinho og Finnsti sem ættu að vera höslumunurinn þarna. getur skorið á milli. Já. Og sjáum það með Sindrinho er komið með ultimati og Finnsti er það sömuleiðis og kemur út bara strax frá Sindrinho og tekur út 2 leið, tekur út báða supportana í liði Grindavíkur. Finnsti fylgir eftir með Kjela Kalda. Það skiptir engu máli þó að Sindrinho hafi fallað í þetta skipti þar sem að þeir ná öllum killónum sem þeir þurftu. Þeir ná öllum í liði Fyrir 1 úr Grindavík. Já. Þeir sem betur fer fjárfestu ekki neitt í þennan fight Grindavík sem að geta er ákvað að halda í öll sín spil. Já, þannig að það allavega hafa þér það á baku eirað komandi inn í næsta fight. Og að verða komið bara með 5 úr hérna. Missa reyndar skauf, frekar snemma. Já, og Kjela Kalda og það verða þeir bara hreinlega að bakka Þeysivagn með Invisible Woman snella reyndar að það fer inn og tekur út Andúriel. Ég veit ekki alveg með þetta út, þetta var full seint en kannski hann hafi verið búinn að íta á Q þó hann hafi ekki virkað það fyrir hann svona seint. Hafi verið óheppileg tímasetning. En núna þurfa Grindavík bara að stilla upp á því. Takka bara út, gefa þeim nokkra prósentrapunktein í staðinn fyrir að grúpa bröð. Já, notuðu eingöngu eitt ultimate frá Storm. Já, Þeysivagn reyndar einmitt og bara eitt út sömuleiðis þeim megin. Kemur út brakiboxing og endur það Valiant ná 2 pikkum að það aftur eru báðir strategistarnir í liði Grindavíkur að falla fyrstir og það bara gerir svo rosalega erfitt fyrir liðið að fylgja eftir eða sko halda áfram inn í fæti þegar þú missir báða strategistarna bara leið og það kostaði þig bara ekki neitt. Já. Það bara breytir öllu fyrir stöðuna á leiknum. Það gerir bara Vanguardinum og duelistunum bara kleift að íta inn eins og vilja þegar andstæðingurinn hefur ekki strategist að baka sig. Já. Allur skaðinn sem er gerður er permanent, eða þú veist, hann... Já, þú getur ekki fengið... Nefna bara hilfan. Já. Þá er Finnsti með hella old sem að reyndar nær engum í þetta skipti. Tekinn hérna út, skaufur með ultimate sitt, nær engum, Þeysivagn með Invisible Woman á punktinum, erfitt fyrir Grindavík að íta inn í þegar þeir vita ekkert hvað er fyrir framan sig. Velgert þarna hjá Kjela Kalda, nær 2 inn í þetta en fellur bara fyrir Þeysivagni og þetta er komið 2-0. Fyrir Valiant. Já. 2-1 reynda, já 2-0 leikurinn, 2-1 þetta map. Já, 2-0 viðureik og 2-1 map. Já. Grísleiksins að þessu sinni er Þeysivagn á Invisible Woman. Já, við höfum ekki séð marga strategist kvöld. Enda að standa sér virkilega vel þarna. Þeysivagn. Já, Þeysivagn með sko næstu í 8.000 skada og hann er með 15.000 healing. Jó, og dó engungu 3 var. Já, með 20 ílim og 12 assist. Já. Þetta er bara flott frammistaða. Mjög vel gert. Alltaf mikilvægt þegar strategistarnir eru ekki að deyja í liðinu. Það er alltaf, já. Það skiptir öllu máli. Já. Sjáum við Hreyrim fellur 10 sinnum og Stúfur 8. Og það hjálpar ekki einmitt eins og á síðasta punkti þegar það var 2 eða 3 þess að þeir fellur saman á sama tíma. Já, sama tíma og fylgir af öllum 6. Já. Það er bara breytt öllu. Það setur liðið svolítið illa upp. En þá erum við komin með úrslitaleikin staðfestan. Það verður aftur LA Valiant og Reykjavík. Já, verður raun og verður bara rematch. Já. Valiant töpuðu 2-0 áðan. Þannig það er spurning hvort að þeir ætli að snúa við og vinna 2-0.
Já, Óheflegt fyrir Grindavík að fá sömu, já, sömu, vinna Samherja- vinna nei, Svalana, vinna Fenrisúlf en Já. tapa tvisvar fyrir Valiant. tapa tvisvar fyrir sama liðinu. Já, En Valiant svo sem í sömu stöðu núna vinna sömu leikin og þeir unnu já, og eru í rímatsi eru núna mögulega tapa aftur þeim sem þeir töpu áðan eða þá eða að snúa við. koma með breytingu í Já. allt spilið og snúa við. Já. Og já, ég minna liðin eiga eftir að gera sér til og spurning hvort að þetta sé bara höldum áfram í þessu sama, þetta er bara Dr. Strange. Já, Valiant vill hafa Halda honum Dr. Strange og öfugt og og Rigugir vilja ekki hafa Dr. Já. Strange. þannig að þeir sem banna fyrst Já, það er ef að svolítið Reykjavík banna fyrst þá þá banna bara þeir, en Strange, Strange. líklega ef að Valiant banna fyrst þá banna þeir eitthvað en eiga Protecti svo. já, en hvað ætlaði Nei. banni? En ég meina það er bann Já, Björgun Protect bann. já. Þannig að þeir get ekki, þeir get ekki gert bæði sko. nei, þannig að ef að, já, Rigugir byrja að banna og þeir banna Strange þá geta þeir ekki varið og ef að Valiant byrjar að banna þá geta Rigugir alltaf bannað Strange þannig að í rauninni er ekkert sem að það er ekkert Valiant öruggt í geta rauninni. gert. Valiant getur ekkert gert til þess að bjarga Strange eða einhverju hetju sem að ef að Rigugir ákveða þeir ætla að banna. í rauninni ekki það Nei. er bara annarkvort taka þeir skellinum og finna sér eitthvað annað að spila eða þeir Já. falla undan því að þeir fá ekki að spila Doctor Strange Og já, ég meina og Orion er búin að sína okkur það á dúlistanum að þú mátt alveg banna hetjur, þú veist, hann pekar bara hann er bestur á Psylocke, já ok, heyrðu, Psylocke er bönnu næsta leik, heyrðu, þá bara er hann Namor eða Storm Namor, eða eitthvað. Star-Lord Já. eða eitthvað, hann getur pekað hvað sem er hann náttúrulega kemur sem mikill treysaspilari í Overwatch og þá náttúrulega er Star-Lord svolítið bara sama hetjan. Tracking, svipað, Já, algjörlega. eini munurinn er að þú ert ekki með recall og þú ert ekki með sprengju Jú, sko. getur Þetta er flogið, bara- já. Já, Það er- eftir með aimbot fyrir út í raun og veru. Þannig að það er margt í boði fyrir bæði lið nema Valiant er náttúrulega bara með þetta rauða spil á Já. Doctor Strange. Já, Ég myndi halda það, eða Reykjavík hætti ekkert því sem þeir hafa verið að gera hingað til að banna Strange. nei, engin ástæða til. Þeir greinlega bara þægilegir líka í því að spila ekki Strange. Já, þeir þurfa þess ekki, Þannig Elo að- á Magneto bara og Viki á Venom og Thor. Já. Þeir þurfa ekki doktorinn, það er bara, Nei, bara hafa ekki þurft hann hingað til og hugsa þeir þurfa hann þá ekki í næstu viðureik. nei, alls ekki. Spurning hvort þið gefið þeim Strange 1 mapp bara svona akkur ekki, en Ég hugsa ekki, sko. taka sensin á því. Já, ég hugsa þeir ákveða að taka ekki sensin á því ef skekin að Já. kæmi bara svona algjörlega gjörsanlega öfugt þar sem þeir eru ekki sens. Já, og Og- allur meðbyrinn bara fer með. Já, þá fer hausinn líka bara niður og allt búið. Já, Að ég hugsa þeir taka ekki þann sens þar sem að þeir vilja bara halda áfram ótröðir. já, algjörlega. Það er bara, Já, ég sé ekki fyrir mér ég veit neitt að annað. bara svona, já, eins og þeir slepptu að banna áðan, bönnuðu Strange og slepptu svo að banna, bara, hvort þeir væri eitthvað svona, hvort þeir væri eitthvað grín eða glens í gangi hjá þeim. Já, og- hvort þeir voru bara svona, heyrðu, þeir eru ekkert að Já, banna það er einmitt. bara þetta. Já, losna við Strange er eina Já. sem við þurfum. Já, og áðan leit út fyrir að það væri bara eina sem þeir þurfti að losna við. Algjörlega. Þannig að ég sé ekkert annað fyrir mér en að þeir haldi því áfram. Nei. Spurning hvort að við fáum að sjá Gunnar sem að er skráður meðlumur í Ríku, Já, hvort hann hefur sé, ekki verið að spila hingað til. nei, hvort hann sé á staðnum eða ekki. Ég er ekki með þær upplýsingar. Ekki ég heldur, en það væri þá, hvað myndum að segja, líklega spreyting við dúkkuna Já, á þessum duelist. já, þá væri, já. Ég myndi telja nema það því. líklegt, en kannski kemur hann síðan bara inn fyrir Orion Já, því að dúkkan er búin að vera mjög sterk á þessari mjög Magic á hetju. Magic, já. Hérna, Mjög erfið við að eiga. Já, og ég meina þeir unnu 2-0 á móti þessu Valiant liði áðan, þannig að það er kannski
það gefur þeim kannski bara ástæði fyrir að prófa. Já, heyrður þetta? Ég heyrði ekki nákvæmlega hvað þetta var, Nei. en það skiptir ekki máli, það er bara... Já, Gunnar er týndur. Já, Hann er búinn að vera í sturtu. sá hefur verið að gera eitthvað að skýta upp í dag. Já, hann er búinn að vera 2 klukkutíma í sturtu greiði strákurinn. Já. Og ekki er nú heita vatni ódýrt í Eyjum, þannig að það... Nei. Vonum hans vegna að hann sé bara með upphitaðan sjó eða Já, eitthvað. það gæti vel verið. Hver veit, en við erum komin inn og það er bara nákvæmlega sama map og við vorum á rétt áðan, förum beint í Royal Palace X-Guard Domination. Og núna fáum við að sjá hvor byrjar að banna Og það eru rauða liðið sem byrjar að banna. Já, þá byrja þeir að banna hvað? Nú, þeir ætla að vera lengi á því. Já, eitthvað aðeins að hugsa. Come on, einhver að banna Jeff. Láta Hella, já, klassíst. Er það Dr. A? Það er Dr. Strange. Hvað tók þetta langa tíma? Heyrðu, Black Panther? það er að bjarga Black Panther. Það er eitthvað sem við ekki séð í kvöld og bara ekkert spilað í kvöld. Og það geti hrist upp í spilastoknum. Og Magneto er varinn. Luna Snow tekin út af Valiant. Valiant og þá eiga reykjur eftir 1 bann. Mögulega hafa reykjur verið að horfa, nei Og sleppa því aftur. Það þarf bara að losna við Þeir þurfa bara streng. að losna við streng. En það sem ég ætla að segja var að Valiant hafa mögulega bara séð hvað Finnsi komst upp með á hel áðan Já, og hafi bara tekið ákvörðuna, já, heyrðu, ég ætla ekki að leyfa Orion eða dúkkunni að gera slítið sama. gera slíkt hið sama við okkur. Já. Þannig að, en áframhaldandi bandir hjá Ríkugum að þurfi ekki að banna neitt nema Dr. Strange. Sjá það er enda núna, finnst þið komin á Thor, þetta er... Já, þeir ætla núna í 2 Vanguard. Já. Það er bara flott. Já, Krissi og Þeysivagn og 3, já, fara sem sagt í einmitt 2-3. 30 seconds before you attack. Já, einmitt eitthvað sem að hefur verið umtalað mjög sterkt. Viki og Elo ennþá á Vanguard á meðan, já, þeir halda 2-2-2. Orion ætlar að kasta teiningunum með Black Panther. Já, sjáum þeir ákveða að bjarga Black Panther. Já. Hetja sem við höfum ekki séð neitt spila í kvöld Nei. og ekki séð neitt banna eða bjarga. Hann Hann hefur ekki sérst. Nei, hann hefur bara ekki verið til. Þannig að eitthvað kemur núna úr rassvasanum hjá Orion. Mögulega, það verður fróðlegt að fylgjast með og við fáum hérna einmitt að fylgjast með honum þegar hann lappar út úr spáni. Áfram spreyjar hann jörðina, honum finnst mappið ekki nógu flott. Nei, hann er að monta sig held ég. Hann lendi í 8. sæti á Evrópumótinu daginn og það er það sem 8 stendur fyrir þarna í þessu spreyi. Já. Hann ætlar inn á Krissa. Já, The mission area is yours to capture now. það er að gera mikinn skaða en þeir eru 3 lokarnir og hvernig á ég eiginlega að vera að skjóta? Það er góð spurning. Ég sá það hreinlega ekki þarna hvernig ætti að vera að skjóta en Tindrinjó tekur út Vikka, opnar þetta hérna fyrir Valiant og svo að Ríkjur séu reynda með fyrsta kappa á punktinum. Finnst með skissu, Georg Íttorm út af mappinu reyndar líka. Dúkkan Frankie Boxing og Ríkjur virðast vera að taka yfir. Kristi reynda tekur út Orion þarna sem er komin full langt inn. Já, Þeir voru komin með punktinn en hann sagði bara ég vil meira. já, Kristi á að deyja núna. Já. Bara, ég vil Krista út. Það gekk ekki alveg upp.
Einhvern veginn bara allt í járnum núna. Já, ekkert svona liðin aðeins að þreifa á hver öðru. Franki aðeins að reyna að íta inn með finnst það sömu leiðis, kemur út hérna Endless Ammo frá Andúriel sem að fellur fyrir dúkkunni. Þetta var okkurinn sem við þurftum á því að halda og Deysivag fylgir eftir með ultimatinu sínu til þess að reyna að halda liðinu sínu á lífi. Kristus sömu leiðis, notar ultimati stig og fá reynur veru ekkert fyrir sinns stúð þarna LA Valiant með því að nota bæði tvö support úr og CMD eingöngu notar eitt úr frá Riku sömu leiðis og þá kemur Sindrinjó með ultimati stig hérna og þá kemur Invisible Woman úti frá Georg til þess að reyna að halda þeim frá Punisher í þetta skipti en það er bara ekki alveg nógu mikil pressa frá LA Valiant á punktinum og þeir bara svolítið stjórna leiknum hérna Rikugir með því að halda sér bara á punktinum og sömuleiðis Viki að valda óeðlilega miklu busla hérna í baklínunni þó að hann meira segja kemst lifandi út í þetta skiptið og 97, 99 þeir rétt svo komast á punkt finnst þeir tekur út íl og þetta gæti verið mögulegt eitthvað hérna fyrir þá taka út CMD og Vika sömuleiðis þannig að núna þurfa þær að fylgja þessu eftir og ná fleiri og þá loksins kemur kill frá Orion á Sindrinjó notaði úttið sitt þarna Orion og endaði á því að ná og nær Deysivag sömuleiðis Andúriel þarf að nota úttið sitt þarna til þess að reyna að klára hennar fæta sem að dúkkan er ennþá á lífi og Georg er alveg að koma en hann ákveður að fara ekki inn Stilla bara upp með hann í þeir hafa alveg tíma til þess finnst þið mögulega bara of langt inni Já, er bjarga þarna af skildinum frá Frankie Boxing Sleppur með skrekkin Já Íló mættur á punktin til þess að setja neyða þá til þess að koma til sín Viki sömuleiðis notar sitt ability til þess að fá meira líf CMP notar ultimate sitt á punktinum þannig að gera erfitt fyrir LA Valiant að íta inn í það taka svo mikinn skada Krissi notar úttið á loka, ég sá ekki hvernig hann koppiði, það síndist það hreinlega bara vera Cloak and Dagger að þessu sinni. Dúkkan með 2! Frankie Boxing einn á punktinum, sýnist mér, nei þeir eru alltaf 3 reyndar. Öll ultimate er að koma, allir sem eru með ultimate eru að íta á hann leið og fá hann. Viki tekur út Frankie Boxing. Dúkkan Deysivag og þetta virðist vera að spila þetta upp fyrir Riku sem eru þó ekki ennþá komni með punktin, eru alveg að ná honum. Og þá er spurning hvort að Andúriel á Rocket Raccoon komist inn á punktin, mér sýnist ekki og þá er þetta 1-0. Þá er 1-0 á þessu mappi. Já. Bara fyrsti punktur sko. Já, og no gerðist nú. Já, en Black Pantherinn það var ekki að gera mig. Það var ekki alveg að standa sig. Ef við getum fengið að sjá hérna statsin hjá Black Panther bara svona Hann er 5-3. Já, hann er 5-3 með 4 final hits reyndar 5700 horfum damage bara á dúkkuna, hann er með 9000 skada, 8-1 og 6 final hits. Er það ekki bara betra? Þú veist, elskum að sjá Orion prófa eitthvað nýtt en þetta er ekki alveg að virka. Þannig að já, kissan ekki að virka í þetta skipti. Nei, hann er að fara að nota ultimate og skipta svo. Ég trú ekki öðru. Nei, og þó, ég menna þeir unni fyrsta punkt ef þeir vinna með hann á Black Panther, þú veist, hvað, ég menna af hverju þá að breyta? Já, segi það. Hérna, við bara býðum að sjá hvað gerist. Já, það er gaman að fá fjölbreytni í hetjuvalið hins vegar, þó við séum að gera grín að þessu, af því að hann er bara... Já. Það er bara gaman að sjá allt. Já, algjörlega. Og ég meina... Já, hann er að gera helling skada hérna, þetta fellur mikið fyrir Sindrinjó og nær út Deysivagni og er að elta uppi Krista hérna. Spurning hvort að ná að fylgja því eftir. Loki er bara svo ótrúlega sleipur að elta hann uppi. Andúriel reynda fellur og Kristi er 1 skot þarna. En sjáum líka bara hvað hann er komast upp með á Já, býr til hellingspláss fyrir liðið sitt þó að Orion var fallið þarna fyrir Sindrinjó fyrir rest að þá bara náði punktinu. Ef hann heldur áfram á Já, á kissunni sinni, þá
En við sýnist hann alltaf bara að halda fram af því að hann fekk líka bara 2 ef ekki 3 trikk þarna. Já, og hellingspláss sömu leiði, svo kemur út dúkkan hérna með útumöndið hitt núna, nær út Sindrinjó, fer á punktinn svo til þess að hjálpa liðinu sínu þar. Kristi er mögulega illa stattur, nær að nota dagger ability til þess að koma sér út af þessu sinni. Frankie Boxing er ennþá lifandi þarna. TMT tekur út Frankie Boxing fyrir rest og þá kemur út úti frá Finsta og það er voða lítið sem að þeir geta gert í því í raun og veru nema bara virkilega flott heal þarna frá liðsmönnum Rico að halda þeim öllum á lífi sem að Finsti var að skjóta. Viki enn og aftur komin í spawn, honum leiðist þetta ekki neitt, við vitum það alveg. Hann hefur bara ekki neitt. Nei, og hann bara deyr ekki, þarf að er að vinna í því að bakka en ekkert mjög hratt, þarf ekki að flýta sér í þetta skipti og þetta eru endalaust að úti. Frankie Boxing að koma út núna, Kristi fellir fyrir stúkunni, nær Frankie Boxing að halda sér á lífi á punktunum hérna. Viki er orðinn lág, hann ættu að reyna að ná að klára hann hérna núna en hann er bara að fá svo mikinn stuðning frá liðinu sínu að þeir ná ekki að fella hann, taka eins og þeirra út dúkkuna og þá kemur Georg mótið sitt á punktunum og það er svo ótrúlega erfitt að íta inn í þetta Invisible Woman út þar sem að þú sérð ekkert hvert þú ert að lappa inn í þegar andstæðingarnir bara bíða á punktunum inn í þessu. Georg er að halda þeim öllum á lífi hérna, fær enginn að deyja og aftur kemur út frá Orion, næran Krista í þetta skipti. Hann langar það svo rosalega mikið að ná Finsta, Krista segja að það virðist vera að lokinn sé bara aðeins og sleipur, dúkkan með 2 á sama tíma. Og punkturinn kominn í 99 og Valiant kemst ekki inn á punktinn. Kristi þarna með copy á Starlord, náði 2 en það bara skipti engu máli og það er 1-0 Reykjavík. Þarna við greinilega sjáum bara planið hjá Reykjavík. Það er bara eitt plan og það er að taka út Dr. Strange. Já. Það er ekkert annað. Það þarf ekki meira. Sjáum hins vegar að grís leiksins er dúkkan á Magic. Já, 14-2. Já, og 11 final hits. 14.000 skaði. Eini í lobbyinu sem er með 2 stafatölu í final hits. Og einn af 2 bara með 2 stafatölu meiri segja í kill. Það er einhverju íló sem er með 13. Mikið greinilega samspil þar á milli sjáum samt. Kíktu aðeins með mér hérna, ég ætla að fá að færa mig. Sérðu Viki? 3-3, já, en hann er með 11.000 damage. Já. Þar af er líka 22.000 blokk. Já, það er að komast inn og íta á yfir sitt. Gæði kemst inn og hann bara deyr ekki. Nei, hann drepur ekki, en sko, ég get lofa þér því að ástæðin fyrir að dúkkan er með 11 hits og 14 kill er af því að Viki er búinn að... Þetta er bara svo fyndin tala að sjá á scoreboardi er að hann er 3-3 en hann er að gera hellingsskaða og blokka endalaust. Næst mest skaði í sínu liði. Hann er að blokka mest í lobbíinu. Já. Það, ég meina... Örugglega, sko, núna þekki ég ekki Venom mikið, en er þetta ekki bara nákvæmlega eins og maður á að spila Venom? Í raun og veru. Halda sér á lífi og... En þú átt nú samt að vera með fleiri ílim þældur en death, en hérna, Viki, við fyrirgeðum það alveg núna. Já, þetta var, ég vil meina að þetta hafi verið soft carry, sko. Dúkkan hefði aldrei fengið að gera sem hann fékk nema því að Viki var búinn. Þetta var lykillinn að lásnum. Enda, sko, tölum við alltaf um þetta er liðsleikur, það er enginn einn sem að gera allt saman. Nei, auðvitað ekki. Og maður gerir sér ekki grein fyrir þegar einn lítur vel út að þá eru sko 2, 3, 4, 5 á bakveðan sem að hjálpa honum að líta vel út. Já, það er algjörlega þannig og eins og sáum líka í þessum leik þá við séum að ég er bara gaman að spauga að þá var Reykjavík bara meiri heild. Já, það var alveg greinlegt, það sýndi sig alveg. Og það voru 2 strategistar hérna og það var bara nóg. Já. Þeir þurfti ekkert að reyna 3 eða reyna 3 DPS-a eða neitt. Þeir þurfti ekkert, þetta er bara 2, 2. Þeir eru greinilega, já. Þeir bara finna það. Þeir eru bara að meta nákvæmlega eins og við vilja. En Valiant ennþá eitthvað, þú veist, er virkilega svona nóg, svona mikið að taka út Strange? Eru á leiðin í sama map?
mér sýnist það. Já. Allt, náttúrulega handahófskennt en Já, ég held að það væri no repeat, en Já, gæti verið eitthvað smá feit, en ef ekki, við höldum við bara höldum áfram. Við Og bara- þá er það bann fyrir Valiant, Þeir, ætli banni núna bann þeir? kísuna? Já. Nei, ég hugsaði Það getur ekki verið. Nei. Þeir ætla bara ekki að banna neitt. Nei, En það, eru bæði lið kannski búin að ákveða það núna að sleppa því að banna? Það er spurning. eða eru bæði lið búin að átta sig á því sem við vorum að segja að það er ekki sama mapp tvisvar í röð. Já, kannski er verið, kannski er ekki hægt að resetta mappið fyrir en að Mögulega skipti yfir í annað lobby. Já, Ég er geti ekki verið. með það á hreinu. Nei, já, einmitt. Það er eitthvað slíkt í gangi. Einhverju smátæknilegir örðuleikar við erum að einmitt bara skipta mapp. Já. Þá langar mig að spyrja samt aðeins svona útfyrir, eða svona ekki útfyrir en samt, hver er uppáhalds overhittan þín? Þarf ekki að vera Marvel, en það er auðvitað skemmtilegra. Eða DC. Ertu með eina og eina, eða ertu með bara... Ef ég ætti að velja bara eina, þá held ég, ótengt því að spila tölvuleikinn, Marvel Rivals. Já. Þá segi ég Spider-Man. Já. Ég þól ekki að spila Spider-Man Nei, eða á mótunum. Nei. Ef að ég spila hann, þá ger ég ekki neitt. Nei. Ef einhver annar spila hann, þá ger hann allt. Já, og það er umrætt að lenda á mótunum. Já, ég er að segja það. Ég þóli það ekki. Make all the difference. En já, ég held að Spider-Man sé svona eina af mínum uppáhalds overheadjum Já. og mér finnst Winter Soldier underrated. Overhitja? Já, í þú veist Marvel sögunni. Já, í MCU. Já, ekki í tölvuleiknum. Já. Þá finnst mér að týnast svolítið í sögunni. Þegar hann spila svo mikinn hlut í... Riku, ég er ekki komnir inn í lobby. Það er bara smá... Þetta er fyrsta Marvel Rivals mótið okkar, dömur og herrar, og það eru svona, við erum aðeins að læra á þetta bara eins og við höldum áfram og virðist vera sem að Reykjavík hafi ekki einmitt bökkum út inn í lobby, aftur. en það er bara allt í lagi. Þetta er bara yfir það aftur að þetta. Það er bara 1-0 og Já. Reykjavík í 1-0 stöðu og Valiant þurfi eitthvað að fara að klóra í rassvasann til þess að reyna að finna eitthvað. Það er einhver, já. Það er, ég bara veit ekki hvað það er sem að vantar upp á, en það vantar upp á greinilega. Það er ekki Magneto. Þú veist, Frankie Boxing er búinn að standa sig vel. Standa sig vel á Magneto, Já. Ílo stendur bara í honum. Já. Þannig að það er jafnt. Já. Vicky, já, hann kemst þarna inn, en hann er ekki, eins og við sáum, hann er ekki að gera neitt. Nei. Þú veist, hann bara lifir af. Já. Hann drepur engan, en lifir af. Dúkkan, hann drepur allt sem að Vicky býr til. Já, þeir fylgjast að. En síðan er það bara, þetta er Orion, Dúkkan, ítinn saman, kaupa svolítið pláss eða eitthvað, eða bara eitt pikk. Já. Og síðan horfum við á strategist. Það eru 2 til 3 í liði Valiant. Á meðan það eru bara alltaf 2 í liði Reykjavík. Já, þeir eru 2. Er það herslumunur? Er verra að vera með 3? Þú minni skaði er meira híl. Já, það er reyndar minni skaði núna vegna þess að Luna Snow er ekki með. Já. Ef að Luna Snow fengi að vera með, þá væri, Já, reyndar. Næstum því. Já, Mantis sömuleiðis Mantis gerir helviti mikinn skaða. En, já, Doctor Strange enn og aftur. Aumingja finnst ég færi ekki að spila sína hetju. Nei, og Magic vernduð, mögulega eitthvað sem þeir vildu koma í veg fyrir að Valiant gæti bannað. Já. Vegna þess að það er svolítill áhrifavaldur. Dúkkan er búinn að spila bara Magic allan tíman ef ég er að fara með rétt mál. Hann hefur bara ekkert þurft að skipta. Nei. Ef hann hefur skipt, þá hefur það bara verið að koma sér á punktinn í lokin eða eitthvað slíkt. Já, einmitt. Magneto var inn hjá Valiant. Þeir geta ekki mist báða tankana sína, það bara gengur ekki. Það er erfitt. Það er vont. Já. Við höfum ekki séð á bregða neitt út af línunni nema það að Finnsi pikka þarna Þór á móti Grindavík. Já.
og nú Thor bannaður af Valiant. Þeir vilja ekki þeir vilja halda vikka á Venom og Wolverine. Chrissy fær ekki. Pick your hero or villain. I'm not judging. Finnst þið Frankie Boxing pikka strax Groot og Hulk? Já, áhugavert. Eða hvað? Nei, finnst þið komin yfir á Magneto og Frankie heldur sig á Groot. Og við fáum að sjá það núna loksins. Luna Snow ekki bönnuð milli þessari tveggja liða. Ætli ég hugsa að bæði lið taki Luna Snow? Það hlýtur að vera þegar hún í boði, þá hún bara það sterkur strategisti að ég held, já og þó, ég menna að við lítum á lið Rikuða, það er Invisible Woman og já, CMD reyndar ekki búinn að læsa inn hetju og hann fer á klók. Já, þetta eitthvað öðruvísi. Já, á meðan að þeysivagnin komin á Luna. Andúriel. Stór breyting. Já, Chrissy komin á lokan. Það kannski, þetta Luna loka dæmi náttúrulega sko, þá últaru með loka og færð Lunu últ 12 sekundur. Já. 12 sekundur, þú getur enginn dáið og svo leið að loka últið búið að þá fer Luna sjálf últar og þá 12 sekundur í viðbót. 4 sekundur. Í allt. Það sem að enginn getur dáið. Já. 3, 2, 1. En samt mjög sérstakt að allt í einu fá hún að vera með. Já, höll. Þetta áhugavert. Spurning líka Frankie Boxing hérna á Groot. Það verður spennandi að sjá hvað hann að gera á honum. Það var reyndar áðan þar sem að Viki var á höll og hann var bara að gera helling. Já. Þú kann taka skada, ná að híla hann hérna upp. Vel gert. Þetta allt í játnum. Viki bara komið lengst inn. Andúriel tekur út dúkkuna. Andúriel að hitta skotunum sínum hérna. Orion kominn inn, Orion fellur líka. Einhvern veginn ná Ríkjur fyrsta kappi þó að þeir hafi mist voð þarna í þessum fætt. Ekkert þægileg staða að vera í sem Ríkjur að hafa einmitt komist í þá stöðu að ná punktunum fyrst en CMD snett út þarna, Dúkkan tekur út Andúriel. Þeir eru hvergi næri hættir hérna, vilja bara halda sér inn í þessu. CMD hérna reynda klikkar aðeins og tekin úr staðsetningu. Frankie Boxing tekur út Orion hérna núna. Þeysvagn kemur út með últið sitt og heldur öllum á lífi. Chrissy nýbúinn að nota últið mitt sitt sömuleiðis og sjáum það LA Valiant eru að fjárfesta mikið í þessu og þá leið og þeir eru búin að fjárfesta sínu. Þá koma Ríkjur inn, virkilega vel gert þetta frís á dúkkuna sem að nær ekki eins miklu úr últimyndinu sínu og hann kannski hefði viljað endar á því að ná engum hann að CMD endar með Frankie Boxing og þá er yfiráðin á punktinum haldast þau hjá Ríkjum ennþá og þeir eru komið með bæði Vanguard últimyndin sín. Það er líka bara verst að vinnast á það að últið þarna hjá dúkkunni var bara alveg nóg. Það keipti þeir bara helling pláss. Já. Það er bara, ef þeir hefðu staðið ykkur og fengið hann á sig, þá hefur þeir fallið. Þannig að þeir urðu bara að bakka. Orion með kill á Sindrinjó, vel gert þarna, allar að fylgja því eftir á Þeysvagn. Tekur Þeysvagn líka, 2 kill þarna hjá Orion á Black Panther. Mjög vel gert, finnst þarna mjög lágur, fellir fyrir dúkkunni. Reyndar falla 2 þarna hjá í liði Rikuða. 3 núna hljóta LA Valiant að ná að slúa punktunum við. Toga þarna dúkkuna inn, virkilega vel gert þarna hjá Georgi að setja skjöldin, annars hefði dúkkan líklega fallið. Punkturinn kominn í 93%. Og ég meina Ríkjur eru bara chill, þú veist, þeir eru bara rólegir. Ég meina leikurinn að spilast eins og þeir hefðu viljað. Ég meina þeir halda punktunum ennþá og ætla meirist að nota ultimatin sín í þetta núna. Georg og Viki íta báðir á kúltakkan og Þeysvagn þarf að svara með Luna ultimatinu en næra hins vegar ekki að halda Andúriel á lífi þar sem að þeir voru aðeins á splitt en þetta skiptu Íló tekur út Þeysvagn og þeir ætla einhvern veginn snýst punkturinn yfir til LA Valiant þarna. Ég tók ekki eftir í hvernig þetta gerðist en öll ultimatin í lobbyinu er að koma út. Frankie Boxing og Andúriel eiga þarna inni, spurning hvort að þeir noti það núna eða ekki. Já, Frankie Boxing notar ultimatin síst að þessu nær engum killum þarna. Orion tekur hann svo út, Andúriel er enda með ultimatin sitt, Dúkkan tekur og Krista. Þetta er búið að snúast við aftur fyrir Riku og þeir eru í 99% og overtime er alveg að
renna út. Andúril að reyna að ná einhverju á punktunum, þannig að Georg virkilega lág, nær Georg fyrir rest en nær ekki meiru og Rikuji taka fyrsta punkt. 1-0. Þannig að það er 1-0 bæði í mappastöðu og 1-0 á punktinum. Já, á mappi. Já, mapp og í leiknum. Þannig að núna förum við yfir á Frozen Airfield. Frosni flugvöllurinn. Já, mikið rétt. Segjur í enskunni. 30 seconds before you attack. Get ready. En Enga breytingar hjá báðum liðum, ég meina... það er bara This'll be spurning just like the hvað old days, hefur Namor. verið You kærslumennum mean when you hérna. humans set the surface Ég sko, Elli var alveg að líta á það, ég finnst þér enda komin á Hulk, hvað var Finnsi? Var hann á Hulk kannski? Finnsi var á Magneto og Franky var á Groot. Groot, þannig að þeir eru búin að snúa við. Þeir breyta því, Já, 2, en þá eru þau bara að matcha Rikuja. já, Er Magneto það nóg? Heldur að það muni breyta því? Heldur að þeir séu bara betri? Ég er ekki viss hreinlega, Ég nefnilega ekkert viss að það verði nóg. nei, Það gæti, þú veist, jafnað leikinn. Já. En ég hugsa að En það ger ekki nóg til þeir að þurfa breyta. meira en það. Þeir þurfa yfiráð, eða þú veist, þeir þurfa að snúa þessu við. Tala nú ekki núna þegar að dúkkan er með ultið sitt tilbúið og Andúrian reyndar á þetta Kemur út að það nær engum inn í að Georg virkilega vel gett hoppar alltaf frá í síðustu stundu, fellur enda fyrir rest en Andúriel þarf að fórna lífið sínu til þess að taka hann út þarna að þessu sinni. CMD komin á Mantis, kemur út frá dúkkunni til þess að bara klára þennan fæt, íta þeim öllum tilbaka. CMD að klikka hausa eins og maður myndi segja á Mantis þarna og það sést kannski núna hversu mikið damage output Mantis getur gert en á sama tíma kannski ekki endilega eins mikið stöðugt heal og já, og af því að það er ekki hægt að debugga í Marvel að þá hérna Þá bara Þá- hoppar maður á líkinu en hérna ekki tactical crouching heldur tactical jumping. Já, hérna, það er ekkert að þessu bara Nei. vinalegt næstum því þannig að maður getur sagt heimilislegt Já, þetta eru það góðir vinnir. en já, Rikuji með punktinn komir í 35% Og Viki með pikk á Krista hérna, mjög áður en að fætið í raun og veru byrjað og meðan að LA Valiant voru enda á að stilla sér upp, ekki góð tímasetning fyrir þá að mista hann þarna og í raun og veru, og þá nýtir Viki sér þá og ætlar inn af fyrst að þeir voru ekki að bakka hraðar og Orion fylgir eftir með kill á Andúriel og reyndar ná að koma Viki þarna úr höggform en það skiptir bara einhver máli þar sem að pikkin voru að falla fyrir Riku þar sem að Valiant voru ekki nógu fljótir að pakka út. Kemur út frá finnst það núna Viki hoppaði út á mappinu eða datt, sá ekki hvernig það gerðist. Kraminn þegar það lokaðist held ég. Já, ekki ólíklegt. Ég hef lent í því sjálfur þannig að ég Já. ekki að vöggu neitt Nei. en það setur Valiant kannski bara í góð stöðu til Og þá erum við mögulega á leiðin í Final Fightin. Það kemur út frá þeysavagni og Sindrinni og Finnsi skiptir yfir á Star-Lord. Kemur út loka átt hérna frá Krista. Ég sé ekki hvernig hann kopjaði í þetta skiptið. Dúkkan tekin út af Finnsa. Kristi kopjaði Luna stóð þarna og ættu að ná að snúa þessu við. Það sem Íló er rosalega lág, nær ekki alltaf lífið þarna og ákveða ekki að fylgja eftir hratt á CMD sem að nær að sleppa og loksins punkturinn komin yfir til Valiant þegar að Rikuji standa í 98%. bara aftur þegar komin svona langt á undan í prósentu að þá er það bara rosalega þægilegt hvað varðar tíma. Já, þú þarf bara að vinna eitt teamfight í raun og veru. Já, það bara breytir heilum hellu. Kemur út hérna frá dúkkunni, tekur út Sindrinni og strax Franky Boxing þarf að svara með Magneto ulti, stendir það á og dúkkuna, tekur hann út, ok, 1 fyrir 1, Andúri er virkilega lágur hérna í slag á móti Íló, nær ekki að lifa af. Núna er Franky Boxing í vandastattur mögulega þar sem það eru margir. Orion með Black Panther út þarna, tekur út Krista og einn í viðbót þarna sömuleiðis og þetta er CMD með 2. Mantis gerir svo og CMD 3 þegar þetta klárast 2-0 Rikuji. Mappið og viðuregnin 2-0. Þá eru Rikuji okkar
sigurvegara. Já, sigurvegarar fyrsta Marvel Rivals Mode. Það er fyrstur í 3. Það eru fyrstur í 3 í úrslitum. Við vorum Þetta aðeins okkur, að en hlaupa á hérna- okkur. CMD grísleiksins núna á Mantis. Ekki málið. Það er bara eins og það er, en... Já, CMD það er grísleiksins allavega virkilega bölvun. sterkur hérna. 11 kill, deyr eingöngu einu sinni, 10 assist, 6 final hit, damage, heal. Invisible Woman, sko þekkt fyrir að gera mikið skada sem supporthetja, Já. en Mantis bara gerir meiri skada. Meiri skada og er að halda í við hann í healu sömuleiðis. Já, Var hann auðvitað á var Cloak and reyndar á Dagger, Cloak and Dagger já. til að byrja með, en hann nær bara að snúa damage-tölunni við eftir að hann skiptir af Cloak and Dagger. Já, Það bara einhvern veginn kemur honum betur inn í þetta. Það bara planið hjá Rikum virkar ennþá. Taka út Strange og Já, þarna með þess að ákveður að taka út Wolverine líka. já, Til Krista. Chrissi hefur verið að gæla við það að fara á Wolverine. Já, og hefur staðið sér virkilega vel. Og það bara ákvað að við taka það í burtu frá því. Já, og við erum á leiðinni í Best of 5, þannig að við fáum minnstakosti 1 mapp í viðbót. Liðin vilja ekki að þessi skemmtun endi strax. Og við erum alveg sammála því. Þannig að við bara tökum því með opnum örmum. Já. Og við höldum áfram og vorum að fáum loksins svar frá LA Valiant sem að hafa ekki verið að svara okkur hingað til. Við erum að kalla og bíða eftir svari, en spurning hvort við fáum það loksins. Núna reyndar er eini möguleikinn í þessari viðureign að Rikur leyfi sér að sleppa að banna Dr. Strange. Já. Það er eina staða núna, af því þeir eru 2 möppum yfir, vita þeir þurfa bara að vinna 1 mapp, Já. að það er eini möguleikinn. Já. Það er næsta mapp. annars er þetta bara einelti á Finnsa. Annars þetta er Finnsa bara, Já. og hann verður bara að býta í það súra epli hann Finnsi að hann fá ekki að spila Dr. Já, það er bara svoleiðis. Og við erum á leiðinni þá inn í, þetta er Convergence, þetta er Hall of Jalja, þetta er sem sagt hybrid. Já, punktur og svo vagn. Já, punktur og vagn. Núna, ætli þau fari eitthvað að rýna í bankan sem að Grindavík var að nýta sér og að nota Penny Parker. Þar sem að hún er mjög mikill tank, svona leikbreytir á dýr. Já, hún er það. Tala nú ekki á þessu mappi. Þeir reynda að byrja á attack. Já, Valiant byrjar á attack og byrjar þar af leiðandi að banna, en reiknum með því að Rikugir séu ekkert að breyta hjá sér, sleppa því að banna, kannski spurning. Já, Valiant, heyrðu. Valiant sleppa því að banna, fáum við engin bönn. Er það möguleg? Eða var Deysivagn, eða nei, Andúriel segi að sofa á verðinu. Þarna, crazy, only fair. Ok, no bans. Þannig að það er bara að vera að láta engin klukkuna bönn líða. og engin protect. Þannig að það er allt í boði. Já. Eins og allir leikirnir eru í competitive upp að Diamond. Já, upp að þú ert komin í Diamond rank, að þá færðu að spila hvað sem er. Heyrðu, þeir vernda Jeff. Já, bara. Takk fyrir. Það er gaman að því. Já, það er gaman að því. Þetta er líka kannski eitthvað sem að þeir fá ekkert að gera. Og Dr. Strange. Loksins fá Valiant að vernda Dr. Strange, takk fyrir. Já, loksins. Tíminn runnur upp. Finnsi velkominn til leiks á ný. Já, ekki lengur Star-Lord. Núna bið ég Frakkaboxing stóran greiða að pikka Dr. Strange af Finnsa og neita að skipta. Já, hvernig væri þetta? Bannar þetta hella? Það er ekki verið að virða reglur. Opp. Og Star-Lord þá, sömu leiðis. Ok. En við fáum Dr. Strange. Loksins fáum við Dr. Strange og Orion heldur sig á kissunni. Orion, já, hann ætlar að halda sig við svarta panþurinn, sem að það ekki? Pardusinn, já. Svarta Pardusinn. Já. Það er engin bleikur Pardus núna. Georg, Elo og Dukkan virðast vera bara one trick ponies. Það er bara ein hetja. Hefur? Serðu þú þess að ég sé?
Ég veit ekki hvað þú séð. Ég sé það að Frankie Boxing fer á Doctor Strange og Finnsi fer á Magneto. Já, þeir eru svo sem á attack, þeir gætu verið að rugla í okkur. En svo getur líka bara vel verið að þeir ætla að rauna þetta svona. Það er bara, hefur mér ekkert óvart. Nei. Það eru bara báðir alveg jafngóðir, jafngóðir. Þeir eru báðir mjög góðir í leiknum. Georg kominn á Luna. Luna Snow. Já, hann er kominn út úr spáni, þannig að hann er að halda sig við þetta. Þeir ætla að halda því. Já. CMD á Cloak and Dagger, annars er óbreytt. Það er Hulk og Magneto ennþá, Magic og Black Panther. Annars eina breytingin er Luna Snow og náttúrulega CMD endaði á Mantis áðan. Já. En var ekki að runna það allan tíman. Frankie Boxing með TP er að skoða. Kemur þeim öllum hérna inn á bakvið á. Mjög eitthvað sem þeir ekki von á. Á meðan að Sindri fylgir ekki eftir og getur þá kannski reynt að koma einhverju smá crossfire, einhverju flank í gang. Krissi tekur út Georg snemma, þá er mikið híl farið, reyndar fekk Finnsi líka fyrir dúkkunni. Þetta er allt í játnum hérna, 1 á 1. Íló taka mikinn skada hérna en getur bara hins vegar að labba það sem hann er með stuðninginn frá liðsfélögum sínum. Orion tekur út Krissa, sjáum það hérna að Sindri er kominn með góðan flank og er að setja mikinn skada niður núna á liðsmenn Rikkuða. Það virðist bara sem svo að það ætti bara að spila allir það sem þeir vilja, allir það er í boði og það er bara stendur þannig. Já. Það bara er ekkert, það er engin prósent að koma á punktinn, það er engin að falla í augnablikinu. Nei, ekki mikið um það. Orion þetta núna tekur út Krista enn og aftur, annars skipti í röð. En það bara er allt eins. Þetta eina sem að líður er tíminn. Já, Frankie Boxing þetta núna með pikk á Vikka, spurning hvort að Rikugir séu að geti haldið sér lifandi þarna á punktinum þegar Frankie Boxing labbar inn. Frankie Boxing kom út mitti, Íló var búinn að nota skjöldistinn þarna, ætti að ná út dúkkunni, nær hann einhverju meira, CMD notar út mitti á Cloak and Dagger. Frankie að gera virkilega mikið vel þarna á Doctor Strange á punktinum. Þeir eru að halda sér á lífi. Það standa frekar bara í stað. Og Georg með ultimatið sitt núna, Deysvag sömuleiðis. Standa allir bara fyrir sínu. CMD taka skada, verður hílaður aftur Sindri inn og fellur fyrir CMD. Krissi kemur með ultimatið á Cloak and Dagger núna á punktinum og Kristi tekur út Georg og Frankie Boxing, Kristi aftur á Orion og Kristi enn og aftur CMD nær 3 þarna í þessum fight. Kristi með koppíunu endar á 4. hérna líklega á Vikka eða hvað? Nei, Deysvag stelur því af honum í þetta skiptið. Þetta var svona svo langur fight að komast þarna á punktinn og ná einhverju. Já. Það er ekkert verra fyrir Rikku. Þú veist, upp á þeirra stað. Já, nei. Bara hellingstími farinn, 3 mínútur eða svo, 2,5 eða eitthvað. Það er bara alveg nóg. Georg að taka mikinn skada þarna frá Krissa sem er vel staðsettur að döpu. Og er pullaður inn þarna af Andúril og tekinn út Georg. Frankie Boxing svo sem á sama tíma en það er mikilvægar að missa Georg heldur en að missa einn tank. Punkturinn að færast aftur, Andúril með killið á Orion, Vikki að ulta einhvers staðar í baklínunni hjá LA Valiant, er að valda smá skada en virðist ekki vera að ná miklu fyrir þetta og er bara að fara að falla hérna. Já, en ennþá hreyfist punkturinn ekki. Nei. Það virðist bara sem svo að Rikku sé bara að kaupa sér tíma. Algjörlega og það er þeirra leikur núna, þeir vilja bara vera að kaupa sér tíma og meðan að punkturinn hreyfist ekki neitt. Þá fer punkturinn loksins að stað, þá kemur út ultimatið hérna frá dúkkunni og Deysvag og CMD nota báðir Invisible Woman ultimatið á sama tíma. Spurning hvert pikkinn falli núna. Enginn að deyja ennþá. Vikki þetta er orðið virkilega lár þarna, nær einhvern veginn að lifa af ennþá. Georg fallir fyrir Sindra og Íló og Sindri deyja svo báðir.
Dúkan voru mjög lágur, CMD mjög lágur, Viki og Orion eru sömuleiðis lágir. Orion fellur, Dúkan enda á lág, Viki hálfur og eru bara að bakka og fáum loksins vagnin af stað. Þarna koma sko Valiant heldur bara svolítið aftan að Riku þar sem að Andoriel fór bara á, held ég, stærsta framstíð á æfinni sér. Já, og náði tveimur eða þremur fyrir. Já. I am ready to put on a show. Krissi mig kopjar þarna Cloak and Dagger og kemur með útið mitt á punktinu bara þarna sem gerir mönnum Riku-leikmönnum erfitt fyrir að koma inn þarna, sleppur út lifandi sömuleiðis, virkilega vel gert þarna hjá Krissa. Andoriel tekur út Vika, það eru fullt af útum hjá LA Valiant, þeir þurfa að nota þetta til þess að vinna núna, vinna tímfættin ágætlega, ekki nota meira. Viki notar ultimate þegar eru einhverjum tveir eftir lifandi. Eða var hann að fara í Hurtborn aftur? Já, ok. Hann var ekki að nota ultið sitt, Orion hins vegar fundið. Spurning hvort það kosti hann. En Ríkir þurfa að koma sér á punktinn núna ef þeir ætla að stoppa hann. Gera það svo sannarlega. 3:25 eftir fyrir LA Valiant að ýta. Þetta er orðið mjög náð. Kemur Moon Knight út á punktunum alltaf sem gerir þeim rosalega erfitt fyrir að komast inn og þeir sem reyna að fara inn á toucha-punktin, þeir eru teknir niður af Syndra sem að nær þremur þarna í þessum fight. Virkilega vel gert og er clean-upið eingöngu eftir þetta núna fyrir LA Valiant sem eru komnir með annan punkt og eru með tæpar 2 mínútur eftir á klukkunni. Þarna var Sindri bara sagði við liðið sitt, heyrðu, hérna ég vil bakka vil ekki bara skella ykkur í hann? Já, hoppiði með mér. Fekk allt í henni bara svona smá hugmynd og það var nú ekki bara þetta Moon Knight út. Já. Ef þú ert í þeirri stöðu og þarf að standa á punktinum, þá kemur Moon Knight út á punktin, þá bara þú verður að standa á punktinum. Já, þú getur, já. Hann fellur bara með honum. Já, Orion tekur hann reyndar út Andoriel, Krissi með ultimate sitt þarna, sá ekki hvernig hann kopjaði, sýndist að vera, ég hreinlega veit það bara ekki. Og Ríkjur eru að ná að snúa þessu við eða hvað, kemur Frankie Boxi með út þarna, Risastorm tekur út, nær út þarna CMD og þá er Elo einn eftir að reyna sem er búinn að snúa mappinu við í raun og veru, eru vittlausu megin við punktinn eða hvað. Ronny Dúka með ultimate nær engum fellur. Alls konar ability í boði en aðalega bara svona 2 út hvorum megin eiginlega. 3 næstu. Já. Það er svona kannski minna en maður myndi vilja komandi inn í síðustu 30 sekúndur. Viki mjög framarlega hjálpar með á kill á Andoriel, finnst þið núna tekur út CMD, hvað nær Elo nær engum hins vegar á sama tíma. Orion tekur út heistvagn og ultar núna, hvað nær hann einhverju meira með Black Panther ultinu? Sýnist ekki, þarf að bakka að þessu sinni. Frankie Boxing fellur fyrir dúkkunni og mér sýnist þetta vera kannski aðeins að spilast fyrir LA Valiant. Nei, Ríkuja segi ég, og kemur ultimate frá LA Valiant, syndir inn á punktinn en þá bara var engin annar á punktinum og overtime rennur út. Þá sjáum við það að 87,32 metrar fyrir Valiant að það vantar einungis svona 40 metra held ég. Það eru konir alla leið. Já, eitthvað svoleiðis. Cirka bát. Já. Og ná því bara með príði að núna er komin pressa á Riku allt í einu að íta alla leið eða ekkert. Já. Það er eiginlega engin milliliður. Nei. Ef þeir ætla að vinna þá bara er þetta nánast alla leið nema mínus, ég veit ekki, 30 metra. Já, eitthvað smá. Eða þeir bara tapa mappinu og þá er allt í einu komin 2-1. Já. Þá er það fyrsta skipti í kvöld þar sem við fáum leik sem endar ekki með 0. Já. Þetta er
staða líka sem að ég myndi segja að Ríkauir hafa ekki verið í kvöld. Nei, alls ekki. Það hefur ekki verið svona gott win condition gegn þeim eins og Valiant eru búinir að setja upp núna. Þetta er mjög sigranlegt fyrir þá eins og þeir eru búinir að setja þetta upp með þessu fína attakki. Þeir hafa sett upp vel upp hérna og þeir sýnist mér ætla að gera bara eins og þeir gerðu í viðregninu áðan að koma Sindra fyrir á high-groundinu og jafnvel Andúriel með honum og Krissi en CMD á Strange inngöngu til þess að teleporta liðið sitt þarna líklega og fer svo yfir á Cloak, já, nei, hann heldur sig á Dr. Strange og það eru þrír Vanguard og eingöngu einn strategist í liði Rikuga. Mjög áhugavert. Nei, alls ekki. Við höfum talað um 2-1-3, 1-2-3 en aldrei 3-2-1. Nei. Það eru engin kill að koma ennþá, og þá fellur Dúkar og Viki og þá er botnin dottinn út úr þessu hjá Rikugum og þeir þurfa að byrja upp á nýtt. Ef að Rikugur ætla að halda áfram að spila þetta þá... Nei, CMD er komin yfir á Luna Snow. Já, ég ætla að segja, ef þeir ætla að halda áfram að reyna þetta þá fara þeir bara ekki neitt. Nei. Þá voru þeir aldrei að fara að fá tipp eða neitt á fyrsta punktinu. Nei, þú nærð ekki að halda lífi, eða sko leið og teamfightin lengist að þá reyðir þið meira og meira á healið frá supportor strategistunum að halda þér á lífi. Já, en ekki það, Georg náttúrulega komið með úr. Það var kannski líka eitthvað sem við vorum bara að spá í. Já. Allir taka skaða og Georg healar alltaf. Já. Og nákvæmlega þetta, þá bara að geta tekið punktin út af fyrir sig. Andúriel reyndar að tekur út Orion. Krissi kopjar Invisible Woman og setur ultimate sitt þarna á high groundið, þannig að rétt á eftir ultimate hjá Rikugum, þannig að núna geta þeir staðað upp á high groundinu ósýnilegir. Frankie Boxing tekur út Vika og þetta lítur rosalega vel út hérna fyrir Valiant. Hér eru líka bara 1 mínúta og 53 sekúndur eftir á klukkunni. Það eru 2 mínútur bara horfna. Já, á augabragði eru 2 mínútur horfna. Það er líka staða sem að Rikugur bara vilja ekki verið í. Alls ekki, og kom út hellingur ultimate, allir að íta á þetta og Frankie Boxing með 2 þarna rosalega mörg að komið 3 ult þarna út frá LA Valiant sem að hentu öllu í þetta og enda nú á því að fá í andlitið 4, mögulega 5 ult frá Rikugum. Það er staða sem Rikugur vildu koma sér í. Já, neyða út ultimate án þess að nota neitt og eru bara, já, að detta í 6 ultimate núna. Þetta er bara nákvæmlega eins og Rikugur vildu hafa. Þeir notuðu ulti frá Georg til þess að, koma Krissa í það að nota sitt til þess að loka það af, en þá lendaði líka verið í næsta fætti, nota 3 og lenda undir. Viki, vel gett að það tekur út Sindrinni og snemma. Frankie finnst þið segir reynir að svara einhverju. Orion tekur út 2 þarna. Virkilega vel gert, finnst þið reynda með pikk á Orion og skiptir einhver máli sem að CMD er að halda öllum á lífi. Kristi reynir að kopja Luna Snow, það er bara alltaf steikt þarna og hann finnst þið ekki einu svona inn í ultimatinu hjá Krista og þetta endar á því að gera ekkert nema tefja í nokkra sekundur og hann fellur fyrir reskorti er. Sjáum samt að Elo og Dúkan og Georg eiga allir úr. Já, þetta kostaði 3 ultimate frá Rikugum gegn... Og Valiant eiga ekkert. Nei. Þeir já, Frankie er næstur og það er þó alveg svolítið í það ennþá. Kristi með pikk á Orion þarna núna og... Hilsi aðleit. Já, og þeir taka eftir því í liðið koma til hans ættu að ná að halda hann á lífi. Kristi að veita sér öllum við að reyna að halda hann á lífi. Teksta þarna, CMD tekur út Sindrinni og Andúriel einn á þetta móti dúkunni, ég veit ekki alveg hvort þetta sé staður sem hann vilji vera í. Frankie kemur á hjálpar hann og tekur bara hreinlega út dúkuna. Orion reynir að gera slíktið saman, nærði ekki, þarf að bakka. Georg með
að halda þeim á lífi. Viki enn og aftur að ná killi á Hulk þarna. Kristi með 3 klóna þarna uppi. Kristi með eitthvað hreyður. Já, bara og Orion einn að reyna að gera eitthvað í því sem bara ótrúlega erfitt. Þeir eru 3 að skjóta, en næst samt einhvern veginn Krista. Fyrir rest. Nei, ég skal samt gera það bara. Hver á þeisvagn þarna sem að akkurat hoppar í burtu, vel gert, notar ultimate sitt þarna. Sendir inn hjá sömuleiðis, finnst þið fullt af ultum, 3 ultimate að koma út hérna hjá LA Valiant, 2 hjá Rigum. TMT með ultimate nær ekki að halda Orion og dúkkunni á lífi. Gerir eins mikið og hann getur þarna hreinlega til þess að halda liðinu sínu á lífi og kemur í veg fyrir að það verði fleiri sem að deyja og Viki með Sindrinju og þetta er opnunin. Núna þurfa Rigjur að ýta inn og einmitt eru LA Valiant að bakka undan þeim og Hulk bara er að ganga berserksgangi hérna á þeim með ultimati og bæði Invisible Woman ult frá sikkur liðinu, Krissi þarna kopja Invisible Woman og Georg að nota sig. Dúkan með pikk á Krissa og þá ætti punkturinn næstu að vera komin. Spurning hvort að Frankie og Anduriel einmitt kemur út núna ultimate frá Frankie Boxing. Nær hann einhverjum, hann nær engum. TMT er hins vegar deyr fyrir rest. Frankie sömuleiðis. Anduriel að gera virkilega vel þarna, nær að hreinsa þá upp. Dúkan og CMD eftir, eingöngu CMD eftir núna. Það er bara again. Aftur og 14, 13, 12 sekundur eftir og þeir verða eiga... Orion skiptir á Doctor Strange til þess að taka teleportið á punktinn. Já. Þeir verða að teleporta núna. Þeir nær á punktinn, þeir ná teleportinu í gegn, komast á punktinn en eru að falla. Frankie Boxing einhvern veginn dettur þetta út á mappinu, ég veit ekki alveg hvernig það gerðist. Kemur út Invisible Woman út. Finnst þið með út nær engum, þeir eru að halda lífi hérna Riku, þeir eru bara hreinlega að vinna þetta hérna, þeir eru að ná punktinum alla leið og fá 1.30 í viðbót einhvern veginn að öllum að óvörum og þá ná. Orion tók líka hérna ultið hjá hjá Finsa og blokkaði það. Já. Orion búinn að vera að spila hérna Duelist í allt kvöld. Já. Kemur sem bara út á Doctor Strange af því hann er ekki bannaður. Já. Já. Og til þess að teleporta á punktinn. Ég held að væri einhverjum til þess að teleporta. En hann ætlaði bara að eigna sér leikinn. Hann ætlaði bara að vera á Doctor Strange. Hann heldur því. Þeir eru með 3-1-2. Kemur út frá Sindrinju og þeir reyna að bakka undan í virðist vera að ganga upp eða hvað. Orion neyðist TMT til þess að nota ultimate sitt þarna til þess að halda þeim á lífi og texta og Ilo og Orion ná 2 killum þarna. Punkturinn er alveg að vera komin alla leið og þeir mega alls ekki við því að missa neina liðsfélaga núna LA Valiant. Þeir eru allir að falla fyrir liði Riku sem eru að ná að ýta alla leið og vinna 3-0. 3-2-2. En við sáum greinilega af hverju Doctor Strange var bannaður. Doctor Strange, greinilega áhrifavaldur. LA Valiant standa virkilega í Rigum þegar að Doctor Strange kom út, en svo var það Doctor Strange sem að var LA Valiant að falli fyrir rest. Núna komaði tilbaka í chati og skrifa, nei, heyrðu, við skulum bara banna næst. Orion bara, vá, bara rýfur leikinn þarna algjörlega í sínar hendur og eigna sér hann. Já. Eina sem hann átti að gera var að teleporta liðið sitt á punktinn. Já. Til þess að þeir næðu á punktinn í overtime. Já, en svo bara dó hann ekkert, þannig að hann þurfti ekkert að skipta. Blokkaði ulti frá Finsa og hann vann punkt. Ef hann hefði dáið, þá hefði hann líklega skipt á eitthvað annað, en hann dó aldrei, þannig að hann þurfti ekki að skipta og hann kláraði leikinn á Strange. Bara magnað. Og þá eru Rigugir sigurvegarar fyrsta Marvel Rivals mót tölvulistans, eða bara fyrsta Marvel Rivals mótun á Íslandi, leyfi mér að segja. Ég er nú ekki viss hvort það hafi verið mót fyrir þetta. Ég hugsa að það hafi ekki verið fyrir þetta. En endaði líka bara svona með stæl. Já, á mjög góðan hátt. Og bara virkilega, töpuðu ekki mappi. Nei,
Reykjavík töpuðu fara- ekki einu mappi. Já, fara í gegnum alla deildina. Reyndar spiluðu ekki fyrsta leika þegar við vorum með, Já, styrkleika við flokka. vorum með 5 lið. Já, Ekki sléttatölu. já, þannig að þeir Þannig að- sluppu við fyrstu umferð. Já, en eftir það spila þeir alla leið og Og vinna bara. allt. Bara tapa ekki Já, mappi. og hérna sjáum við nákvæmlega hvernig þetta lítur út eftir. Þeir einmitt taka ekki fyrsta leikinn eða leik nummer 2. Fenrisúlur vinna Svalana í byrjun 2-0, fara þar af leiðandi á móti Ríkugum í umferð nummer 2. Sjáum við hvernig þetta einmitt lítur allt út. Og síðan þar af leiðandi er Ríkur á móti Fenrisúl 2-0, 2-0 á móti Valiant og síðan 3-0 á móti Valiant aftur. Algjörlega. Og þá förum við nú bara, held ekki að við séum að fara að fá viðtöl, þannig að þá Nei, þannig að ég held við slúttum förum bara að slá botnin undir þetta og segjum bara takk æðislega fyrir allt áhorfið og fyrir stuðningin frá samfélagunum og auðvitað frá styrktaraðalum okkar sem hafa verið á skjánum. Annars bara, Takk fyrir þáttökuna í mótinu líka. já, Bara og mæta nefna það. og bara, já, að starta þessum Marvel Rivals rafíþrótta senu á Íslandi með Bara- stæl. Takk fyrir okkur. Takk fyrir okkur, verið þið sæl. Wait, is he switching lanes?